хийцинчул тӀаьхьа всё, да, уьш хийца ша йолу и момент соблюдать деш, хийца ма дезара, ма ца хийцина. Ну, иза гой, хьан основа ю и, цигара хӀинца и, ну, на куфре дан деза бах, ас ца деза бах, нельзя так, наоборот, я тебе говорю, всё. И муха хилла, и нагахь санна свершиться дини, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. Ӏедал дон, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадаьккха лоруш ду. Цхьа а юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. Аттила. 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 Ира, Антон, ас хьалайна, куьйгаш тера, куьйгаш хьалайна, со эгош ву со. Изначально Томпос ловзадала даьккхина, хьедал даьлла, вообще, горшок. А 500 ю цӀаккха, цара ма боху, цхьа вариант йолчара, 500 ю. Ша реза яц, а, оля, Иза человек визивай. Собар де, иза человек визивай дала. Бамби цани кхуьссу вайтан человек визивай иза. Цхьа нохчи вац, я бамба вац, я иза вац, нохчи беш вац, шен бӀаьрг хьаба. Нохчи мотт бийцар нохчи хуьлуш вац. И нохчи беш подставлять деш, шайн метте, йолу метте царна доверять деш, шайна чу язйинарг. А, собар де, ицу хӀуманна, Леха, ицу хӀуманна ар бамби ваша хьуна, дум чу Ӏадал хьо. То есть, если в какой-то стране, например, Тумсо, почему в странах Востока разрешены браки с 9-летними девочками, ссылаясь на нормы ислама? Как ты к этому относишься? Насколько это дозволительно? Я отношусь, если вопрос брака, если в брак вступает половозрелый парень с половозрелой девушкой, то здесь я ориентируюсь уже на местное законодательство. То есть, если в какой-то стране, например, дозволенность вступить в брак наступает только в 21 год, есть такие страны, в частности, в Европе, только после 21 могут пожениться. А где-то, значит, в 18 лет такое право наступает, где-то оно в 16, где-то в 14. То есть, если там, где именно половозрелые два человека вступают в брак, то дальше я ориентируюсь уже на законодательство. Если в тех странах, которые ты назвал, я не знаю, какие это, правда, страны, я не думаю, что сейчас где-то есть в мире страны, где дозволено жениться в 9-летнем возрасте, я, по крайней мере, не встречал. Но, насколько я знаю, есть страны, где, например, в 14, по-моему, это дозволено. То есть дальше я уже ориентируюсь на законодательство этой страны. Если там разрешено в 14, например, вступать в брак, а где-то в 21, и теперь эти, у кого в 21 разрешено, смотрят и типа не понимают чего-то, ну а там смотрят и не понимают, почему в 21. То есть основа в том, чтобы это были половозрелые люди, а в остальном это уже особенности законодательств тех или иных стран. Цхьа кхийтина? Леха, 500 ислама чу баха беза всё равно, пускай гордость иза. Ислам хьалхе петухи, пусть мы тоже знаем таких петухов. Бахки там беза дера уьш там. Цо дийцина Абу Хьамза, Абу Хьамза, конституция нохчий, вообще его сейчас бах, 91-й год. Там, его, там, родился, да. Эц Иран, Иракехь ю, 9 шо кхаьчча, Дагестанехь ю, кхаькхан ву еза. Ну, пускай уьш петухи ислама, еш дика ду. Уьш леваш дац, дикаш дац, анакончац, петухи ислама. Пусть лучше заходят. Бовзар дика дон лоьгу уьш нах. Тхуна бойзан ши петухеш, шайн еш шу ваван, ши курятник хьайилна петухеш шу яьлна, Ӏан веза цаьрца цхьаьна. Вайн юкъехь тахана вай лоьхуш болу барт буй. Иза сайн гарехь баха, билгалдаккха деза. ХӀинца вай тахана юьйцуш йолу современный тарих юй вай, хӀинца тӀаьххьара вайн юкъехь вай яьржина, вай къийсам латтош йолу вай тарих. Иза тахана дукха хьолехь, Къаьстана дуьненан юкъахь долу хьолан тӀетойжна, демократин тӀетойжна а болуш болу наха, вайна хьагӀертош ерг, вай маршонан новкъа довлачу хенахь, 1992 долу шарахь вай тӀелаьцна йолу конституци, конституци тахана. Иза конституци вай некъ бу, оцу конституци тӀера вай дӀасадовла йиш яц. Конституци йоцург кхин хӀума нохчашна юкъахь хуьлийла а дац аьлла. Оцу тӀехь шайн сацам бина, иза дуьненан юкъахь долчу хьолаца, дуьненан юкъахь гӀиллакхашца полностью йогӀуш ю, цу тӀехь йолуш йолу, цу тӀехь долуш долу низам, цу тӀехь дӀахӀоттийна долу закон. Цундела иза йоцург кхин конституци вай лелайойла а дац, конституци дӀайоккхийла а дац. Иза вай путеводитель ю, оцу тӀехь мин вай тӀаьхье хуьлийла дац аьлла. Оцу тӀехь чӀагӀбелла иза тӀекхуьуш долу чкъурана, къабелчарна юкъахь иза отстаивать еш, оцу тӀехь чекхбовла гӀерташ дукхох берш оцу тӀехь сацам бина, цу тӀехь чекхбовла гӀерташ бу тахана. Арахь болу нохчий бу вай буьйцуш берш буй. ТӀаккха вай 92-й годехь конституци дӀа а кхайкхина, маршонан некъ вай дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, вайна хьалхара тӀом дӀабаьлла, цул тӀаьхьа хьалхара тӀом дӀабалале, шорта вайна юкъахь оцу конституцица вай къомаца, вай динаца догӀуш доцуш долу хӀуманаш билгалдуьйлуш, цу тӀехь Жовхар волуш, цул тӀаьхьа Яндарбиев Зелимха волуш, цул тӀаьхьа уже шолгӀа болу хьалхара тӀом дӀа а баьлла вай ца оьшуш, выбораш йина, керла Цхьа дийцар ду-кх дуьйцуш. Президент хаьржина дӀахӀиттина цул тӀаьхьа. Конституци вай гӀиллакхаца, вай динаца йогӀуш ца хилар билгал долуш, цул тӀаьхьа бина болу хийцамаш, цул тӀаьхьа ягӀиртина йолу поправкаш, цул тӀаьхьа конституци полностью переписать йина, цул тӀаьхьа керлиг юкъаяккха бина хилла болу болх, иза цхьа а вай тӀелаьцна бац. Цхьа а вай тӀелаьцна бац, тахана оцу дуьненан юкъахь долу законаш тӀе а тевжина, иблис гӀиллакхий, иблис законий чекхдаккха гӀерташ болу наха вайна хьагӀертош ерг юха а тӀаккха 92-й годехь тӀелаьцна йолу конституци. ТӀаккха оцу конституцица бусурба саги я важа а йиш яц, я ваха а йиш яц. ТӀаккха эцу тӀехь тахана вайн юкъахь вай барт дий, вай цхьана хӀунда ца кхета, вай компромисс хӀунда ца карайо аьлча, основной проблема оцу меттехь лаьтташ. Самая главная основная проблема иза ю. Абу Ӏамс, хьо чохь ладоьгӀуш Ӏаш вуй, хаьа суна. Стаг яц хьо. Нохчийн къоман дош доцу. Хьажа, хьажа, хьо хӀинца аьлларг хезар ю? Значит, иблиси конституци тӀе Ӏа деза вай бо. Хьо пришман дохкин Ататюрки конституци ма меги, айхьа шарахь. А? ХӀокху Европехь йолу, хьо санна йолу петушнийн демократи ма меги. Хьан петух, хьан брат Тумсони 80% атеисташ болчийн демократи ма меги. О, могуьйтур ю шуна, Абу Ӏамс, са ма гатде, мел чӀогӀа мегар ю хаьа шуна. Ва, ма дика, просто и конституци, нохчий цу тӀе мотт йоккхуш. Ва, ма конституци, Аллах реза хуьлда шуна хӀара иштта хӀара, хьо тӀехь совцун бохуш, о, и бохуьйту шуьга. Это лучшая конституция в мире. Это наш священный Коран. Первая конституция, потом шариат вторичен, алар. Шамалси, кхетиг башу. Вообще, ва мила вара, хӀун дина вара, мичахь хьаваьлла петух вара, хӀун дина кху дин къоман хьала жоп дала. Кто он такой вообще? Шариат, кхай дин, шу, имарат, амамат, шайгеш, шу шаша, нохчи, шолгӀа тӀом, оппа, нохчи хӀаллакбайта, сопутствовать дина, ведь Ататюрко полностью бусалба дин тӀе биттелча вахи, цигара конституци ма ганнаш, Ӏаш буй хьакъ ю. Это, нохчи конституци, иблиси, нохчи конституци. Некъ лелош ву со, хӀокху вай пайда Ну, вилаят Кавказ, амир ву ша, бо комнатный. Комнатный вилаят Кавказ, амир. Гьунадин муъминун бо ша, иза Ӏарбой тӀе Ӏамши чу валели, что вот хера. Ну, не суть. Нохчий гӀиллакхаш дохуш доцу, шу доцу вай конституци юкъахь. Просто я лик. Ас хӀинца уголовный кодекс дӀаеша хьуна шариат, боеголовкаш, зачи, терич, Ӏуьргаш. Нохчий гӀиллакхаш лардеш, Ӏабохуш бу, хӀара мила ву вообще, цхьа хӀума гӀаттана доцуш, нохчо жоп дала, конституци хьехочохь дацара. Кто он вообще такой? Нохчо иштта нагар дац, иштта нагар дац, новкъа ловр ду цунна, кто он такой, иштта нохчо ладугӀуш Ӏаш ма вуй, Абу Хьамза. И иблиси конституци, и нохчийниг. Цу кӀелахь Ӏийр яц, цунах Ӏийр ю хьайн хан токхуш, хьайн российский спецслужбашна тӀе болх бар. Противостояние Запада России со 100% на стороне России ву бохуш Ӏаш ма вуй хьо. Это хьо Ататюрк конституци ма Нельсон. Ататюркина мощно ю, цо тӀе бийта ма тели, Ӏаш Ӏалала дусалде, цуннаг дика ю. Но нохчийнаг иблиси ю. Цундела хьо вуй, хьо хьакъ йи, Абу Хьамза. Ахь нохчий конституци пользоваться дийр дац хьуна. Хьайн подмена полностью, шу подмена участвовать дина шу, я юьйцуш ма ву, я Эдиговс юьйцу ца юьйцуш ву. Ну, представь, Аслан Масхадов харжар ца оьшуш вуй бара шер бу. И къомо хаьржина вуй ма хаьа хьо, пришман дохкан. Цундела реза бац уьш. ВогӀа а вон Асланца нах бойтуш, власть хьа ца яьккхина, кхара ма боху, Тумсос ма боху. Ван Тумсос а тахана шена ца еза бо Амири и, ца еза хьуна. Бу бархӀ шарахь нохчий молодёжи кху дан йийцара тӀаккха? А, кхахь хьо ма дара до. Хьо цӀоган тӀера лоцуш дуй хаьа ма хаьа, Тумсо, дика ладогӀа шу, кху чохь ладоьгӀуш, шу ладегӀа безар ду хӀинца. Шу обычно нохчашах ца дешара. ХӀун хуьлу? Сагах зудчух цхьаннех ца ваьшча хӀун хуьлу? Хьоьх нах ца беш, Дала хьайна юха, шуна и ду шун хӀаллак. Шу нохчех даша ца дезаш лелар, шайна юха дизна шуна. Халиф, 6 секунд. Нохчий пачхьалкх йиршен ба, эмир ца йиршен, я. Пиддал ца висна, бӀаьрг то дуьйцу. Анекдот дара кхойцар, тӀом дӀабаьлча долийна. Цундела дӀа, Хьамзас схьаедар я вообще ари а ца йитина ма чу со шена аравала. Не. Ваша, тӀаккха Тумсой хӀуйза, дохко а ваьлла, сехьа а ваьлла, хӀуй нохчий къаман къинхетам бе аьлла, сехьа а ваьлча, тӀелоцур ву вай? Битам ца битина, салам даг ца. Къинхетам, кхузахь муха ду хаьа, кхузахь ду, Аллахо санна нохчаш гечдина, хьа, давай, братан, хӀума дац, хуьлуш хуьлу, любой иштта зударий насиловать бича, зударий байча, бераш байча, Аллахо иштта гечдина, иштта къинтӀера вала, Ӏатма Ӏай, вау, наказать ца вацу. Это трон тӀера, вау. Аса нохчий къам дуй, цунна юха, хӀара хӀумаш юха-юха, хӀара пашман дохуш цу къоман юкъара ца довлийта, массарна а ган а гуш, цунна хилла, цу нахана хилла последствияш ган еза юххула, и дан магар доцург. Хьо дуьнено деш дуй. Ӏедал дуй, нохчий къомо кхоьллина долу. Цу тӀе кхойчуш верг хӀора нуьцчу зулам дохуш ву. Тахана мохк баккхана вайгара. ХӀокху хӀуманчул хӀокхара дуьйцуш долу боьрша доцу хӀума дуй, Ӏарбой, цу тӀехула. Террористаш аьлла цӀий тиллина вай. ДӀайуьйла хӀумаш ю аьлла цӀий тиллина вай. Кхетий, вообще вай доверие, тешам хила дагар дац шуна аьлла цӀий тиллина вай. ХӀорш и хӀума дуьйцуш буьйлабелла нах бу. ХӀорш и хӀума кхара дайтинарш кхара Ӏеха а дина дайтина бу. Белла кӀентий буй, царна Дала гечдойла, цара цӀечан Дала собар лойла, царна вай хӀума аша дӀабахана. ХӀорш ма яц цу тӀехь цхьаъ лийр йоцуш, кхетий шу? Вай церан дайша, наной буй, хӀокхара байитина болу кӀентий. Церан сий дина хотя бы. ХӀорш гой шуна аьлла. Кхеран полностью шайн кӀентий байитар бехк. Кхеран дайша, наношна хӀокхара байитина болу бераш буй кӀентий. Вай эзаршкахь вай кӀентий ма балийтина кхара хӀуманна. И церан дайша, наношна хьовсал оха. ХӀара къам массанхьа законаш ду шуна, хӀоккхул хан туху, примерно. Иштта хӀума дича шайн махкахь. Иштта дуьнен тӀехь лелаш низамаш ду, тахана вай дуьнен соответствовать дан деза, хӀорш байа йиш яц, хӀокхарна тӀехь къизалла латто йиш яц, и чӀираш, и боху хӀума, вай догӀу юхадогӀу йиш яц, чӀираш, и хӀума вай йолчу наха вай кхин хан яра, кхин заман яра. Тахана заман со шу дог хьаста. ХӀорш тӀоккхал хан тоьхна, иштта чу бу шуна кӀезиг-м ца хета, аша тӀетоха баха, аша дуьнен тӀехь ала аьлла иштта. ТӀам-тӀом дӀабаьлла, иццал кӀентий оьшуш зама йолуш, юха а хьайтам бохуш, реза бац, дай-нана кхин а тӀетуху, цхьа 50, цхьа 5 шо, 10 шо кхин а тӀекхуссу со, кхана дама кхин а алсам дара, кхана, иштта далахь шу низамаш царна дуьнен тӀехь ду, цхьа жестокий ца хетийта. Тхо къиза нах, къиза къам а дац, къинхетаме къам ду тхо. Ну, далахь церан дайша, наноша дог ца Ӏа бу дуккха болчеран, дуккха вай царна юкъара иштта хьай кхаьчча. Цундела хӀорш чубохка безаш бу. ХӀокхарна вай законна Гуантанамо йина, законна тӀуллехь Шарипат аьлла цӀе тиллина. Шарипатская братва. Хетий? Дийнахь кхуза хьакха а яа, шайга устагӀчу бисмиллахӀ вайча. Иван вуй, цо репарацеш хьайоуьйтуш, хӀара шайн агенташ яц, вай къам хӀаллакдайтина. Царна, так, на этот год тысячи штук самых хороших отборных жирных свиней посылайте. Иван ша хьай, вай хӀури, хӀокхаьрга охьа а йохуьйтуш, шайн лийча йора цара, уьш ца хаьа суна, шайн дац, сан вай йийр иза, шайн мастера. Да, дика бисмиллахӀ, урс хьокхуьйтуш, кхаьрга чу чохь шайна. Дийнахь кхуза хьакхи кхаз бац, нисса и центр хьа а йоккхуш. Закаев масхьа тӀе а тойжина, Закаев ша хьалха а волчу, ала а волчу. Ас ниет до, ас ниет до, ас ниет до. ШариӀатни однополый брак, шу ахь сайн карийна золотой середина тӀе а тойжина, хӀара АллахӀ яхь, бисмиллахӀ, аьлла хӀокхунна урс хьакха, шен урс хьокхуьйтуш, вай хӀорш гӀорта аьлла, чохь баккхур бу, хаза туннель яьккха бугуш. Бешан Ӏохкуьйтур бац. Нохчийн конституци кхарна дагахь хаа езар ю. ХӀора цу Къуръанаш дагахь хууш нах бу бара. ХӀинца хӀокхарна стопроцентный наизусть. Буйсан трррррр, даже решёточный дубинка. Статья такая-то Конституции Чеченской Республики навеки вечной Ичкерии муьлханиг ваьллаш. Танк, гӀала гӀаьттина, 200 хьадиллина хила ца деза уже, хьаюьйцуш волчу статья, вуй хьош беш болчу хила. Иштта Дала мукъалахь, иншаллахӀ рахьман. Во имя Отца и Сына и Святого Мопеда, во имя Кришны и Будды, Иншаллах, иншаллах. КӀант ву, Дела да, кӀант ву. Мажур чарехь оьгӀазвахча дӀа ма севвийна. Нохчийн къаьда, нохчийн къам вообще делла ма дац яра. Шен луъ-луъчо дӀаловза дай хьалха ловзийна ца кхеташ вайна. ХӀинца массо а чу тоьхна, Ӏадина. Ну, шен хан ю шен, оран цӀа ву шен, цӀа вогӀу хан ю сайга. Маж озина ве дӀа а вахана, озийтина дӀа а вахана дуй, дин къоман гадалур дац. Середина ваханчун вообще салам дала стаг ца висна цӀахь. मेरी शादी नहीं करा तो घर छोड़ को मैं जातू जी। कब तुम्हें मेरी शादी करा तई तब लौट को आतू जी। निकल बेचोगे। मेरी Женское нижнее белье продают мужики. Салам алейкум. Вон туда идем. Смотрите. Мужик продает женское белье. Ты видел? Да. Ебать. Это как? Это как? А? Нифига себе. Ой, что такое? Женское нижнее белье продают мужики. Салам алейкум. Вот шариат, вот это будет скоро в Москве. Москва, 2026. Вот, надеюсь, ты врежешься тоже. Ой, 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 тебе щас. Надеюсь, они врежутся. Ну что же, какие все уроды. То есть горы, да, горы. Ой, какое, значит, какое несчастье. Минуточку, если он верующий, ой, дебил пошел, да? Физиологически еще дебил, вот этот, о, дегенерат. Вот. Ну, естественно, тоже пришлые, чмо вот эти вот, да, оккупанты. Оккупанты. Ну, что, больные, наглые дебилы. Он какой-то чмошник идёт, вот идёт. Ну, не снимай, ну, не снимай. Высокое тело, огромное, это хотя бы тело. Это видно сразу, это Восточная Европа, Шура. Ну, что, больные, наглые, дебильные, ничего с ним делать нельзя. По закону, ничего с ним сделать нельзя, ни там, ни прирезать, ничего. Менты с ним ничего не делают. Дебила вижу только одного. Очкарика. Цхьаъ шо шаьш хьабахкийтан, именно и хӀокхо юьйцучо быдло еш бу, это нохчийн доьзалш деша а деш, образованно хила шайн бале буй хууш, это къоламций, кехатций мохк хьа ма баккхой, то лета ца леташ. Хьекъал, кхетам хила безаш бу. Шен къоман хила везаш ву, меттиг санна мила валахь. И хууш йора быдло, хӀокхара тоьхна идеологи, чу тоьхна, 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 ах къам, тхов дӀа а бахьана, важа къам Ӏада а дина, кхетий, важа къам пытать а дина, церан дакъанаш дац цу къоман. Полностью насаждение ма яра еш. И полностью ша долу хӀума кхеран спонсировать деш, финансировать деш, ша Лубянка ю кхеран, ша процесс, ара будулайзер яц, будулизм. А йоне хьай, МПНС-ка, чӀагӀ, с костюмом чуьра, европейский ши, прикинь, седи. Хьовси шо къакъош, вокхуш вилелиош. Аш йина кхец къома, аш, кхетий, миллион, хуй, хуй, МПНС-ка. Понос. Поносенко, вари даьтта понос йолуш ма е. Я, это понос, я. Это, хьо йи, хьо кхин Ӏаш йолу, ахь, хьан пачхьалкхо йина цо тхо къомах и быдло. Вы этому рукоплескали, вы этому содействовали, вы это всё финансировали. ХӀара ю хьай, сон умничать деш. Это, Поносенко, со дуьхьал кхетий, ахь и къамел дийр дац цунна, кхетий, ас хьоьга объяснить дийр ду, уьш иштта сет бу. Хаза культурный, хаза цивилизованный, кхеро, насиловать вийр вац цунна. Это ас объяснить дийр ду, бахьана хӀун ду. Хьо умничать деш, историк. Это, хьуна, цо стихотворениеш санна, хьуна историяш ду, тхо оранаш хууш берш санна ю хьо. Хьуна дагахь истори хаар хьо, хьекъал долуш вуй, кхетам болуш вуй, чӀогӀа кӀант вуй, ма даций. Тхо а бу дагахь оранаш хууш, стихотворениеш санна. Ну, цу чохь хӀун боху ца хаьа царна. Хьо а ву изза, кхетий, хьайн болтологи лелош, блогер санна, хьайн копейкаш луш иштта, хьайн тӀе хьакхаьчча, тӀе нуьйш хьо. Аудитори гулла юха, хьо типа не политик, типа Россия реза боцуш хуьлуш. Это, ну, из имперский, они не могут скрыть свою имперскую, мерзкую, вонючую сущность. Шаьш чӀогӀанаш хеташ. Иза шу еш, шу вежарий Ӏарбой ю, хӀара идеологи чу туьйхьара къам галдаьккхина Поносенко. Ваши братушки арабы то же самое, вот, творят над другими народами. Это, посмотри на Ливию, посмотри на Сирию, Иран, Ирак, все вот эти страны, это колонии, захваченные страны, как и ваши вонючие империи, навязали свой язык, как и вы делаете. Помни, я тебе припомню, как в автобусах ваши предки нашим говорили: «Говорите на человеческом языке». Вот Умар бин Хаттаб то же самое говорил. Говорите на арабском, на священном. Вот когда вот эти страны захватывал. Вы то же самое дерьмовая, вонючая империя. Халиф, это понятно, а если он ещё и ум ца дуьйцуш, нохчалла иза дӀагӀоьртуш, как бы, наказание смягчить вай на 10% хотя бы. Пока не понял, да? Да, дечка дахка ву, и къам болберш, поздно, хӀума ду. Ала Поносенко, да. Вагон, ой, да. Чемодан, и оттуда, аьлча. Ау, гор. Ой, Тумсо, ой, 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 ой. Или упаковать, Ӏарбойн махка дӀавохуьйтур ву. Вай бехк ма бу яра, шадерг вай чӀогӀа Ӏовдалхе яьккхи кхарна. Вай бехк бу. Вай, именно вай, вай къоман бехк бу. Дохковаьлла уже ши агент чӀагӀарчу мацу. Дохковаьлла мацу тумсо. Ага, дохко ца ваьлла, дохко. Сейчас сверху указание дали. Хвосты подчищать, цӀа ца дийтина, хьацам де, цӀог догу вай аьлла. Это цӀоган тӀе лоцуш бу буьйш. Это европейские спецслужбы до конца, до последнего момента ладугӀуш Ӏама Ӏай. Это букет ю цара. Не, за одно преступление, тут целый букет, у том что радикализм, ненависть, он один шай, шай, целенаправленно, радикализация, целенаправленная радикализация именно чеченского этноса, чеченского народа. Это целенаправленно. И вай лагойта ду цхьа къам вай, тӀехьа ваьлла царна. ХӀинца видишь ли, хӀокхара юьстахуьлуш вай. Не думайте, что я, Хасан Халитов, буду отвечать на религиозные вопросы, это еретиков. Мой политический блогер. Он же политический блогер, а сабарде, ца хӀокхаьрга тилкхазбала сон кехат далита. Аса сана гӀудо Ӏажа кхочу вайна. Хала дол дера ца жим бисполита вадац. Да, Тумсо, Тумсо, кто такой вообще? Он это, вы, я, маж озин вед ву, кхидӀа хӀун дуьйцу, да. Цуьнан чу эзам спектакль эр ду, имам Шамил эр иштта еддиэн, суьйлаш хьийзайна еддиэн, кӀега мийра биттина араяьккхина ша еддиэн, ша кӀант вийна, шен зуда йийна, шен бо цӀа яьнна, да, нохчийн къинхетаме бохуш. Иза Тумсо, иза кхахь ду, кхин имам Шамил боху, петух долу кхахь. ХӀара ша деш, хӀара бусалба дин вайга чу дехча, хӀара суьйли, хӀара продажный кхахьнаш, нохчичо ша лелош долу дин шен чохь леладора, муьлхха дуьненахь валара. ХӀара пришван долуш, мичара дуй хууш вац, Ӏаламис деш вий, хӀунеллин деш вий, вай иншалла, миншалла, чохь зударш, бераш, дуьхьал кхетта зударш, салмаш, боьрш боцчий бой дац. Те боьрша йоцу хӀуманаш хила дӀайолла йолуш ю кхетар. Дела вазлур алур дац, са чохь дега салам ша боьрш волчу волу, кхетар. Шиъ ва, ву сай, ва ша шиъ вахь ву, кхетар. Ша шиъ, иза датаво чӀогӀа вона ву хьо. Я шайн чохь зударшка бераш луш а хазийта суна. И хӀун къамел я, селлан дела деза. Это нохчи мел долу хӀума дӀаяьккха аравелла йовсарш йош. И вай юкъара, вайна юкъара, нах га вайна дуьхьал ба, вай чохь проблемаш еш ма ю вара кхахьнаш. Аллаху бохи эс ца бо. Аллаху боху деш шу ца хьая, мила ю шу аьлла, Аллаху боху деш. Цхьаъ хьан связи яьлла шу чу. Цхьаъ хьан связи яьлла. Муьлханиг ю шу а дуьйцуш, шариӀат бури хьан связи яьлла шу чу, ас гойтуш шу, вообще Аллах деш доций. Хьан связи яьлла чу нах йоцурш къайлаха ладоьгӀуш ца Ӏаш. Со ву Аллаху боху деш аьлла, цхьаъ связи ваьлла шу чу. Вай хӀокху дуьненахь, хӀокху къоманахь дӀагойтуш, шу вообще бусалба йоций, я нохчи йоций, я нах йоций дӀагойту вай. Хьан связи яьлла цхьаъ. Абу Хьамс, хьо шу любой чоьш деха дерг, доцу дерг бош хила яц, хӀара хӀума нохчашна деза бохуш йолу цхьа котам хьо чу связи яьлла. Вай гойтуш шу Аллахо, пайхамар боху цӀогнах хьокхуш йолу чуьйла лелаш хьакхарчий ю. ХӀара ахьа дуьйцучохь ладугӀур Ӏаш болчу хьанна дог ца догӀу царна. Французо ша-шен жоп делла, маж озина ведда вон шен бух кечбан лоьган. Изначально цо олура, шен бух кечбан дӀавахана стаг ву олий. Ну, юха цунах цхьа политический деятель, на самом деле, хӀума ян меца. Основной тема дӀадуьгу. Цхьа дӀавахана вац, цхьа бу целенаправленно выдвинуть. Это, ой, брат Шмаков, иншаллах, наш брат мусульманин, обычный русский парень, который принял ислам, просто работник ФСБ, ГРУ, это случайно совпало. Ну, вайн дика ду-кх вай, вош, бусалба вош, ГРУ, ФСБ юкъахь хилар вайн гӀоли ма дуй. Аллахо на правильный путь ваьккхина вайн агент ву иза юкъагӀойтина. Аллахи агент. Это, иштта вай брат вуй, просто цо Рамзане, короче, хӀара дика хир вон сиг вогӀийта аьлла. Ну, блогерш гулбина, окей, спектакль яра иштта. Нохчийн къаман кхидӀа тӀехь ездить. Чтобы нохчийн къам, нохчийн хьалха ещё молодёжь забыли, вот, что нас привело к вот этому дерьму сегодняшнему. Хьайн мнение дӀаала йиш йоцуш, Европе волуш, хьо кхеро гӀерташ, хьо юьйрий, хьо мичахь йий, хьан корта, и шайн боьрша ду, цӀа ган ду, гӀовше нохчий дарбина долу хӀума дуй, цунна тӀаьхьа ца кхета. Ош иштта хӀума шуьйра чуьйлалла йолуш йолуш. ХӀора 100% цара хьаваийтина таг ву, цхьа ша хьавеана вац, цхьа шен бух кечйина вац, цхьа хӀума дац. Это, представь де, Польшехь закрытый лагерь чохь волуш вуй стаг шен стопроцентно хууш яхь, хӀара кеман тӀе а ваьккхина, юхане Грузи ша хьаеанчий, цӀоган кӀел мира а тоьхна, польский спецслужбаш раскусить йина ша хӀу юхе, парламент спикер связи ваьлла чӀир кхайкхош ву кхунна. Вот, бусалба дин дуьйцуш. Нохчий бех беш заодно, хьуна тӀехь чӀир йогӀун, хьо вуьйр вогӀун бохуш. Нохчий, нохчий хӀума ду мотт тӀехь. Нохчий, ца маж озина, ведда цхьа хӀумаш дийцина, нохчий бай ма ца бой нах. И нохчий хӀума дац, шу бусалбанийн хӀума ду и Даудов. Ала дезаш, я мусульманин, я объявляю мусульманскую месть, хӀуна динг. Это возмездие. Аллаху. Да, да. ХӀара церан таг, чи тагам яцара, церан из, это то же самое, только в другой руке, олу. ХӀара ша еш цхьаъ ю шуна. И долуш иццехь хи Ӏаш, Турцехь хи Ӏаш, шег из церан таг, ю шуна таг аьлча, и хача ян къамел йира. Я хьарсделла зуда церниг ду шуна. Цунна ваша из ду шуна. Я вызываю тебя на бубахале бохуш, и цхьа хӀумаш юьйцуш. И цхьа бӀаьрг ийзош хи Ӏаш, и дебил. Это. До Сулейманов Жамбулат церниг ю шуна, Пригожин байӀат деш, вай сразу дӀахӀоьттина ваьлла моч. Ва до. Жимма кхетам бен хӀинца-м. Хьан хола, откуда идёт хола, жимма тӀаккха декхам дара вай хӀинца. Единственное, новкъа дерг, и молодёжь кхара хьегӀер ду. Сам и ду, и ду, вай тахана хӀинца, вай иц лаьтта хӀур ду, хӀинца вай лийр ду. ХӀокхара цкъа нохчий хӀума вообще вай лела а ца динчу санна, иштта картинкаш ца гина шуна кхаьрга, вай шариӀат дӀахӀоттош вара, хӀун аьллинг еш вара бохуш, пуста ду, уьш бу нохчий хӀума маьрша вадехь белла кӀентий, Дала декъал хуьлу ша беш. Но хӀокхара цу юкъара кӀенташка, и Ӏарбой хӀуманаш дийцар и цхьаъ ду моч. Тахана вай со ма ву цунах Ӏехавелла, ас царна бехк ца буй, боьдуш тӀом болуш сенах Ӏехабелча, цхьа а информация яц, Ӏарбой матта дӀаеш, хӀу ю ца хаьа, просто шиъ хьааьлча, цунах теша везаш ма вуй. ХӀара шега дуьйцуш верг вац, Ӏарбой мотт хууш верг. И цхьа таг ю ма мотт и нохчашна. Это, а уьш яц уьш цхьа а таг. Цу тӀехь дерг тахана хезий шуна маьждиг чохь тахана, кху чохь санна хьадуьйцуш бусалба дин хеза. Цхьа а вуй оцу чохь рузбанехь, шен девежий, шен гергара ненахой, цу чохь наггахь сунтхой нислуш меттиг хуьлу шуна, ткъа тӀехь ховш а чу вирзина меттиг хилар тахана. ДӀалечкъина виснехь, тӀехьа виснехь, массано а мер рузбан дакъачхьа меттиг яьлча, чу ма хийла нисдер меттиг шу. Цу чохь хӀара иштта ма-дарра бусалба дин дуьйцуш, представь дойш, хьан ден вай, нен вай, цара суна гергара нах, юьртахой болуш, ден хӀун аьллинг лаций, хӀун аьллинг зуда хьалаьцча хӀара де. ХӀара чохь дан ма ду хӀара бусалба дин чохь. Шуна суна-м ца хеза, ца соьга-м ца дийцина, соьга цхьа миска вара вийцина, гайта тӀулг бехкана, яа хӀума йолчу. Чо шена ца йиъна, нахана яа ваша. Хьайн газ на Ай, чохь яа хӀума цхьа налог дӀало, газа ахча дӀало. Ицтол со УАЗик шелин, ОМОН ялин дӀавуьгуш вара, цхьа молла, цхьа мага баккхачара, аттица, иштта маьждиге дисвелла. Ой, чохь, дуьйцург дуьйцуш хеза, со ма ву, короче, со чӀогӀа бусалба хеташ, воле леташ. Вон дӀадуьйцу лаьтташ, схьадуьйцу налогаш. Ас тӀаьхьа дӀамотту, суна молла вуй, масала. Хьан верза, на, ас хьан хаттамегар дарий, ас хьан хатто хӀу вала бу. Ва ас боху, чохь иштта дуьненна хӀума дийцуш, 40 шарахь, 60 лет йина Ӏамал, чан санна, ДӀайолуш ю бохуш ма хезира суна, вай маьждигехь ду, я клуб чохь ду, я мэрехь ду, я мичахь ду боху, чохь бусалба динца дийца дийла. Ой, короче, хьаллеттах со, хьаша, хьо мила ву, короче, хьо со Ӏамо гӀерта, ас хӀинца телефон тӀе Ӏедал хьа а далий, Ӏунка бертал еш дӀавуьгуьйтур ву хьо боху. Хьабал бе боху ас, хьала гӀерта, хьо со кхеро гӀерташ, ас доцург ца боху, короче, и баккхача. Кхунеди жим, жим сел, кхунеди охьа, жим он, сам, собар де, охьа, вуй, и баккхина, шу а вай, дӀадисира, короче. А суна цо нийса вуй ма гӀай, ас харц дерг эр ма дац цхьанна дерг. Суна хӀара мила ву ца, вай кхоьллина дела ву ца. ХӀара цу гуьрсани цу маьждиге молла вахара. Соьга ша дийца дезарг дийцина, со дӀаваханчу воху. ХӀара ма вуй дийца дезаш, хьо чохь. И бо до нагӀо со нийса бо цкъа къам, и да, ла, со Ӏункар бетар еш, дӀавигучу воху. Лернаг ва ма дил таг вац, со иштта дӀа ца вигитахь ба деш дара цуьнга дам. Ас просто лернаг ва ма дил элира, лер хьажа хьай хула. И хӀун къамел ду, а деш дерг бо. Цкъа дийца дезарг, ас дийца дезарг. Ма баьчча маьждигехь цкъа хезий, газ дӀаелаш, дӀаолуш, газ дӀаолуш, налогаш хьа ца елчара. Уьш бахьанехь газ дӀаолуш шуна, Ӏуьйра ламазан ма баьчча хезий цкъа сацош. Сирена яц и санна. Ала, хӀинца вай, хаза доккха нохчийн кицанаш дац, уьш ший хаза диканиг нохчийн иллеш лоькхуьйтур ду-кх чу шуьга хӀинца гӀазкхи ара ма бойла. Хаза культурный центр шина хаза вовшахкхеташ вай, хаза ловзар, ансамбль, хаза нохчийн духар, цхьа халхар Ӏамош. ХӀокхаьрца чохь хӀуъа йийца мегаш хилча, вайна хӀума ца мегаш, вай хила гӀертачийн кхаьра бусалба хуьлуш дац, хӀинца селхана лаьтта бохкам болу баккхийнаш, голубой шал дӀайуьйр хӀумаш. Боху, представь, де, Дела да боху, вай кхоьллина Делора боху, уьш голубой яла хуже ю боху кхаьра. Да, ас хӀун боху, а? Голубой шу ю боху ас кхаьрга, шу а дин дохьуш еанарг ю голубой, шуна а даийтинарг ю голубой цига трон тӀехь хиъна Ӏаш боху ас, хӀунда аьлча сайн дайшна и ала бахкийтинчарна цунна а дӀабоху, сан дайша кхолла а кхоьллина юха цара ца везаш волу Дела вац, вообще я плевать на него хотел, со а ца везаш цо. Дера ца везаш, цо вайна ваши тас, охьавасло, связь ву, 29-й, трон тӀе меттахвала. А? Связь яц, связь яц, хӀокхеран дийнахь кхуьа связь хуьлу цуьнца. Сан ца хилар цуьнца, и хӀора ламаз маьждигехь деш, маьждиг связь ца лацарах сан. ХӀокхе хӀорш постоянно связехь ву олу, кхаьра шайца. Соьца ца волу связи. Не, тӀулг бац, я, дерг хьажа дуй. Ламаз деш хьажа дуй. ТӀулг бу-кх, я. ТӀе куьг латтина боху иштта. ХӀунда аьлча, может быть, связь ваккхам бу. Цхьа юкъара дац. Бусалба лаьтта хила еза кху даиман, бусалба лаьтта хила еза, ца хилахь, ца хеза. Зудчун дегнаш дӀасатоьттуш дац. ДӀасахила дӀадовла со связи вала вуьйш ву боху. Хоть одно чудо делайте мне. Ду, дийна девллера ваша, тӀаьхьалкхуьуш долу чкъор дац церан дукха. Вай дуьйцучунна, я кхара дуьйцучунна тӀаьхьа йиш йоцуш, хьерий хиъна долу. ТӀаьхьара поколение кхера дукха. Дум ду. Ну, хӀораммо шай доьзал жоп делча ду, шай воспитать дича. Всё будет хорошо. Нийса бара, ну, со доьзал хьайчаьрца доьшуш, хьан галдаьлларг дуьйцуш, и дукха Дала фу вора. Хьайчаьрца сайнаш маьждиге лелабо беза, хьайнаш маьждиге лелаш, сайчара ойла йийр ю, Делан, даим маьждиге лелаш бу ша. ТӀаккха галдоху вай, вага. ХӀораммо аьлча, юха ца нисло вай. Кофе ца мел прям? Что-то с голосом у тебя. Дела, кху чохь вай доцуш вообще, кхузахь бусалбанаш бакъ буй те, кху яьнна. Ас олуш, дуккха ма яра хьовсалаш, шарахь тӀаьхьа вайна дуьсуш. Ибрахим, ху. Маршо. Маршо хуьлда, вистхилахь. Кхин хӀума дац, аса ма цо боху, хӀун ду, хӀун ду, хӀун хилла хӀинца? ХӀара аьлла боху со. Даун дац боху хӀара. Короче, первый тӀом болуш хенахь, сан мехча вара. Ну, жима вара иза дикка. Цу хенахь цхьа кхо-диъ шо долуш хилар ву-кх иза, дац. Йо, раз олий, цхьа дечиг автомат дӀа а оьций, волалора-кх иза. Ша боевик ву олий. Йо, короче, йо, кхано вертолёташ, уьш хьа ма даьхкинехь, шен керара ваха а кхуссий, со боевик вац, со боевик вац олий, дӀаводар-кх иза. Тумсо кегош бен кегош, ала моцазо. Подсознание лартӀахь хӀума доцу, беран хууш ла до, ара вацара Ильяс. Цуьнан фамилия йицло суна. Иза Америкехь верг вац, цо олу-кх чохь дика. Боевики это на российский термин олу. Нийса ма дуй, окху просто Бывший министр иностранных дел Америки, да, он гуйс. Да, да, да. Иза чӀогӀа дика олу, хьан вела луш, хаза дац, боевиков нет. Короче, ну, мы даже не военные люди, можно сказать, воины. Как боевики, это термин российский, который подхватили безграмотные командиры. Это амир, амир вилаят, порядок. Что-то было, сейчас, я не хаза, что, арбой. И боевик должен, ну, просто шадыг меттаз ма дахкар, это. ТӀехьа чу даьлла, хӀун амир, хӀун яьди, полевой командир, деревянный командир, это, хӀу полевой командир. Полевые мыши бывают только. ХӀу полевой командир. Полевой амир. Пайда боцуш даьккхина, шадолу хӀума дац, шайн дай дӀа хьехадойла кхара. Аса цу кӀенташна маца бехк ца бо лаьа, чудеанаш ду яра боьрша доцу хӀума. Царна хьежош ду, царна Дала гечдойла. Шайн полевой, шайн цӀе название хӀуъа хьалаьа, шайн цу тӀехь дӀабоху доьналла хилар церан. Юха ца дойлура уьш. ХӀорш ма яц хӀинца нах, чудеанаш гуш ю-кх шуна тахана, юьйлалла лелаш, дуьне даьккхина. Шен де аьтта деза, дой нохчичунга дӀахӀотто бохуш. Деза Ӏа варе, де цӀенна Ӏалц яхта ю шариӀа. Ара, и дуьйцуш йолу петух ма ца хуьлу шариӀат долчехь Ӏаш, и цхьаъ хила ца еза, просто пусть эхь хетта, Дела, цхьаъ шиъ ю, хотя бы Лубянка должна была понять, что рано или поздно к этому придут, давай, короче, шу дитт Ӏий, хӀинца мел хала дала дило, цхьа шун шарӀ болчехь Ӏий, аьлла, перебросить бан ца беза хотя бы. Ничего, короче, вообще беш бац, представь, да? Расслабиться. Обмельчали лубянские кураторы, обмельчали, совсем обмельчали. Цхьа дешёвый отмазкаш хуьлуш ца гина хьуна, иштта аьлча дац шарӀ долуш, дӀа хӀунда ца воьду аьлча. Я хӀун аьлла, сюда хьавалуш хенахь, со жима варий, когда я сюда приезжал, шарӀ цигахь дацарий, оцу хӀун аьлла, суна Аллахьо ма гинай. ХӀуъу эш битина, шен къера дуй биъна, хӀуъу дина, мел чӀогӀа дешёвый оправданеш ду. Томсо ша пайхамарца сравнивать ву-кх шега аьлча. Посланник Аллахо деш дерг деш ву со олий. Собар де, хьо посланник Аллаха а вац, хьо приближённый к телу а вац. Это хьо обычно балабол, болтун, бусалба бохуш йолу. Тахана хьуна мага ма ца меги. Цундела хьо сан гниданашка ца мега хоьцу Аллахо аят даийтина цу хьокъехь, 4-й, 144-й аят, пайхамар хьадисаш дитина. Это бусалба цхьа мохк болуш, шу лайш ма ю, шу йиш ма яц убирать дан. Раб Аллаха ю хьо. Это ты не посланник, ты не асхаб. Это ты чёрт обычный. Хьо хьуна йиш я, хьо лай ю. Хьайн указанеш кхочуш я. Это хьо лай ю аьлла, хьан признать ма дина. Со кхочуш ма йина цо, я политический блогер бара цо. Всё уже, заделали, уж, дерг а дуьйцурш дӀадаьлла уже. Он сразу переметнулся. Политический блогер ма ву хӀинца. Переобулся на лету, олий цунах. Всю концепцию разрушил ты у них, у него. Теперь я политический блогер. Аллахьан лайш ду тхо, Аллахьан лайш ду тхо бохуш лелаш хилча тӀаккха, шаьш пайхамарш сравнивать ца беш, пайхамарш лелийна долуш, кхин цу тӀе кхаччалц лело ма деза хотя бы. Иза переселение тӀе кхаччалц нисбелла Ӏаш бохуш де вац цхьаллиг цхьа а. И переселение тӀе кхаьччи, хьо пайхамарца сравнивать ма ве, хьо лай ю, ты раб. Да, рабам тут полностью указания, инструкции к применению полностью вайлан ма ю. Шайн инструкции соблюдать е, ублюдкаш. Это же пхьо ма ца боху. Тахана шуна тӀе а дойла лелаш ду-кх бусалба дин тӀелаца бохуш. Аллахь тхуна санна реза цхьана дена хила ца веза кхин. Вай кхоьллина Дела ву ца веза. До того чӀогӀа реза хьажа Дела, шен лайш метта бало гӀерташ, тӀаьхьабевлла лелаш нах бу-кх дийнахь, буса бусалба дин дуьйцуш. Вайна 100% цигахь ялсаман хир ю. Это Фирдовс, ши Фирдовс йолу мегар ду вайна. Этажный Фирдовс. Хадиш, аьлча мича хьокха. Цхьа фатхи дӀахадича, цхьа фатхи дӀаваьккхича дӀадоьдуш ма дац. Тхайса цу идеологино бохуш дерг хьабоху. Просто фатхи такие еш ву нохчашна. Дела а вуьйцуш, Аллахо боху ца боху фатхис. Фатхи гарза уллуш ву нохчашна. Дала вай де дика хила, ну, надинг гуйс дика хила ма ала, аьлла, ассаламу алейкум ала, аьлла бохуш. Цог дойуш. Дала муха олу ассаламу алейкум? Это, собар де, алло, 29-й. Дела цхьаьнца вистхила вац, дебил ма яра йолу. Это Аллах вуй, да, цхьаьнца вистхуьлуш, ша зе вуьлуш, тӀе кхойкхуш, хьалабуьгуш, охьабалош, ша охьавогӀуш вешча. Это Дела вац, Дела Ӏатитиш. Хаза цхьаммо ша дайш, баккхийчара а дуьйцуш, Дела связи ваьллера вай цхьа нохчичунца, иштта дӀа ала аьлла бохуш. Цхьа-м хезий, кху чохь цхьа а вуй? Нохчаш дуьйцуш хеза, нохчи варий дега цхьаьнгга иштта. Связи ваьлла, Делаца хиънера. Яра маршо, хьуна гайна вац долу цхьа, суьйличохь долу цхьа депутат вара выступать деш. Цунна вопрос делла хенахь: «Когда вы встретитесь с Аллахом, что вы ему скажете, вас?» Я ему скажу: «Салам алейкум, Барс». Ассаламу алейкум, али. Аса дакъа, хӀун дан луш ду-кх вай цуьнга? Аллахьига салам муха лур ду вообще? Муха кхета веза цунна? Бусалба нах юкъахь лелош приветствие Аллахьига хӀун дан лу? Аллахь бусалба вуй? ИбрахӀим, муьлхачу Ӏакъидехь ву те? Муьлханиг ду те хьуна? Но проверка еш луш хир ду-кх, салам, салам. Аллах бусалба ву вац хьо иштта. Да, да, Аллахьига салам дечу вукхо. Ва алейкум ассалам, эр ду цуьнга, хӀун эр ду цуьнга салам дечу. Шафи ву, Аллах шафи ву, ма деца хӀумаш. Цхьа мазхӀабехь хила ма веза иза, да, бусалба балахь. Муьлха мазхӀабехь ву те? Ламаз хьакхавелча карара долуш дерг ду те, хӀун? Шафи мазхӀаб ву, Шафи. Цуьнан ламаз карахь латта лаьтта те иштта, дуьнен тӀехь мел дерг гуш хилча, цхьа хӀума иштта вон хӀума гича, да, карара ца долий, массо а хӀума гуш ма дуй цуьнан. Ца лаьтта, цунна ца лаьтта, цунна кхин хӀума лаьтта. Трон ша йина те цунна, жинаш йина те, маликаш йина те? Строительш муьлш бу баха церан, строительш? Архитектор войш вуй де, да, архитектор. Кегийча хуу ду и точно, хьан йина, мос хуу ду. Арзланан цу догӀа онда ойла еш хӀума ду, дуьне кхуллуш ялх де цунна дезехьа. Цо и чохь цара дуьйцуш, и Аллахьи трон хьалха хӀара дуьне гӀамаршкахь, иза охьа дуьне, Сахара пустыня дуьне охьа, дуьне боса, короче, цхьа буьртиг боху кхара, охьакхоьхьуш санна, короче. Цигара пылинка санна иштта жим ду боху кхара дуьне цунна трон хьалха. Аса да и трон еш, мас дан деза те цунна, мас шарахь йина те трон. Деш ялх дийнахь арча ваьлла, миска гӀелвелла, воскресенье выходной дина. И иццал йоккха хӀума еш, мел хан езар примерно. Со лехта деза тоьар дуй те цунна? Ва и хӀумаш дуьйцуш, тупик загонять ма ву, иштта дийца мегар ма дац. На, на, мегар ду де, на, хьажа, ял, дуьне кхуллуш ялх де деза хӀума, чу трон кхуллуш. ГӀелвелла ца, со арча, вочу ваьлла хӀара вуй. Ночу аху, ца, верон со, вистхуьлуш вайса. Со-м балха тӀехь ву бахара, аса маршо, иштта момент яьллачу хенахь юкъа йоккху со цхьа сайн возможность яьллачу хенахь, так ладугӀуш Ӏаш ву, иштта постоянно дуьйцуш йиш йолуш вац. ХӀинца каранаш тӀедухку хан тӀекхочу, со юхане схьакхаьчча. Иштта ладогӀа воллу со кхидӀа. Ӏийр болуш болу шарӀан махка паргӀат баьлча. Тахана заграница болчаьрга боху ас. ХӀокху хьал муха ду хаьа вайна, гуш ду вайна. Муха даха дезаш хилла адам. Вай ду адамаш йоцу хӀумаш юкъахь название ю адам, Ӏийна вай, вай муха Ӏийна хаьа вайна. Адамаш юкъе кхаьччинахьа, адамаш юкъе кхаьччинахь, муха Ӏа хаьа суна тӀаккха, адамаш хилла Ӏалкх суна вай Нохчийчохь, и ду суна лаьаш дерг. ХӀетахь шена лаьий ламаз дан, цхьа а проблема яц шен чохь ламаз деш Ӏе. Шена лаьий шарахь марханаш кхаба, цхьа а проблема яц тхуна. Шен шарахь марханаш кхобуш Ӏе, цхьа а хӀума ца боху цигахь. Суна единственное вон хеташ дерг ду хьуна. Вай иштта пачхьалкх йоций хууш, вай иштта цхьа бала боцуш лелош санна адамаш ду вай, цхьамма дӀа а дуьгу, цхьанхьа чу кхуьйсий хӀаллакдеш, вукху кхуьйсий хӀаллакдеш. Любой молло даже, любой Москва волу молла хилийта, Москва бара, например, сон гинарш. Цигара гӀазкхаша дӀахӀоттийна хуьлу по-любому. Цара цхьа эшар кхин дӀавохуьйтуш. И, например, хӀокху Америкехь Афсехь хилира хӀинца цхьанна, вахана ас и диний хиъча. ХӀора сразу карма веана хьан чу волу, хьан волу, хӀунда ваханера цига дӀа аса? Кхетий? Шайн махкара дӀавахана хилча. Царна ца деза и хӀума. Иштта. Сайн нах бохуьйтуш бац цара. Вай тӀедехкина деш ду, иштта цхьа кхаллиг цхьа. Вай паччахь кхелхьара вай иштта хир дацара. Массо а стаг на счету хир вара, бала хир бара. ХӀун леладо, хӀун ца леладо. ХӀинца как получается, каждый чу шена луъ-луъург деш дац. Чисто цхьа беспредел юкъадой, дӀаюьйцуш. Алха-алха, цкъа ца хила долу машина хила долу дела, цхьа тамашийна. Мичара хӀун ала деза ца хууш система юкъара ду. Даже вай эц, вай зайван ду, вай дуккха хан ю, вай зайван дина, территория, да, эскар чу далина. Неравная сила, неравная сила ду. Неравном бою дай, нисдала ду вайн кладагар. Вай цӀа хилла яцара пушканаш дон. Церан до царский хенахь дуьйна да ю уьш. Иштта вай захватить динчарна дуьйна да. Всё равно вай дайша чӀогӀа устой дӀахӀоттийна, нис дика хьадалийнера вай. ЦӀиллиг цӀа хезна дацара суна, нохчочо нохчи вадийна, лачкъийна, и тайпа хӀумаш. Ца хууш бай, цхьа наггахь бай. Вер-ваккхар хуьлуш да дацара и. И зама гина суна. Вон заман дерг вообще бардак ю-кх, цундела боху аса. Вообще йоккха бардак. Аьлла ду-кх, дуй. Даже хӀума динарг хьалаьцчун тӀаьхьа даже бардак ю еш. Ца волу цхьа адамийн законехь чувуллуш верг, и цунна тӀаьхьа ю халкъ хьаде. ХӀокху адамашка хьуна, тӀаккха вайн дайша гайтинарг адамалла ю. Ара лелош ю. И адамалла еза, езар боху аса вайн пачхьалкхехь. ДогӀазгӀона. Даже доцахь украинцо олуш хеза суна, и пленничун тӀара ца товлуш шен боху гӀазкхичун. Галле чӀогӀа оьгӀазгӀона вуьйр волуш вара ша. Вай каравеначул тӀаьхьа дуьйцуш ву-кх и шен, цуьнан тӀара а ца товлора даже. Цхьа стержень ю-кх цуьнан, вай ма ду иштта. Маш. ХӀинца система, в общем, бардак. Вай адам О, это ж та корова из службы перевоспитать занятости. Деш санна. Извините, закрыто. Сиха, сиха тӀаьхьа къевлира ала хета даже хьегӀар дечу. ХӀара иштта ду, хӀара иштта ду, вай тайша иштта делийна, совгӀаташ берш дукха болчунна тера ду. Вай по жизни арабаш хилча санна хета сан. Вай дера ца гӀалла ду. Уьш хьажа вирд доккхуш, ламаш деш хин ду вай. А дац. Цхьа пайхамарийн хӀумаш. Цхьа Аллах, цхьа салам, Ӏалам бохуш иштта делла дац. Ну, хӀинца хилча санна хетуьйтуш ду-кх царна, как будто хьалха дара и бохуш дац. Вай дан ма дац, даже дика ду-кх и ролик хотя бы йолуш а чохь гойтуш цо. Даже и цхьа дош ша хуьйцу цо вай. Вай Ӏедалехь олуш дерг, вай Ӏадатехь понятие хуьйцу цо вай. Девять раз, или восемь дара, или девять раз олу цо за короткий минут чохь. И цхьа психолог волчун санна тера ду, и просто простой таг вац и, веанарг дац. Дацара вай. Зато вот тамашийна дукха дуй, как будто даимна хилла санна. Даимна муха хуьлу сан гӀенах болчарна ма хаьа иштта, хьалха иштта дара, хӀинца иштта дуй. Шен агӀо гуш ю-кх царна. Прошедший, настоящий. Иштта цундела сагатдо-кх ас, даимна хьегна-кх цо да вуьсу. Нохчийчохь делира иштта долу. Маьрша ца гӀолу хьайн, маьрша да. Цхьанне хӀума дан дезаш дац, цхьа хӀума дац. ПаргӀат вехар ву-кх дай. Хьайн болх беш, хьайн семья царна. Догахь вай цхьамма харцо лелахь пачхьалкхехь дош ала нах бу хьуна, пачхьалкх ю хьуна. Цигахь посольство елахь, посольство гӀар ю хьуна. Консулега доьгӀур ду ахь, иштта положение ю. Цо цхьа нах бохкуьйтур бу, хӀун ду, мел ду хьажа. Человеческий. А вукхара лорур ю, ву Ӏо лорур ву, хьан бохка лорур бу, вец бала болуш. Бала болчу иштта хила тӀаккха, уьш а лорур бац, и мохк а лорур бац, иштта хир ду церан отношение. Иштта боху аса. Вайца гӀазкхаший бац бала, иза а ду бохуш шайна. Лелаш бойуш вай, хӀаьта доцуш а, куьч боцуш. Ле Ӏарбашций бац вай царна бала. Абсолютно. Вайна гӀуллакх дан дезачунна. Ле хилла бац. Цундела боху, кху чохь болчаьрга иштта массо а шен далуш дерг дан ца гӀортахь дац вай. ГӀуллакхаш оха тиша ма дай вай. Вайца дӀадойр ма дай. По-любому лийр ма дай вай. Цхьа вуьш ма вац. Вай тӀаьхьенна йоккха проблемаш ю тӀе вай. Вай хьалхарчарна иштта ойланаш еш дина ма ду вайна. Вай тӀаьхьенна бохуш дац. Вай тӀаьхьа бохучарна бохуш. ДӀа ма хӀиттина цара вай устояший. ХӀинца дикка ойла йича дац, действительно, вай дайша лелийнарг ма лелийний, лелош ма бай вош. Вай тӀе ма лаьций, тӀе лоцуш ма хилий, бакъ ма дай, дан ма дай иштта. Вай слабеннаг цкъа а охьатаьӀина вац. ЦӀелли цӀа, наоборот, цуьнан поддержка хилийта, наоборот, чӀогӀанаг, оннаг цу тӀегӀертачунна собар тӀе бохуш юкъа эзина, хаза ма дац, товш ма дац бохуш, через гӀиллакх дуй, ву сецина, иштта къам ма ду вай. Как это потерять сейчас дуй, до того дон, юххера гергарлонаш. ЛогӀачийн шичица, маьхчица лелийна долу. Уьш дӀадахийта салам дуьххьара да-наниций а волуш хезира суна. КӀур ву-кх и бах аса, бардак ю, в общем. Закон бардак хилча, лелош долу адамаш юкъахь гӀиллакх гӀо-кх, и гӀиллакх бардак хилча, хӀу хуьлу цунна, кхин хӀума доцург хуьлу. Цундела орца дала дезаш положение ю, цхьана теге, шина теге, итт теге хӀума далур дац, дуккха хила беза, хӀунда аьлча Нохчийчохь бехаш болу нах где-то цхьа миллион арахь оццул бу, почти дон ах бу, 300 тысяч хилира, 200 тысяч хилира цхьа аса. Но иза юха итт стаг бен ца ваьлча, вуьйш бала боцуш санна хуьлу-кх. Дагахь ду хьан, дагара цхьанне ма ца хаьа вайн, дагара ца хаьа, хьан ца аьлча дай, хьан аьлча кхета адам. Хьо просто дӀа а хӀоттина хьоьжуш хилча, ладугӀуш хилча, ца хаьа, тен ойла еш ву те олий, вукхунна масташ кхоллур ю просто. Хьо гуш хилча, бац. Вист хилча, каждый чуьра шен дуьхьал деш доху шен тӀаьхьенна дац. Я лаар суна даимна дац. Хьурмат ша дӀагӀертар. Ибрем, Тесла, Халиф, СМ, кхин лоьхург уьш, кхин Булат, важа, тӀаккха кӀезиг ма бу уьш. Уьш царна накъостий ма беза. Уьш ша ма бу хьо санна. Цунна вон боху хилча хӀума дац, суна ца хилча аьлча, хьо просто хӀун адам ду? Цуьнан ойла еза-кх. Аса, аха. Дала мукъ лахь, дӀанислур ду хӀара вай, дӀа ца нисделча, ца долу хӀара. Дош дац хӀара, иштта лелар. Сайн тӀехь дош ца хилча, хьан Ӏуьйранна со санна, хьан тӀаьхьа йогӀуш, тӀаьхьа хьалакхиъча. Делахь тхан дайша хӀун дина аьлла дуй, хӀунда мегар те царна, иштта баьхха те боху, ойланаш шаьш хир бу-кх уьш. А вайна хаьа, вайнаш ца баьххе, хӀунда аьлча эцу хенахь хӀума хууш долу хӀума шинна де адамаш хӀокхахь долуш ду. ХӀо бардак даьхьна дар, 30 шера дӀайолаелла йолу, 20, 30. КхидӀа догӀуна, иштта дӀа а доьдуш, вай дӀадовлахь хьалакхуьучарна. Вай хӀун ла бохуш, дийцам дийцар онда хир бохуш. Хир ду. Царна гур дац хӀума, а вайна гина и дерриге диканаш, оьздангалла, гӀуллакх, даже белхий бар, массо а агӀор ша дерриг гина ду вай. Вайна юкъахь хӀинца Сибрех хилла цига дӀабигна болу нах бу баьхкина. Положение ма дай вай. Вайна хӀунда ца еза, Румыни ю, муха хилла шен пачхьалкх. Молдови ю. Ну, кхечара ю-кх уьш, Латви, Литва, мел ю уьш, кегий. Хила йиш йолуш ду вай кхин чӀогӀа, церан доцург долуш вай латтехь. ХӀораммо шен тӀаьхьенан ойла еза, берийн дуьхьа вехаш ву багӀе а. Хьайн дешна да хила веза, честно. Цуьнан дуьхьа вехаш валахь, цуьнан жизнь ян гӀерта веза-кх. А хӀинца и дуьйцу даг чохь хьайн жизнь тревожить деш хьо хилча, тӀаккха уже лицо одно, намерение другое, лицемер олу цунах, иштта хӀотта дуй. Бехк ма беллаш дукха дийцина дуй, Дала аьтто бойла вай. Вай нахана массарна диканиг дезаш ву шуна со, но шуна сол дика хаьа, хаьа суна муха хила деза. ТӀаккха надо действовать дуй. Нийса боху, Булат, Дала дукха вахойла, хатта дийца дезаш дуй, вай тӀаьхьалонан, вай тӀаьхьалонан чохь дийца дезаш дуй, шайн доьзална дийца дезаш дуй, вай тӀаьхьа хӀоттийначара дийца дезаш дуй, вай къоман мостагӀийн муьлш бу дийца дезаш ду, массо а хӀума дийца дезаш ду. Хьо харц дуьйцу тӀехь. Вай массара кӀез-кӀез олуш, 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 диц ца долуьйтуш дац вай къоман хаийта дезаш ду, и харц вац хьо тӀехь. Вай тахана баккъал пачхьалкх хилча, муха хила дезаш дарий, хилларг хила даьлла, шозза тӀом баьлла адам цомгуш хилла, вай деша бахийта безаш бара, хьалхаваьллачо дац договориться а дина, ваха а вахана. Иштта положение ю тхан, хьуна чӀогӀа специалисташ беза лоьраш. А первая проблема адам цомгуш хилча, олуш ду-кх, король даже ду хьуна. Тонкаш хилча дон. Дешнаш хама харон сон. Счастливый мудар, иштта король за бедный чуна лаьцна хама харон даг ца вала. Иштта хила дезаш дара вай, дӀа а бахийтина, ван договор дина. Дика ду, Ӏамар бу ши специалист аьлла дац. Хотя бы дон цхьа мирная жизнь, да, войны ца юьйцуш, чисто мирная жизнь юьйцу, да. ТӀаккха цара цигахь Ӏамар бойш, специально баьхкина буй хууш. Цара хаза дика Ӏилма а делла, и лоьрий дуй царна. Суна ца хаьа, 200, 500 адам дӀа а дахийтина, Ӏама а дайтина. Вайн просто дукха оьшуш бу уьш. Цхьа гӀийла хила долу пенсия дац. И пенсия йона яц, царна дӀахьош ма дай вай, чохь долу адамна хаа ма хаьа вайна иштта дуй. Цхьа семья яц чохь, цомгуш схьа а воцуш, цхьаболчеран шиъ-кхоъ хуьлуш меттиг ю. Иштта хила дезар боху ас. Ваха а вахана, хьалхаваьллачо договориться а дина массо а пачхьалкхашка. ХӀинца суна хаьа, Литвара, Латвера, Эстонера, даже Белоруссера дон. ХӀинца кхин меттигаш яц, уьш адамаш, population, адамийн бӀаьрса санна ресурсаш кхаьчна. Цара бода а буьйди, шайн договораш а дой. Иштта хӀумаш леладо. А вай адамаш шаьш кепекаш хьош еча, шайн гӀазкхаш хьахуьлуш долу ахча йона яц царна дӀахьош. Сам по себе муха лелар ду адам? Цхьа Нохчийчохь бен да дац кху хӀума кхидӀа а, иштта Ӏама да доцуш санна, цхьа тамашийна аш доккху. Иштта пачхьалкх ма яц и. Европехь дуккха пачхьалкхаш ю. Суна юха а хаьа, цхьаллиг цхьа нефть дац церан, цхьаллиг цхьа газ яц церан, шайн цхьа Ӏама яц. Даже цхьайолу пачхьалкхашкахь вай цӀахь санна харбуз, паста, кхор, туьрк, Ӏаж, хьайба, иштта хӀумаш хьалайолуш яц. Но тем не менее чӀогӀа ехаш Ӏаш ю-кх уьш. Цара массо а меттахь, массаьрца цхьа гергарлонаш лелош. Иштта цхьаболчара шайн ферманаш, шайн бежнаш, и бежнаш дохкуш, шуро йохкуш, кӀалд йохкуш, дуккха хӀума ялло эцу бежнийн шурех. Йо, эцу бежанашех. Иштта шайн пачхьалкх поднять еш ю, даже со стороны тӀевеана волу стаг тӀе а лоцуш, цуьнан чу чоьлуш. Цуьнан даже дом ду цара строить деш дуй. Йо, и стаг балха а воьдий, цо церан экономика поднять еш ю, шен налог хӀума далош. Иштта разумная ситуация я ма яц вай, вай ю бахарх, вай маьждигаш дина бахарх. И цомгуш йолу беран хӀун до вай, цомгуш йолу стагана вай, иза кӀантана, зудчунна хӀун до вай тӀаккха? Йо, дӀавоьду-кх и Аслана воьду, Москва воьду, цхьа а шен аьтто бала Израиле воьду. Шен кхин аьтто бала дӀа за границей воьду. Ну, массеран ма бац и. Цундела бахара ас, тахана ас тӀе а вахана, хьо мила ву, дӀа аса эр ду соьга. Ткъа вай цӀахь шаьш къаьхьа ду бохуш воллург. Вов веза-кх ара а ваьлла, хьанех иштта положение ю тхан аьлла. Вай адамаш ма дай нохчий. Царна хӀун специалисташ безара Ӏама бахьара аша. Раз-разный хир бу-кх уьш дон. Онкология хир бу, кхин а хир бу. ХӀокхахь печень лечение ю, вукхун лечение ю, вай цӀахь ца йо-кх и цхьа а ма. Юха ахча хьан хуьлуш ду шуна цигара, дотацеш хуьлуш ю шуна бохуш дац. ЧӀогӀа регион ю, дотацированный регион ю бохуш. И регионо юхане дӀахьош ду-кх царна. Церан нахана. Плюс царна дохуш ду. Вай нохчий эс тӀе шайн коррупци хилар тера, иза коррупци тӀе баьхна цара, цара царна ахчанаш кхетта. Цхьайолу меттигашкахь действительно хеза суна ахча а ца оьцуш лечение ю боху. Ну, вай цӀа хьала ван а йо, иштта муха хуьлу? Дика ю ма ду. Шен стаг даьлла иштта хьийзор. Тахана аренца ца хьийзо-кх цара, иштта дӀахӀотта ма йина пачхьалкх. Царна ма яц доппа стигалара чу йоьжу адамаш хилла уьш просто. Вай хьалха хилла долу адамаш санна. Цундела боху ас иштта. Хила дезара цуьнан хьоьгу со дуй. Станокчун хир ю, аппараташ хир ю, но лело хууш, муха лело деза специалист бац-кх. Ассаламу алейкум. Массеран де дика дойла, юкъара ваьккхинчуьнгара маршалла ду шуьга массаьрга. Вай цӀа. Маршалла дойла шуна массарна а. Амин, амин. ТӀаккха и дуьйцучу хенахь, аса хӀума сайна хаьа, цуьнан цхьа накъосталла дан дезий хьала а ван дон, Нохчийчуьра цига дӀа а ван, Ӏан веш ма вай дон, шен хӀусамнана тӀехь больници чу яа ма яа еза цо дон, ша яа еза цо, тхов кӀело еза цуьнан. Вон ситуаци а вай хууш, аса сай агӀор амма сайн накъосталла ди цуьнан. ТӀаккха йогӀу со ала гӀерташ гу ду, и дац главное, главное хӀара ду. Цуьнан где-то хаза ялоза операци йина Питерехь. Юха тӀаьхьаренна аьлла лакха цара дац, яа ма яа луш вац и багахула. Гайчу зонтик далла, гайчу зонтик чу чуьйчу цуьнан. Лаг дац, эцча цхьа аппарат ю цуьнан араялан, хорр, хорр бохуш цхьа хӀумаш хьаюьллуш, цунна ца хаьа, суна гина и бер. ВогӀан со Германи хьадалийна ахарина. Германи хьадала Питерехь болчара аьлла цуьнга лоьраш, сайн дан хӀума дац хьуна кхин аьлла. Хьо загранице вахча дика хир дара хьуна хьо аьлла цуьнга, хьо Германи вахча лоьраш шаьш аьлла цуьнга уже дой, оццул латта а вина цигахь и дац. Германера хӀокхе хьавеана, Германи хьавеанчу хенахь цара аьлла, цу нийса йина операцеш. Кхетий хьо, хӀунда цу нийса йина, хӀинца цхьа жимма чӀагӀ ца валийтахь иза, пока дан хӀума дац шайн, ну, шаьш шайн далург дийр ду, ну, цхьа явно операци шен вариант яц хьуна хӀинца дӀа а са аьлла, цхьа жимма чӀагӀ валийта везара. Операци ма йина адам цхьа слабо ма хуьлий, ай бер ду. Цхьа ялх шо кхаьчна моьтту суна. И с рождения бала хьоьгуш бу хьуна уьш. С рождения иза беран дац. ХӀинца ялх шо, ялх шо, представь де, къахьоьгуш хьабогӀуш бу, хӀинца гӀоле хилла яц, ждать деш Ӏаш бу уьш дац. ТӀаккха эцу Германи хьадо, иза а еана бах шен ницкъ хьастха, юха вистхила соьга и отказной яц, и цо шега аьлла боху, шу чӀогӀа дика ду, шу цӀахь современный къаьхьа аппаратура шайн мел долу хӀума ду, шега, шайн чохь чул дика дац а боху, шен дийцар шега бах. ТӀаккха вай цӀахь хилларг дуьйцуш ву, ша моццул Ӏехош, молланаш оьшуш доцуш, молланаш антибиотикаш оьцуьйтуш хилла шега боху, молланаш ду бохуш. Чисто обезболивающий. Ца гӀулло, раз-раз. Иштта. ТӀаккха плюс уьш деза духкуш хилла цуьнан дац. Долу мехел кхий деза. ТӀаккха цхьамма аьлла-кх лоьро цӀахь волчо: «Вай ша хьуна хӀокху мерах духкур ду-кх», аьлла, кхин цхьа 500 рублей охьа а волуш, цецваьлла, ахь фальшиво духкуш-м дац аьлла. Кхечу ца хилла кхарина дора хилча. Дац, иза ду, ахь вукхо къайлах-къулах аьлла-кх цуьнга, хьо иштта надувать веш, Ӏеха веш, лелош ву хьо дӀаса аьлла. Вай муха Ӏехо бер дац аьлла, вукхо дас дац, муха дийр ду цуьнан тайпа-м дӀаса аьлла, шен сом даккха дона. Иштта гӀо ситуацехь вай долу дера, бакъ ас дуй, эцце баханаш, кхин шен аьтто хилча-м Германи гӀур бара, Швеци гӀур бара, Франци гӀур бара, аьттонаш ма бац цара тӀаккха царна. Масана виза а ца ло, юха цигахь заграницехь кхин еза платное лечение дац, дӀаса. Иштта цундела дуьйцуш ву со, и лоьраш хила безара по-любому вай шина тӀемах чекхдевлла долу дера. Вай адамана иштта гӀо болх хила дера тӀехь дац, лазийна а бу, иштта стресс хилла а бу тӀаккха. Иштта бераш дуьнен чу а довла дуй. Специалист безар бара аса дон, бахийта безар, иштта безаршка. Хьажа аса ваша, медучилище дагайогӀу вай цӀахь хилла ю. Грозный волчу да. И медучилище ша ма яра йитнехьара, оттуда хорошие фельдшера выходили. Короче, медбратья, медсёстры там. Цунах институт цӀе кхоьллина. Ца вообще сийна къурбин. И вот эти дети, которые там учатся, вообще они не учатся. Там из 100 человек только максимум, если вот так кошку выдавить, там можно сказать, там, ну, из 100 только 10 человек действительно учатся. А видишь, просто лелаш бу, и диплом хилийта, и ни на что не надеется. И медучилище юханехьа болх байта езара, кхийолу и ПТОш, просто так дуьйцуш дац шуна. Вайн оьшуш бу иштта специалист, лоьраш вайн оьшуш бу. Пускай едут. У нас очень гениальные были хирурги, врачи, терапевты. Бала цигахь тӀем тӀехь ла ма лай, хӀума деш вацахь ма лай цигахь. ХӀинца зудчун муха хуьлу, кхечун муха хуьлу, чохь вижина Ӏаш ша. И багӀий сан дон. Ицци вай цхьа дӀахьажийна баккха, эца Украинера цхьа вевен цхьа бомба тоьхна, эца украинчу бомба тоьхна, гӀазкхи агӀо хьавеана хилла и нохчий. Вай вевен дӀахьажийна. Иштта бан безар бах аса. Возрождать дан шен къам, шен больной долу къам дац, оздоровить дан, иштта ситуация хила езаш бац, правильное направление. Они идут Наоборот. Да. Хьажа, вицваллица хӀума эр ду, хӀинца ты это сказал, ни разу чохь хьахийна дац, но хӀинца вай шимма къамел деш, шорта нах бу кху чохь ладугӀуш, цхьа хӀума эр ду шуна, новость для вас скажу. Сперва маленькую ремарку по поводу скромной персоны Ахмеда Закаева. Слишком много ему уделяется внимания и у нас здесь, и вообще, короче, он не заслуживает, чтобы о нём постоянно говорить. Это просто отдельный персонаж, шен цхьа хӀуманаш кегадеш. А теперь вот самая главная новость. Шуна хаьий, что в городе Грозном самый передовой завод по медоборудованию, начиная от скальпелей и от всего, и протезы, самый чӀогӀа вот по изготовлению, производства было у нас. 12 30 дӀакхаччале, с правой стороны, как на 36-й участок ехать, Дом печати уже хьачу вириш дац, первая остановка, четвёрки, двойки, троллейбус лелла меттиг ю-кх, короче, так на память помню. Вот с правой стороны, оказывается, там на весь Советский Союз, плюс ещё экспорт олий, дӀайохьуьйтуш. Импорт это заходящий, экспорт, короче. Оборудование, протез, ша долу хӀума. Вай цӀахь хилла Грозный, представь. И на втором месте был Харьковский, харьковское производство тоже вот это. Но на первом месте именно Грозный хилла, Чечено-Ингушская АССР. Вот это всё, ещё йолу хирургическое, всё, что связано с медициной, инструментарий, всё делалось у нас. Вот представь себе, можете даже где-то там в интернете поискать, что я никогда не вру. Действительно, нам было чем и гордиться, и есть, да. Тахана там, может, мы и воспроизведём многие производства, которые у нас уничтожили и отняли. Степан, вай нахана кхин хӀун еза хаьий хьуна, инвалидаш буй, уьш адамаш ма дай, царна ступенькаш тӀе волу, например, коляска чохь лела ца ло. Иштта хьалаволуш, Это нормально. Но пробираться голышом в женский душ — это фактически... Подъём йолуш, хьалаволуш меттиг деза цунна. Автобус муха ю хаьий хьуна, и шен коляска чу хьавеанчу нах саца-масеца жжжт олий охьа йоьду дац, цуьнан тӀе хьалавала. Суна гина кхузахь юккъе. Шен меттиг болуш. И еза. Уьш адамаш ма дай, царна условияш ма еза дона. Ступенькаш тӀе лела ма ца лой, тӀаккха график тӀехь ма ца лелалой. ТӀаккха это вон дац вуьйцу чӀагӀ график тӀехь. Цхьамма ша машина дӀасавиггалц. Пачхьалкхе транспорт хила еза, массо а ма хила деза боху аса. Эцу нахана гӀо дан деза, уьш иштта дӀакхийсина бита ца беза. Царна массо а агӀора государственный бюджет эцу агӀор дӀахьажо еза боху аса дуй. Именно для них. Да, да. Церан лаамехь доцуш хила ду царна. Ваша, кхуза хьажал, укрой махка, везде есть автобусы, и все это электробусы, и транспорт ю общественный, и задний некъ яц, и хьайиллича дац, нагахь санна цигахь коляски чохь хьайна аьлларг дуй, хуьлий, он останавливается, этот водитель, на остановке. И задний неӀарш хьаеллой, и такой лафет юха ара йолуш, да, он, ну, вылазит, спускается, ну, гидравлик или как он там работает, я не знаю. И он заезжает, его просто шен коляски царна цу платформе тӀеваьлча, его заносит, эта платформа его заносит в салон автобуса. И цу агӀор никто туда не идёт. Вот эта задняя часть вот этих автобусов, я не знаю, чьё производство, но дукха ю-кх уьш, короче, по всей Украине их очень много закупили. И помимо этого, социальные сейчас, пенсионер, инвалид, ну, именно для инвалидов. Специально телефон, ты, ну, звонишь, и приезжает за тобой бесплатно, тебя это самое, колясочник или кто. Цу Россица конкретно гена хӀорш бевр бацар аьлла уверен ву со. Дуьне всё равно цаьрца гена дер дацар аьлла. Но вай Цхьа грамотно, политически грамотно вай хадиш йинехьара, тахана оццул оьхьаза делла хир дацара аьлла гӀерта со, вай гӀуллакх дуй, оццул дуьне вайх юьстах дер дацара-кх, вай политически грамотно вайх леллехьара. А вай поводаш елла, оцу радикальный, оцу тӀехь первый, центрехь публичный расстрелаш и кӀурке гош, йо и окхера Красный Крест, и лоьраш расстрелять бина болу, уьш я и вай ца дина аьлла доказать дан гӀоьртина, я цхьа хӀума ца деш, дукха хӀуманаш радо йовса, кхечо тӀелуьйцуш, цхьа баккхий кӀурш кегина кхара дац. Цундела повод елла вай, массо а меттехь поводаш елла, и хӀинца тахана муха бу Украинан дуьхьал хӀинца нохчий настроить беш бу-кх, потихоньку, незаметно настраивать беш бу нохчий Украинан дуьхьал. ХӀинца сайташ чохь хьо чу ваьлча гуш ду кхунна. Украинский байракх хӀоттийна, хӀунда аьлча уьш цхьаъ ю-кх уьш, иза и гӀазкхий, и украинцаш цхьаъ ю-кх уьш бохуш, и къам елаш, и пропаганда ю, и специально вайна юкъа питана деш бу уьш. Потому что вай единственный тахана цхьа зацепка и Украина ю, через Украину иштта аккуратно оцу Западе иштта вай гӀуллакх тӀекхачадан. Зацепка ю и гӀазкхишна хаьа. Цундела вайна юкъахь дерг догӀош бу уьш специально. ХӀинца оцу 40 миллион украинцаш юкъахь ша верг идеальный хир ма вац уьш. Царна юкъахь, вайна юкъахь санна, царна юкъахь ю шорта боьхамаш ю, подонкаш ю, предательш ю, ша ерг ма ю царна юкъахь. Но это не значит, хьо массаьрца гам вала везаш вац хьо. Иза дина вай эца лелла болу нах буй, царна иштта аккуратно гам деш, хьовсал, иштта лерг чу, иштта даимна зӀок еш, зӀок еш гой шуна, Америка, Европа шуна гӀо деш яц, гой шуна, шу тергал деш дац, шуна тӀехь гӀазкхий шеш йолу къизалла гуш я Ӏад Ӏаш бу бохуш, иштта хьайн оьцу къоман, хьайна тӀехь лаьтташ йолу къизалли, хьайн дарвелла а волуш ю, и моменташ использовать еш церан и задаш дуй вайна юкъахь долу, вай къомах долуш, царна тӀе болх беш долу, задаш болх бина царна тӀехь гонах гулделла дуй, настраивать беш, гам бина, хӀокху Европана, Западна гам бина, и направили на сторону арабский миран направить бина. Кхетий? И вахьа а вина хьуьлла Яндарбиевга Турци вахийтина трибуни тӀехь, цуьнга къамел дайтира. ХӀунда аьлча ООН кафирский мафи ю шуна бохуш, къамел дайтира цуьнга. Доккига вахьа а вина, уггар хӀокху дуьнен чохь дош лелаш йолу, уггар Россия озалуш йолу Америки, Англи, Израильни, цу кхоъ пачхьалкхан билгалъяьккхина, царна тӀом кхайкхабайтира Доккига. Иштта болх бина цара, тахана и болх беш бу уьш, вайна хӀинца Украинан дуьхьал вай настроить деш бу уьш, кхетий хьо? Дуккха нохчий сайташ чу вахьа хевшина, луьйш публично Украинан, луьйш и палке гош бу, кхетий хьо? Доккха зе ма ду иза. Хьо политически безграмотный хилчи, ахь и гӀурт кегабо. Кхана лам юха цунах цхьа зе ма хиллехь, всё, хьо юьстах волий, хьо цхьанна хӀуманах хьакхавелла воцуш санна, дика кӀант хуьлий, хьо вахь хуух дац. И юха нохчийн къоман гӀехь дуьсу и. Иштта вай ваьш дина ду хӀара ша долу хӀума вайна. Цунна бара ас и вайна лела хаахьара, оццул оьхьаздаьлла тахана хир дацара вай хьал. Реза хуьлда, ИбрахӀим, хаза Ӏачам болуш элира. ИбрахӀим, Мурад, ИбрахӀим, хаттар дара, и Америке дӀавахале йира цара изменение Конституци тӀехь. И Америкера цӀа веача йира цара. ХӀа, Америке вахале ду, Булат. Ишо Масхадов президент харжале, ишо гӀаьсто вай махкахь а болуш, уже и конституци подтасовка йина цара цу хенахь. Цул тӀаьхьа Масхадов и депутаты второго созыва, они уже отталкиваются от вот этой фальшивки, от подтасовки, от подлога сделанного. Там даже в курсе бац, что это произошло, что этот подлог уже произошёл, и что у нас, оказывается, отныне государственная религия ислам, и она как идеология во главе государства установлена. Тутур дара, дехка ма биллаш. Ибрахим боху, Мурад, Украинам 42 миллиона население, Украинам спецслужбаш ю, Украинам пачхьалкх ю хӀинца. Это Украинам цхьа дакъош бан тӀе дӀадойла дац. Украина хьаяьккхина яц. Украина гӀо деш дин дуьне а ду. И нохчийн къам хӀаллакдечу, нохчийн къам я спецслужбаш яц, я телевидение яц, я дуьне дац цунна гӀо деш. Желание. Нохчийн къам хӀинца шайца стравливать хӀунда дойту украинцаш? Украинцаш хьекъал дац, 42 миллион къам ю ахь. Кхечу нах, Карпенко, Золкин, 2014 годехь, Крым хьайоккхучу хенахь, йина записьшна суна гина бац, украинцаш гуш бац. Украинцашна хьажа ца лаьа цига. Украинцашна, украинский спецслужбашна, хӀара мила ву цо, мила вара ва? Невзоров мила ву ца хаьа? Украинский спецслужбашна, Закаев охьахиъна, мы потом поняли, что без российского благословения мы не смогли обрести свободу, мы потом поняли, бохуш. Мила вара цуьнан, Сербия. Фейгин, Фейгин. Фейгин мила ву ца хаьа Украина? А? Фейгин мила ву ца хаьа украинский спецслужбашна? Фейгин хӀун ду? Халиф, Халиф, украинцашна ша дерг хаьа. Ша дерг хаьа хьуна цара. Церан махкахь хӀун деш бу? Гражданство, паспорт Украины какого чёрта дали Невзорову? Какого чёрта у них щас стоит Фейгин? 40 с лишним миллионов бу уьш. Кхетий хьо, вай санна кӀезиг бац уьш. Со и дуьйцуш ву хьоьга как раз, ладогӀа, Мурад. Аса-м нохчийн къоман цара бехк билла цу Украине целига церан къаман я церан государстве бакъо яц-кх. Тахана са бакъо ю цаьрга, ай, тхо-м и шайга яа йоцушехь, оха-м шу каждый третий, четвёртый и танк чохь ваьггаг, хьалаьццаг украинец волушехь, аш шайн махкахь дуьйцуш там бацахь, хьоштагӀане боху, тхо зударий охьа ца биситинехь автобусаш тӀера, шу Россино террористаш ду боху аьлла, шайн махкахь тхо беженцаш болу до, дӀабоьдуш просто чекхбовлуш болу нах чекх ца бовлуьйтинехь, оха шуьга хӀума а ца боху, шу Россина гӀо деш ВПК, вертолёташна двигателаш деш, патармаш, каждый второй патрон аша бина бу шу заводашкахь, каждый снаряд второй, третий аша йина ю, оха шуьга хӀума а ца бохушехь, шу тахана Золкиний, важа хӀу ю, ара шен ден докъо Карпенко охьа а хаийна, нохчийн зударий, у вас как там по исламу, по-чеченски бохуш, и цӀог, са тахана, са ду цаьрга и хеттарш дан йиш. Со упрекать дан волу, со любой украинец вац хӀокху Европе дуьхьал кхетта волу. Церан даже Зеленский, дера ву, дера ву. Зеленский дуьхьал кхетча, и охьатаӀо йиш ю-кх со тахана Европе. Хьан вола, хьо до, абар де, дуьйцуш ву со, Мурад, собар де, аса ла ма дуьйр, собар де. Ас хьо, Зеленский, хьо хӀун деш вара до? Шамил, имам Шамуэл яц, царский наложница, цунна памятник йина, который уничтожил 60% чеченского мужского населения, целое селение сжигали. Кхетий хьо, нохчий бойуш лелла йолу царский петух тӀехь памятник улле хӀоьттина. Не, собар де. Ву, со нийса вуй, со хаьа. Абар де, не. Мурад, Халиф, Зеленский вац, Зеленский чун цига бухамаш буй, батальончий, полкичий. Именно, Ибрахим, и аьлла, цу Украине болу нохчий муьлш бу хаьа. Информацию, украинский спецслужбашна цара хьалуш йолу информацию диччуьй ца хаьа. Не, суна хӀуманга ца хууш бу, целая спецслужба страны не знает то, что я знаю, историю целого народа не знаю. Ма дийцичи, ца хууш бац. История запутана ма ю, вайна ду иза. У каждого второго спроси, дукхох проценташ нохчий, церан хӀума имам Хьажа, ИбрахӀим, хьан дешан юкъера дала, Халиф, вай Ичкери гӀазкхи арабевллачул тӀаьхьа Масхадовна гонахь муьлш бара? Дагестанчаш хӀун деш бара вай Нохчийчохь? Ӏарбой хӀун деш бара вай Нохчийчохь, вай маьрша долчу хенахь? Изза ду-кх тахана Украинехь дерг. Вай цхьанна царна бехк буьллуш дац вай. Оцу Украинехь и тӀом болабеллачхьана по сегодняшний день цигахь болу нохчий муьлш бу, ма хаьа хьуна. Цара хӀун представлять деш ду, ма хаьа хьуна цу Украинехь. Цара нохчийн къам муха дӀагойтуш ду цигахь, ма хаьа хьуна. Хаьий? ТӀаккха вай царна хӀума олуш дац вай. Мурад. Дукха шуьга собар де, собар де, Делан даш собар де. И ИГИЛ-ехь, Сирехь лелла волу, кӀелхьара доцуш волу. Собар де, цхьа хӀума алийташ, со а ма ву дуьйцуш, цхьа минотан собар де. Украини чу муха витина боху ас, Аджиев, хӀун деш ву, пӀелгаш доцуш, Сирехула лелла волу. А? И не, собар де, ца хууш бан, Украинан тӀехула дӀаду, шайн политик, шайн интерес хьалха яьхчарна, хӀун деш ву боху, гу ду. А, использовать Дийциш, тӀаккха иштта дийциш, царна ца хаий, они не понимали, они всё прекрасно знают, алиш. Церан боьдуш тӀом бу хӀокху антитеррорс ма-баххара, царна ИГИЛ, МИГИЛ без разницы, шайна тӀе а гӀоьттина тӀом беш. Мурад, Мурад, они всё прекрасно знают. Хьан Шамил вуй? Хьан Шамил, ну, хьан боху, кху ду вай вуьйцуш волу. И Шамил, ас сан наложница ю-кх, ас дола яьккхина сан наложница. ЦӀарах праздник деш, президент, де бу-кх ша волу нохчи хьабуллал гина. Кхуза видео яра вайн чу тасса. Стан ши-кхо де. Полностью вай цӀахь. Ден хӀун аьлла динарг памяти Шамила, хӀун аьлла дина сийна аьлла ду. Хьан гула а белла цига. Тахана вайна иза иштта хеташ хилча, украинцашна вообще нахрен оьшуш ма вац иза. А цуьнца бала а бац. О, цу бухахь болчарна иштта нормально хетий, чтобы как бы промотивировать, да, чтобы мотивацию сделать. Меллиш, царна везаш волу, церан, короче, мула, цуьнан сурт дахьа а даьлла, хьалтоьхна, цига поехали. Как бы им подыгрывая, иштта дийца ма деза ахьа, Мурад, иштта ала ма деза иза. Они всё прекрасно знают, но они нам подыгрывают. Прекрасно не знают. Им вообще даже не интересно, понимаешь? Ты тоже про Бандеру там не точно знаешь, другие. То есть там прекрасно. Ца хаьа, вайна ма ца хаьа, и вай, ас дуьйцуш хезна, праздник деш ду полностью в честь имама Шамиля. ТӀаккха иза иштта кхечарна ма еза, чоьла ма дац вай царна. Тем более, царна вообще тӀехула дӀаву иза. Просто чисто смотивировать цигахь волу, короче, батальон ши, жамаӀат ши, царна везарг, короче, вукхара цхьа гӀаза леллина, хӀун аьлла динарг, шарикатти, марикатти, кхузахь уьш дийцира, тӀаккха вай нохчий совместно использовать бийр бу боху. Цига дӀабахана идеологаш бац церан. ИбрахӀим, и цхьа суьйли ву-кх цигахь лелаш цхьа тӀемало Украинехь. Цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна. Ахмед дуьйцу цхьа спортсмен. ХӀа, и ву вац, ца хаьа суна, цхьа накъост ву-кх, цхьа суьйли военный волуш ву-кх цигахь, шен герзан царна военный формица хуьлу-кх иза, сих-сих интервью хӀума луц. Спортсмен, ну. Оцу цхьана суьйличуьнга долу хьекъал дац-кх цигахь мел болу, и нохчи ша берг политический грамотностица дуьстича, цунна санна лела хууш бац кхорш. ХӀокху мажош вахьа хецна дӀа а гӀиттина, и ламазаш деш, и украинцаш бусулба дин чу балош, и хӀумаш лелош, лелаш ма бу хӀорш цигахь. А хӀара кхуьнан цхьа а маж яц, кхуьнан шен хаза политически грамотный, хаза шен хьекъалца къамел до хӀокхо вахьа хуу, кхетий хьо? А хӀокхара лелош долу. Оцу цхьана суьйли вуй, цо полностью ша йолу Дагестан тянуть еш ву-кх цо Украина. Полностью, да, ша йолу Афганистан вытянуть йина цо. А вай цигахь дӀабахана хӀара, вай аьлча, хӀума ца хаьа, я не знаю, нормально цигахь буй хаьа суна, но вай жамаӀатчохь бац уьш, то есть жамаӀатчохь вай яц, тӀаккха церан идеологи кхин ю, уьш оцу юкъахь бу. Да, вай ца хуьлуш, вай къомах бан бу уьш иштта, делахь цхьа вай интерес ца хилча, вай ма ца хуьлу иза, вай тӀаккха. О, гӀаьскхаш чухоьхкуш болу кадыровцаш вай бу аьлла ма деза вай. Уьш вай интересаш эцна лелаш бац, хӀорш а вай интерес эцна лелаш бац, цундела вай ца хуьлу-кх уьш. Ну, цигахь берш а, и цара цигахь еш йолу жертваш, цара цигахь йойуш йолу энерги, иза абсолютно пайдехь дерзо ца хаьа царна. Потому что церан изначально намерение яц, цхьа къоман интерес яц. Ткъа суьйличо цигахь бусалба дин а дуьйцу, шадерг дуьйцу, но зато къоман интерес юй. ХӀинца любой дина шуна, даже Сальцитинский, Костекский, цхьа земельный вопросы иштта хӀуттий, а ух там туда-сюда. Аккуратно. ТӀера дӀакхуссу-кх цара вайна. Иштта технично, хьуна хӀун бусалба дин дийца. Цхьа бехкаш да, цхьа как бы вариант яц вай укх ситуация. И бехкаш да йиш ю вай, только цхьа иштта обобщать деш, и дика дац. Цхьа ша йолу обобщение ю. Да, да, царна валалой, дӀавала бохург ма дац и вай, всё равно цхьа политик лело ма еза вай, собаре хила ма деза вай, хьал дуй, и хила вай, вай хьалли, вай къамми хила деза вай на первом месте. Любой хӀума дуй, вайна пайдехь долу, вай гӀуллакх чекхдер долуш долу хӀума дуй, и на первом месте хӀотто дезаш ду вай, массо а меттехь хала дала, къурд бина, юхаваьлла, хӀуъа дина, тахана цара лелош дерг хьовсийша, массо а Ӏуьрга гӀерташ, массо а метте гӀерташ, шайн гӀуллакх дан гӀерташ бохкуш бу-кх и Украина. Шайна оццул подлосташ лелош а, всё равно хӀинца Трампса кхидерг, всё равно цхьа шайн гӀуллакх чекхдаккха сатухуш, собаре хуьлуш, массо а агӀор бохкуш бу-кх уьш. Иштта хила ма веза шен къоман а, шен пачхьалкхан, шен маршонан дуьхьа, шен личный амбици, шен гамо, ненависть, хӀума цхьа жима юхаоза ма еза вай. Хаа ма хаьа уьш идеальный боций хаьа, дуккха царна юкъахь боьха хӀумаш юй хаьа, ледара хӀумаш юй хаьа, шадерг суна ма хаьа иза, гуш а ма ду иза, ну, тахана вай уьш дийца йиш ма яц тахана. И ду вай бохуш дерг, лардала деза вай цхьа жиммал, вай гӀуллакх чекхдалийта, любой хӀума дан дезаш, ответственность хила езаш ма ю вайна тӀехь. Нохчийн Ӏадат ду. Конституци тӀехь долу хӀума хьалххетта элира я Америке вахале. Да, да, хьалхо хийцина. Ишо вай боьчу тӀом болуш. И цига тӀаккха ша дӀавохуш ху шуна аьлла, дӀа ма ца вахана, царна юкъа захал леладинаргаш муьлш бу тӀелаца. Вот иза интересно, дукха цхьа лоьма бохуш ву бац Америка буха. Вот и мила ву хаал тӀаккха хуур ду-кх вайна. Мила агӀор озийна хилла и конституци тӀехь болу хецамаш. И гена балле иш, и догӀу нах, и гӀаж етташ, дӀахӀитта бина иш нах, иштта бехкбеллаш бохуш нах бойуш. И юкъахь ша долу хӀума лелийна цепочка. Ша ерг и цхьаъ хуьлу. И хӀума тӀе вайна ца даийта, жуьгташ агӀор хуьлу леладина и вайна и захал сиха, и гена далле, ле Ӏарбаш дина, Ӏарбаш суна хетарехь и захало дан ницкъ бац. Ша хӀун ю ара, ара гӀо-кхо Москохара дӀа ца дахь. ИбрахӀим, иза до Масхадов цхьана конгрессмено пригласить вина вацара тӀаккха Америке. Частном виде. Частном виде глава государства пригласить. Суна подробностеш ца йовза, но там он встретился с конгрессменами. Это факт. Цигахь встретиться дина, и они там переговорили, то есть, что они в Америке откроют чеченское лобби. И это лобби будет наши интересы прогонять там полностью. Иштта барт а хилла, юха хӀорш хьан цӀа баьхкича, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа они нам сколько-то там тонн, да, то ли 500, Тон, короче, тоже, значит, кӀадоуьйтур ду аьлла, да, как бы, ну, гӀиллакханца знак этого, там, начало хорошей дружбы. Вайна иза нормально дика поддержка ю, хӀунда аьлча, короче, шайла республика там мукой обеспечить. ТӀаккха Масхадов цӀа кхаьчча, дукха хан ялале, ваха а хиъна къамел дина. Вайна и гӀаьскхий до оцу муха до хӀинца къамел, цхьа Турцехь вац доккхий гӀош Абу Хьамза. Типа, иштта Запад коварный ю, между Западом и Россией вопрос хӀуттуш хилча, ша на стороне России ву. И доккха са дина, хаьий хьуна и къамел, ИбрахӀим? Ну, в любом случае, цунна тӀе ссылаться до цара, что дина бохуш, цуьнан вежарш. Цуьнан вешан тоьшалла доккху шега личчина доккха дина и къамел бохуш. Западо цхьаъ а нийса волчу агӀор новкъа. Цундела тахана Западо цхьаъ а нийсо яц шуна. Я цкъа Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху. Тенденция, то есть нет. Противостояние Запада и России, Ну и, конечно, я не скажу, 100% на стороне России. Между ними ты там найдёшь. То есть почему мы, если кто из нас был, кто думал, кто работать с ней? И, Аллаху, есть те, кто работает. Компромат йолчух тера ду, потому что Хоси-Юртара хӀара ведда бохург бакъ доций, хи чуьра чӀерашна ма хаьий. ХӀара цхьа шен компромат йолуш дӀагӀертта стаг ву Хоси-Юртара. Цундела вора на стороне России. Иштта, короче, къамел дина хилла Масхадовс. Иштта цо къамел динчул тӀаьхьа сразу вукхара иштта скандальный, вукхара минот ялале дӀакхаьчча къамел юха цу юкъа лелаш волу посредник вуй. И Вачагаев, хӀинца тоже бусалба дин дӀахӀоттадеш ву, иза радио, вуй, Свобода, Кавказ Реалии цу чохь. Цо, короче, цхьа цунна претензиш йина, иштта хӀун къамел ду аьлла. Юха хӀокхо цхьа иштта отмазать веш, иштта къамел дина. И цигахь дӀахедара иза, короче, вай доттагӀа. И хьатосуш долу цхьа какое-то количество хьатесна бара, цхьа полный хьа ца тосуш уже как бы пошли вы нахрен. ИбрахӀим, Яндарбиев Зелимхас дина хьуна и къамел, суна сайна хезна дац цо и къамел деш, но цу Зелимас и къамел дина волу стаг вуй, цо дийцина волу шолгӀа волу стаг соьга дийцина-кх, Турцера бахка а баьхкина, шайга база йиллийта Нохчийчохь аьлча. Шу яц и база, Америка ю, шайн Америкин база оьшуш яц Нохчийчохь аьлла. Уьш дӀабахийтина, къамел дина-кх Яндарбиев. Яра, ИбрахӀим, цу поездкехь яра вот Америке вахана Масхадов, цхьа встреча, ролик, мусульмане встреча йолуш. Это же поездки, да? Ага. Да, цигахь. И там он делает антиконституционное заявление. Там он чётко говорит, что мы строим исламское государство. Но оно не такое будет, конечно, бохуш, а голубое какое-то, другое, бохуш. Золотое, но мы не строим. Да, мы по конституции не строим исламское государство. 29-е, алло, хьекъал хьадайта. Это антиконституционное заявление, потому что у нас в Конституции чётко подчёркнуто, что мы строим демократическое, правовое, суверенное государство, и у нас религия отделена от государства. Но тут уже отделена бохуш, так подтасовано ду. Там он уже не в курсе, там вот и Яндарбиевс подтасовки уже иза бен гуш яц царна. Цара хийцина, ца хийцина, изначально ю моьттуш иштта. Полностью гарза ваьлла цара. Ибрагим, хӀинца, а перед этим объяснить дара, юха цхьацца дуй аз, объяснить только более раскрыто. Я просто хочу разобраться со всем этим. Про то, что Цхьа дика ца кхийтира со, Масхадов ву аьнна хиннад из, что противопостояние между Западом и Россией, Россия поддержать дар. Из ца кхийтира со. Да, да, Масхадов шена иштта хиннад. Ой, оцу гӀаьскхаша, оцу и американцы вайна тешаш бац, живое. То есть рисовать на этих флагах или же этого, там что было? Волка, Аллаху алям. Как одежды, например, пума, например. Если, насколько я знаю, на этом гербе, президента. При президенте, короче. Когда всё нормально было. Так, к нему были потом сразу претензии со стороны Америки. Потом он там пытался отмазать наше дело. Ну, там частично зерно это они поставили. Ну, потом дальше там ничего не пошло, потому что уже всё. Поставил зерно Россия? Америка. А, Америка зерно поставила. А есть какие-то сведения об этом, что это произошло, цхьа дийшаш йолаш или видео же, или цхьа? Ну, надо поискать. У ИИ можно спросить. Хьо мукъа ваьлча, суна иза факс тӀе доклад дӀаяйта, иза вуьйш. Яр, ИбрахӀим, хьажа, ма тамашийна хӀинца цхьана поездкехь он вот делает две противоположные, цхьа хӀуманаш дакъа, два действия, встречается с Бусалба дино дуьйцуш ма дуй, Аслан, бусалба дино противоречит, бусалба дин чохь аяташ ду, мысль, Халиф, мысль. Бусалба дин чохь хьадисаш ду, друг другу противоречащие. Цундела противоречащие. Эн валитах, Халиф, мысль сорвать тюах. Яр, он встречается с конгрессменами, с ними об одном говорит, тут же встречается с мусульманской уммой, цаьрга цхьа кхидерг дуьйцу. Цхьа бессмысленное, цхьа, или же это... Аяташ ду Аллахе, Аллах сам себе противоречит в Коране, хадисы противоречат друг другу. Текст, который он записывает, вот очень интересно, кто его ему подготовил. Сам он это подготавливал или ему очень хорошо помогли. И цхьа провокация, заранее кечйина цхьа провокация хилла йоцуш йий те, это окружение, подстава. Исламское государство. Исламское государство. Исламское государство. Исламское государство. Когда мы говорим, мы строим исламское государство, потому что мы мусульмане, родились мусульманами. Исламское государство, когда мы говорим, мы строим исламское государство, потому что мы мусульмане, родились мусульманами. Потому что в соответствии своих обычаев, традиций, быта, нрава и менталитета своего народа нашли все ценности мировой цивилизации, справедливости и свободы только в исламе. Мы строим исламское государство, отвергая всякое насилие, экстремизм, фанатизм и терроризм. Иштта шен цхьа ислам, шен цхьа ислам ду цуьнан, мы выросли в традициях, бла-бла-бла, там, который в итоге перерастает в салафню. Понимаешь? И ду цигахь хуьлуш. ХӀокхуьнан дагахь, ИбрахӀим, хӀокхуьнан дагахь ду-кх. А вот чохь болу ладугӀучарна ислам довза ма девзий, аса американчашна ислам девза, хӀокхунна ца девза. ТӀаккха хӀокхо и аьлча, традиции и аьлча, и традиции исламские вукхе сразу коьрта чу хьалечу ю, церан традиции шу ю, уьш таӀ ма бу, уьш ша бега. А хӀокхунна ца Бачи бази. Бази, маци бази, и чу кхаьчча бераш ши там. А и традиции шош нах ма бу, уьш ма вара. А хӀокхунна Масхадов ши отдельный ислам ду, шена ца девза дела. Да, да. Ну, гой, цунна ца девза дела, он потихоньку сам перевоплотился в салафита в конце концов, понимаешь? То есть тут он говорит: «А не, мы никогда», на себя тельняшку рвёт, какой там мы с террористами, с радикалами, это у нас, мы родились, это наша культура, наш менталитет, и всё открытие, все, короче, заслуги цивилизованного мира за этим стоят. Вот, ну, это Ричел, ещё и сказка. У него в голове свой ислам, да, Ибрахим? Да, да. Совершенно. А цунна гондахь бевзаш яна конгрессменаш, американцаш. А там, которые сидят, и они его не воспринимают всерьёз, потому что безбородый мальчик у Арсен Аллах. Да, да, да. И также западный мир ма дебил шу, аш бу. Алиев. И дай тӀаваттина вуй, ИбрахӀим. И цунна яздина кечйинарг вуй цара, цунна и хууш хир дац ша хӀун дуьйцу. Цунна и выступление кечйинчунна ша дерг хаьа хьуна, дац и цуьнга хӀун дуьйцуьйтуш ву ша. Кутаев санна берш бу-кх цу и кечвина цига вогӀу, цуьнга и гӀурт бийцийтинарш. Алиев, селхана цхьа видео хьахӀиккхара, там был Кадыров, и они обсуждали, как они... Сейчас вспомню, что там они обсуждали. Как они при поддержке России с этим Ахмадом, там, по-моему, его в этом, в шариатском суде отмазали, что-то типа такого, что ли, там было. И видео хьатта сышери в этом форум. И про Мирзаева, видео. Халифе под рукой яла, да, ты сам. 50 евро донат, бисмилла. Парматин, да? Аран уже вузан, гуреш, хаус, вашват, гуреш, вузан, зиноа. Америке вигина, и хӀума ца дийцийта дац, примерно, ца хууш бацара, и гу буьйцан, циге бахий вигина, дуй? Цигахь полностью печать туй, нохчашна дуй, дӀавигина ву и циге, дуй? ХӀорш вуьрш бу, шуна дӀагойтур ду оха аьлла, дац, бухахь берш предупредить бина, оха хӀинца гойтур ду шуна, дӀаваийтина ву и, дац, кхетий, и речь кечйина. Ас иза ма бахара, и цхьа специально кечйина, цхьа провокация, вот, заранее сделано было. Провокация яц, целенаправленная спецоперация олу цунах, провокация ца олу. Аслан, хьо мичахь ву? Мичахь ву, Аслан, Самуал, Самуал. Не, иштта прямо олуш хилац, надо мягко говорить. Дуьхь-дуьхьара олуш ма хилац, он же президент. Аслан, Захаров юй, он же, Захаров юй, он же президент, президент вала нохчочун ала мегаш ду президент, дега хьаверза, а дийца хӀун дуьйцу, хьо лелош ву. Эш лайшан ца меге. Оха хӀоттина ву и цига. Оха хӀоттина ву, Аслан, Жовхар цига. Тхо ала йиш ю, хьо лай ву, Аслан, хьан ала йиш яц. ХӀинцалц-м дацара ала мегаш, хӀинца муха мегай ала? Дела возлора дара, Дела возлора дара, Жовхари неӀ дӀа, хьо кога ца Ӏавеш чу а, Жовхари къамел деш лелла-кх нах. ХӀун ала мегаш дацара, хьо, Аслан, хьо мила Ӏехо гӀерта? Лайшан ца мега, хьо халиф вуй, цо хьайн букъ болу хӀума еча, и голубой вала, хьан имущество хьайоккхуш вала, хьо Халиф, сен вал, сен вал, сен вал. Со сам, хьо хӀун дуьйцуш, хьо хӀун дуьйцуш ва? Хьо, не, хьаьнга дуьйцуш де, хьо соьга дуьйцуш ва? Или кхечаьрга дуьйцуш де? А соьга дуьйцуш, тӀаккха сен вал бах ас хьоьга. Хьо ву хӀинца аьлла шоьга. Оберегание, исцеление общества, которые стремятся является обязанностью Маджлиса Шура правительства, а также всех Халиф, жима юха оза, юха оза, кӀентий, шу до да. Везан Дела, ма гӀо вист хуьлу-кх хьо, Халиф. Хила. Цхьа жиммал собаре хила хьажа везара, нерваш дика яц цхьа. С одной стороны, это можно понять. Нервный читтеш, хӀокху чохь Ӏийвалар ду доккхум, жима успокоиться де, Халиф, жима дика дац цхьана иза, хьайна а дика дац иза. ХӀокху чохь ладугӀуш болчарна а дукха тяжело ву, жима успокоиться де. Ша болу бехк лоьхарге бу, ша болу бехк. Согласен. Лоьхарг синц, Степан, админ ву гӀерташ ву, лоьхарг иза нани. Степан, Степан лайв отдельно, там, канал хьан ца делла, хӀу передац. И хьан ма иллира вай, дӀа ма иллира вай. Сих дала мегар дац, сих ма ло. Сих дала мегар дац, юкъаметтиг йи вай, ларъе вай. Вай вуьшта дукха дац вай. Сиха ма лойш, суна новкъа там аьлча. Соьга ца бацаш, товш аьлча, сиха ца луш вац аьлча. ХӀокху дуй вот, и лелийча. Вай гӀоли ду бохуш ма дай вай. Эца бусулба бу бохучарел, вай нохчий ду бохуш ду вай аьхка. Вай и нохчалла ю вот. И мича кхаьччи, и ларъян езаш ю-кх вай. Вай вовшийн водина хӀума дац цхьаммо. Единственное, со хӀун ца вале, цхьа дош тӀехь иштта разногласие, цхьа а вон хӀума дина вац вай. Даже эца ИбрахӀим Хизир халиф тхо гина ду, даже кхуьш гина бац, бойуш бац, мича бу цхьаъ, но вай цхьаъ ду бохуш дохкуш ду, мегар дац, сиха ма ло. Мегар дац. Ветеран, вай шадерш цхьаъ хилчи, вай дуккха мненеш цхьатера хилчи, ша йолу мненеш цхьатера я аьлла ма дац и вай. Тера хилча, интересно хир дацара, ладугӀуча массара цхьаъ дуьйцу жим, спор хила еза, хӀума хила деза. ХӀунда аьлча цхьавеггина, допустим, со тӀехь ца кхуьуш хӀума хир ду, хӀунда мел дерг суна сайна ца хаьий, хаьа, сайна хуу моьттуш верг суна нийса ца кхеташ хир ма ву со. Хийла со нийса воцу хӀумашка гина-кх хьан вохуш хӀинца. Тахана болу кхетам хьалха ца, хьалха со ву-кх хӀара, шариат тара важаб, но я сопротивление шариат цхьа кхечу кепара дара дацара, хӀара шариат-м ца хилла сан коьрта чохь. И дин цхьа кхечу кепара дара сан коьрта чохь, но хӀара дин ца хилла, нах хьийзош, коча оьхуш, зударий хьийзош, бераш духкуш. И дин-м ца хилла сан коьрта чохь. И вообще со цецвер вара вай, аьлла, хӀинца тахана эхь хета суна. Соьна со бусулба бу аьллур дац-кх соь. Суна и эхь ду-кх. Лер ду-кх, хӀунда аьлча имаш къобалдан дезаш вай со аккха. ХӀара сайн тахана болу кхетам дӀабаккха беза сан, имаш къобалдан деза-кх сан, соьга далур дац и. Дац-кх. Дера, ветеран, и ваххабизм модернизировать, аккуратно, на салафизм и на ахлю сунна модернизировать дина и дош, аккуратно, цу тӀе юхана я тӀе ма ховш би нохчий. 2000-й годашкахь и ваххабизм хьахийчи, и ваххабист гичи мегаш боцуш, оццул чӀогӀа дуьхьал бара нохчий цу хӀуманна. Ваххабизм боьха пал бу, салафизм, ахлю сунна, и вообще уггар цӀена дин ду аьлла. Просто и дош переименовать дина, цу тӀе ховший-кх цара юханехь. Шайна оьшу повод оьшучу хенахь ваххабизм чу а яьржина, нохчий хьера а беана, повод а яьккхина шайна цунах. Нохчий террористаш буй, хӀара дуй, важа дуй, Ӏа чу а баьхкина, тоьхна, тоьхна, ата а этта, полный оккупировать а дина, шайн власть, шай шайга вайна тӀе дӀа а хӀоттина. ХӀинца и шаьш динарг къайладахьа, нохчашка и ца дийцита, аккуратно и дош хийца а хийцина, юха а оцу ваххабизмана тӀе ховший-кх цара нохчийн къам. Олуш ладугӀуш вара со Масхадов. Иза Масхадов Америке ван и бохург хилча, ца вар волий душ, но и Масхадов боху ма бац, Масхадовна дин ма ца довзар, я ду дан ца до. И гонахьа бойла болу и нах буй, оман зе, ямартло ю. Шаьш-м цхьана дуьйцур ду, шийнарг ямартло ю. Циге ван и баха дезаш, и бохург хилча, Америке ван оьшуш дац, цигахь кхин къамел дар дан дезаш. Вайн оьшуш дерг гӀо дара. Ветеран, хьуьлла Турци хин Ӏаш волу Халимовси, в 21-м веке нападём на кефиров баьхна волу Удуговси, Ахмадовси, Кутаевси, оцу наха хаийна ву иза. Белш тӀе Ӏераш погон тоьхна, тӀехьа беццара байракх, Ичкери байракх тӀе Ӏераш байракх оьллина, вахь цу наха хаийна ву Масхадов. Цу Америке вахийтина, и къамел цара дайтина ду цуьнга, кхетий хьо? Оцу Ӏарб-мохкара кхечанхьара хьадаш долу, и ша долу ахча хьакхочуш йолу и копейкаш юй, уьш шайн кара а ерзийна, полностью хӀокхуьнан лаг а лаьцна, шайна подчинение воьллина, шайна луъург хӀокхуьнга хьа а дойтуш, хӀара хьал хӀокху тӀе а далийна, и вахьа а ваьхна, цу гӀазкхаша кӀела а кхоьссина, йовда хьа а яьхкина, кхин эхь а ца хеташ, хӀинца а тахана и болтаешь Ӏаш ю уьш дуй, кху Европехь а, цу Турцехь а. Велхал хӀума ду-кх и, сан даг чу велхал ду, просто цунна тӀехь дина, эцу нахана тӀехь дина хӀума дац шайн. Цхьа цӀена хаза, нохчий дог долуш болу нах буй, гӀазкхаша армехь Ӏийнехь, цӀена нохчий кхетам а болуш, шайн цӀа а баьхкина. ХӀокхара и хӀумаш кочу а доьхкина дац. Нохчий маьршо, уьш ша байити. Ахьа ма аллара, каналаш ю до, хьайогӀуш каналаш ма яри, вай хууш ма ду вай. Именно ахча ду, эцаьрга бен кхочуш ма дацара, бан тӀемалошка кхочуш ахча ма дацара. Патарма эца ахча дацара тӀемалошка. Но цаьрга дара. А цара хьанно шайна шайна лу-кх. А хьо цаьрца волуш, церан лаамехь лела везаш ву. Царна отчеташ мел долу хӀумаш дац. Ва хьо хьайн махкахь лелаш волу стаг, цхьа хьайн маьршина вал, цхьа отчеташ кхечунаш, хьайн кхетамца ара а ваьлла волу лелаш волу стаг вац. Цхьа нах командирш бина, дац, цхьа хӀун ю, мила ю ца хууш, хьо муха даго вита ма ца вуьту. Ас сайца Ӏиттаделларг ма ду ас дуьйцург. ШолгӀа тӀем тӀехь сайна Ӏоттаделларг бах ас. ДӀавуьйр со, со ми цӀа вогӀур ваьлла валийра вон. Цкъа 2000-нех дӀа а ван цӀа а веана. Ю, садаӀар ду-кх аса хьавин. Но со цӀахь Ӏаш вара тӀехьале, хӀумма деш вац, сан хӀумма я яцара, хӀун дийр. Суна хӀумма лур йолуш стаг вац, но хилча дийр долуш вара, сан хӀумма дацара. Но иза жамаӀат юкъа ван, цара лелош дерг суна хууш дара, соьга лела ца ло. Ну, сайн махкан дуьхьа тӀом беш волчу суна сом хир долуш дац, но цхьа Ӏарбошний хьалхарчу жихӀад тари бохуш а хир долуш ду. Со сайн махкан дуьхьа лелла ву, со нохчи ву. ТӀом Нохчийчохь бу. Цхьа а бусулба хӀара хӀокхара. Нохчий болу тӀом ма бусулба барий хӀара бо, и хабарш юьйцуш дуй, и мел долу подменить дина дац, дайра кхара. Иза Масхадовна тешнабехк, хӀорш-м йойди, иза-м шен дӀакхелхи. Къонах дац. А хӀорш муха юьйцур ю? ХӀара паргӀат ма даьлла ду хӀорш. ХӀара цхьаболу нах хӀара веддумаш бара, юха Ӏедде яхка лууш, шай-шаьш цхьа ю, йийцийта дуй? ХӀан-хӀа, шу, вай, шу ма-дарра дуьйцур ду вай. Шу луучу кепара ца дуьйцуш, ма-дарра. Дала мукъ лахь. Аша бина болу тешнабехкаш. Вай до соьман тӀе а хойшина. Ӏарбойн соьманний, гӀазкхийн соьманний аша цара яхьаш хьа а юьтуш, диллина долу хӀумаш дуй. Вуьшта и бригада содержать делур ма яц, эзаршкахь бригадаш ма яра кхеран уьш. ТӀом бан уьш как содержит, уьш муха йира, представьте. Луш сом доцуш, шуна цхьа тӀехӀоьтта лелар ма вац. И Нохчийчохь лелийнарг хууш ма ду вай. Эхь ма ду хӀара. ХӀокхара мукъа дийр ду, нохчий иттоза кӀел кхуссур ю кхарам. Кхарна эхь яхь такого нету. ХӀора нохчий къоман бала болуш лелаш бац, шо шайн лаамехь бац. ХӀорш доцахь мировой джихад бохуш шайн долу коьртеш дӀа а яхна, дун духкуш юй? ХӀорш ю, шош цхьа нохчий бала болуш бац. Нохчий маьрша ву кхарна оьшуш яц. Шайн спецопераци шен яккха ма еза, чекхъяьккхира цара, дуй. Первый тӀом дӀабоьдучу хенахь, с чёрными повязками бандиты бохуш, вахошна семёрки хьалха, Ельцинца баьхна долу хӀума. Юха и подтвердить дайта, и го, ша йолу го, пресс-секретарь, кхин верг, кхин верг, Масхадов, Москвано хьаваийтина цара. Москвара хьабаьхкина бара, юха мел верг. Ша мел йолу оппозици, ша мел йолу хилла волу стаг, тахана муфти хилларг, министр обороны хилларг, бригадный генерал хилларг, юха УДО-гӀар, первый и нах бац, юха и тӀом дӀа ма болабеллина, и бойда нах аса хьаьвсича, и ша болу нах бац, и хӀума кечъя а дина. Цунна Халиф суьйлуш ю-кх, и сих-сих Захаров ю-кх къамел деш. Вы сами их принимали, сейчас вы говорите, везите их обратно, бохуш. И хӀума доказать дайта, Америке дӀа а вахийтина, массо а хӀума кечъя а дайтина, хӀорш милаш бу, шайга хьадуьйцуьйтур ду шоьга аьлла, дац шуна хьалха дӀа а ваийтина. Иштта кечйина спецопераци ю ша гинарг. И хӀума дӀа ма доладеллина, первый оцу Нохчийчуьра бойдаш муьлш бу хьовсийша, оцунна юххе. ГӀазкхашкахь дебаларш муьлш бу хьовса, юха бойдаш муьлш бу хьовса. ТӀаккха ша дерг гуш ду шуна, дац уьш. Велиш. Хила дезаш ду. Официально. Даже Америка ялх, Япония ялх. Договор, халкъана хахуш, хӀокхаьрца вай договор деш ду. ХӀокхара база ю-кх вайн йоьллаш. Реза дуй вай, хӀокху хӀара пайден ду шуна, хӀара ду шуна. ХӀунда ца аьлча, оцу тӀем тӀера страховка ю шуна, хӀара вайн база а йолуш, вайн цхьа а тӀелетар вац шуна. База хилча, кхин дац, и база ютуг хуьлу, кхиниг хуьлу, цига договорш хуьлу, хӀума хуьлу. ХӀокхара халкъе а хоьттуш хьаэцна ахчанаш ма дац иштта цхьаммо, я Халимовс, я Удуговс, кхечара халкъе хӀоккхул миллион эцна шуна, хӀара эцна шуна. Халкъ лечкъа а деш, официально юй хууш, 10 база кхийлийча а дац, халкъана хаьа, халкъ реза дуй, реза дуй вай? Вай маьршонна хӀара пайденна къастадо халкъо. Давай, ба. Ну, хӀокхара цхьа халкъе хоьттуш йина ма дац. ХӀокхара Ленинга къайлаха ахчанаш хьа а оьцуш буй. ХӀорш къоман мостагӀий бу, хӀунда аьлча шен лаамехь бац. Шен лаамехь мила хир ву? Референдум йина хӀума хатта а хаттина, иштта хӀара ду шуна вай, на повестку хӀоттадо вай, хӀара иштта дӀайоьлла вай, йоьллийта, ца йоьллийта хилча, цӀена хир ду и хӀума, халкъе хатта. Хьо уже къайлаха ца хуьлу хьан хӀума. Хьо уже къоман мостагӀа ца хуьлу. А кхерниг къайлаха лелийна кхара, посторонний ахчанаш хьаоьхуш йолуш къоман мостагӀалла ду хилла кхарах. ХӀетахь йолуш къоман интерес защищать деш хилла бац. ХӀокхара ахча луш болу нехан интерес защищать деш хилла нах бу уьш. Арабский, гӀазкхий бац иза. Уьш Ӏедале бан гӀоьртий, не получилось, ха, ша ца кхаьччехь, ша не мне, тогда и вам не достанется, аьлла дуй? Новкъарлонаш я буьйлабелира. Шош шаьш нохчийн къоман новкъарлонаш еш буй ца хаьара кхарна. Шаьш и Масхадов дӀа ца волчу къоман хаьржина паччахь дӀаволчу воций ца хаьара. Тхо долчу ло дехьа а ца валийтора, важа а ца валийтора бохуш. Ах, тӀом баш ца болийтина дела, тӀом хилийкх. Аша ца валийтина тӀе тӀом тӀехь дӀа ма кхелхара, ламчо мел метте лелаш. Шуна-м эхь хета дезара аша дийцина хӀумаш дац, борш дерг иштта ма ца лела. Цхьаволчун моьтту ша борш дерг до, цхьаъ эцна цхьа хӀума дича, и цхьа вахтахьийча, цунна тоьхча цхьаьна хӀума дича, ша борш дерг, цунна шен кхетам ма бу. Иштта ма ца хуьлу борш дерг. Борш дерг шен лелар, хилла, гӀуллакх, къам хӀума хьалха а даьккхина, иштта ма ву борш дерг. Аша до Масхадов дӀаса ца вайтора, хӀара ца дори. Хьал тхан юьрта веанчийн, тхан юьртарчара, уьш баьхкинчийн, аса цунна кӀи элари, важа элари бо. И баьхна йолу нах юха Кадыров балха дехьа велира. Йо, яй а яйна хьуна. Масхадовга ша хӀара элари, важа элари, и элари бо. Иза-м дӀа хӀорш йохка а елаш, дина етташ лелий. Йоккхуьнан ша аьллера, цхьа борш де, хӀукхо, хӀокхунна хӀумма эр ма дац. Цунна хӀара хӀун ю хаьа, важа хаза вистхила веанера юьрта. ХӀара нохчалла боху хӀума ду, хӀара цхьа болу нахана хӀара хӀун ду ца хаьа кхарна, хӀара нохчий боху дац. ХӀара шакал ю, яржина ю. Нохчий муха хила еза ца хууш ю. ХӀара цхьа хьакхо ю кхин къондеш тӀетаӀа. Вара хӀара вайн и хӀума оьшуш ма дац, вайн качество еза. ХӀара количество ю, цхьа тӀетаӀа беш болуш оьшуш бац, пособи лой, детский капитал лой бохуш, не? А и байтар, а цунна дола ца деш, и къоман юха бале волу иза. Шайн беран дола деш, а шайн вайчийн хӀунда войтуш ву, кхин а вийр ву, дола дийр ду, цунах стаг вийр ву аьлла войтуш ма ву и. Капитал лур ю аьлла вайта веш ма вац. Юха Украине дӀа а хьажош, юха цигара а ахча деза. Тузиковский, отползаем обратно. И пенсия войту, юха воккха ма хилла, Украине дӀа а войту. Аш хӀун до, деш шу, дан муьлш ду те, нохчий боху де дуй те шу? Когда исламский идеологический блицкриг против чеченских ценностей проваливается и встречает только лишь отторжение, по команде русских кураторов аккуратно отступают и переключаются на ползучее внедрение исламистской идеологии. Уьш именно хьанна болх беш бу хууш ду, примерно цхьаъ хьалочун, 98-й годехь зуьйхьа, жимма хьакхойчун хууш ду, 98-й годехь дуьйна 100% Ямадаев группировка ГРУшникаш буй хууш дара, через Дагестан гӀазкхашкара. Массо а герз дерг, хӀума дерг цара хьалуш, церан Жабраил боху ваша Москва вара Ӏаш. Цигахула чудохьуш финанс цигара яхьаш, встречнаш Дагестанехь хуьлуш юй хууш, массарна хууш ду иза. ХӀара Ямадаев в то же время Масхадовн кабинет чохь, шен чохь санна Ӏаш ву, национальной гвардии заместитель национальной гвардии яра, аэропорт. Хамбиев вара главный, цуьнан зам вара иза. Иштта, цхьа кӀур бара оцу чохь дӀабоьдуш. Лоцур долуш ду вай, кху тӀера довла долуш дац вай. Национальный гвардехь хилла. Цхьа пекъар, минуткехь аьлчи, призывной пункт йолчу цига вахара-кх со. Шина дукъ тӀера. Цига вахча, и накъост эццахь, ну, офицер хилла ву иза. Ну, цхьа пекъар ву кхин гуш. Цо дийци-кх, цига хилла хьал дийци цо. Мел верг дӀавахана бан ша а ву бара-кх цхьаъ эца. Эца армехь хилла волу. И призывной пункт чохь, и маттана цхьа шерий а вацара, цхьа тийса а луш, накъост воккха а вара иза, соьл а воккха вара, иттех шуна, всё равно. Соответственно, 30 шен ду, 31 ду, цуьнан 40 шен. И цхьаъ. Висина, уьш мел берш дӀа а сабойт бу, и арми мел дерг бан иза. И хӀун арми ю, вукхарна хууш дара, пайденна хир йоций. И специально, и жоьлгаш юй цара иштта. Шен латта а деш. Нохчийн къоман бала болуш. Уьш динний, хӀарий, важий цкъа сабар деш. Вай цкъа къоман бала хилий вай цкъа? Вай къам доккха а дацара, вай къам маьрша даьлла а дацара. ХӀинца бен тӀом дӀа а ца баьллера аьлла, и цхьа нохчийн кхетам хила ца беза стага. Шен къа дӀа а са хьаьжна, къахета а ца деза шен къомах. Зударий дӀанисбара. А хӀун ду, хьайн цкъа хьалатта а маьрша долий вай цкъа? Нахана шайн кӀентий мича бу ца хууш, Дуьххьал ма ду, гӀала хьаьжча, юьрташ хьаьжча таьӀина а йоцуш, гӀала гуш яра-кх вай, цхьа хӀума таьӀина шу ду. Юха цхьанхьа кхин цхьанхьа тӀом бан доьлхуш ду. Сабар де, йой. Нохчийчохь кубичкаш меллиг йоьхкий, нефть, мед, мел ду доьхкина а болу нах и дина юха. Дочу а боьлху, сом делла. Пачхьалкх иштта ца кхуллу. Пачхьалкх шен чохь кхуллуш ю, до арахула бойда а ца лелаш дуй? Ца кхуллу. Просто и пекарш, и кегий молодёжь, и гӀо аьтта мара царна 100 доллар луш, ахь УАЗик эцара цара, ахь и Дагестанера кхечанхьа Россера доьху машен бизда хьаяьхна, и дӀалора ахь. И молодёжь шаьш цхьаъ лело моьттуш. Окхе лоькхуш йолу шок ю, иштта и молодёжь эхир ю. Соответственно, Дагестан чу кӀел кхиссий. И хӀинца и дийр долуш ду, кхана къомаца кхеран интерес яц, уьш самостоятельный нах бац, шен кхетамца ойла йиш йолуш бац уьш. Хьайн кхетам сабар даьлла аьлла, соьгара ду хӀума, соьгара жоп хатта йиш ма ю, ахь динера иза. Хьо варий, хӀа, ву, ас соьгара дара кхара. Аллахера дарий, дочара дарий, и хӀун ду, хӀун къамел ду? Иштта хӀумаш тӀехь, хӀумаш ма ца дуьйцу. О, Аллахь, соь телефон тоьхна къамел дина хӀумаш дуй цара дӀатоьхча, нах бойча къам, хӀаллакдоча и къамелаш еш ма ца хуьлу. Эхь ма ду хӀара. Аса хӀинца кхин эхь ца ечу и хабарш юьйцуш дуй. Бусулба соьма алалур дац, дер дац, нохчо мел аьтта эр ду. Хаза а хеташ волу аса. Но и бусулба аьлча хьуна цига хӀума гуш дуй, соь алалур дац. Афганистанехь болчарах со тера хир вац, Бангладешехь, Суданехь болчарах, Мавританехь, со и бусулба нахехь тера валур вац, хӀунда аьлча сан нохчалло со царах тера валуьйтур вац. Что мне мешает, сан нохчалла мешает быть похожим на них. И гоккху суна. Со меца се тренировка яйна хьан воху. Препарат нормально. Я меттах даьлла, зал чу ван дог ца даьлла, но нормально тренировка йина, уже нормальное состояние. Дом цай дегӀе хьалха шу ма деш. ХӀума дац, со кхаьчча, нохчи цӀе ас йохкур, ас сайн бусулба бу ца. Хьанций со лата гӀерташ вац. Со кхаьчча чекхвала мерц. До царна вахта, о, хьо мила ву хаийти, хӀара хаийти. Сам дац цхьанций нохчи къийсамаш. И хӀумилгаш ду цхьа, таг хила гӀерташ, гайта гӀерташ, цхьа вахта о гӀерташ. У меня в голове нету этого. Со эцунна тӀера дӀаваьлла дуккха хан ю. И хилла дац сан коьрта чохь, хӀара цхьаболу нехан хӀумаш суна ледара хӀумаш хета уьш. ХӀара цхьаболу нехан коьрта чохь шаьш цхьа хӀумаш ю, иштта хилча, цхьа нах хуьлу моьттуш хӀумаш уьш, и нах пайда боцуш хета суна. Хьай гӀиллакх гӀуллакх яхь юьхь йош. Бала бу вот. Хила ахь ву кхо таг. Дистилш. Оцу и иттех хӀума яц, оцу иттех хӀумано и дерг адам хьеха а дина, оцу Нохчийчохь хьерадаьккхина. И пачхьалкх нохчий гӀаттар шен демере дӀа ма яхийти царна дуй. ХӀинца дӀалелаш ю кхуьш дуй. И хӀума динарш хӀинца цхьа хӀума хилла а яц, хӀинца и болх беш бу кхуьш. И кхуй бу коьртахь, и дуьхьал Америке вахча. Тоже, короче, цара. Цхьаволчуьнгахь товр иза тӀебоьхча, иштта товш ца хилча. Босяк санна дац. ДогӀу цхьана Ельцин волчуьнга переговорашка вича, цхьа ехкал хьуьйсуш яц Ельцин. Оцунна тӀехь законна хача кастон бу. Цу хьуьйсушкехь иштта мелла адамах тарвеш иза дац. ХӀокхунна цхьа тамашийна цхьа олла а елла, цхьа хӀума тӀейохийтина. ЧугӀолла йоьхна йолу В нашей политике по отношению к России попыш бац иштта тамашийна хьалбахана кхаьчча болуш. ТӀехь галстук яц, хӀума яц иштта. Со стороны хьаьжча, цхьа муха хуьлу цхьа, гӀаьскхи цхьана дӀабоьлхуш течи догӀу цхьа разный. ГӀаш тосси гонда, цхьа Ӏербаш иштта гонда, хьийши разный шай, цхьа зуькуш деш, хӀитто аьлла. Иштта цунах тера картинка дара хӀуьттина. Хаза нормально, цхьа хечи костюм нийса а дина. Галстук йоьхна, и куй тӀехь товш. Относительно образа Гурии. ТӀехь товш, цхьаволчун товш дац, там, рост хӀума лекха йолчун. То есть это человек, ну, как обычный чеченцы. Аккуратно, там, прикинуться, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченца. Всё равно исторически, цхьа за тысячи момент, йисма юсуш. Цхьа тамашийна, цхьа как будто вай, цхьа аборигенаш долуш санна, цхьа дика иза яцара цуьнан. Дика накъостий бацара кхуьнан, короче. Ельцин Яндарбиев ваханчу хенахь дага ца боху хьуна, дац, Закаев дага ца йогӀу хьуна, церан вийча дага ца йогӀу хьуна, дац, ИбрахӀим. Специально лелош ма дарий хӀумаш, дуй? Хаза тӀе хӀума а йоьхна, дац? И йовлакх хеттина, и повязка а йиллина, охьахиъна Закаев, важа военный натовский куртка йохь, Яндарбиев и, да, цхьа нормально тӀе ма йохь, да, и специально йолуш ду, цхьа акхарой ю аьлла, да, по плану хьадогӀуш дара и ша дерриге. Волчу агӀор новкъа довга дара. Цундела тахана Западо цхьаъ а нийсо яц шуна. Я цӀа Цига оцу Америке вахча цхьа пхьечи костюм, галстук нормально дича. Оцу кхуй цхьа райскилин, короче. Я товша бац. Казачий атаман сан бара? Потому что мы не можем. Иштта суд кечдеш, шайн спецоперация полная, да, всем отдать без разницы. Надо. Исламе дозволено. Полная шайн спецоперация, цара чекхъяьккхина. Тахана и результат, шайн спецоперация гуш ю кхунах, дуьнен тӀехь дац, адам нохчий аьлча, да, бӀаьрг цӀий хьовш, радикал, и юкъ церан конечный. Вайн хьан гуш ду кхара, кхара сурт хӀоттош баркъуш. Папа Римский цхьаьна дац, вахе, уггар боьлху, бурячаш нохчий бу бохуш, дац дуьненна дӀа а кхайкхош, дуй, хьал ду кхойгахь. Ас ма аллара, бусулба бу соь алалур дац, хӀунда аьлча бусулба нах вайн муха бу гуш бу. Тахана цхьаболу нахара нохчи ву ала уже эхь хетуьйтуш. И нохчи цӀе пайда боцуш яьккхина дуй. Хьо нохчи ву ала хьуна даже нохчи тӀехь тухур долуш, сан хьуна тухур, хьуна, хьо нохчи йолчу хьуна нах хууш ву. И цхьаболу нах, и нохчи боху хӀума, и нохчи цӀе бехъеш дӀа ца кхехьалуш дуй. Бусулбан дуьйцур дацара цхьа миллиард, ах миллиард бусулба нахехь жоп дала цара, со царах ву ас бохур дац, цунда аьлча и нах суна муьлш бу ца хууш нах бу оцу юкъехь. Со цкъа Мавританехь, Алжирехь ца хьахилла вац, Бангладешехь, Пакистанехь гӀиллакхашно вайн муха ду хаьа, мел боьха хӀумаш ю хаьа. Царах ас ву бохийла дац, со нохчи вара, но хӀара нохчи цӀе цхьаболу наха, хӀара цӀе бехъеш ю суна. ХӀетте хӀара дӀакхехьа езаш дуй? Вайн цхьа кхаччехь, хӀинца зал чохь валха, миччанахь валха, со-м сай нохчи ву олий, хьо мила ву, нохчи ву, со юьхь кӀам беш. ХӀинца зал чу ван, сий оха тина, оьцу дина. Суна юьхь кӀам бу. ХӀунда аьлча сайн оьхьа зал чу ваккха, тӀе богӀий, схьа богӀий. ХӀунда аьлча сайн спокойно волуш ву со, воккха волахь бац, я тренируюсь. Гайта хӀуманна бац, оьхьа со нохчи ву волу ас. ХӀара цхьаболу нах суна хӀара цӀе яц юьтуш. ХӀара цӀе бехъеш дуй. ХӀара со нохчи вац, бусулба ву бохучара дуй. Я мила ву ца хууш, и хӀунда аьлча тӀаккха цо и нохчи цӀе дӀакхехьа ярташ ма вац и. Уже цо и цӀе дӀакхехьар дӀадаьккхина цо шена тӀера дац. Иштта бехъеш ю оцу наха. ХӀара цхьаболу нохчи бу бохучара кхечу мас, хӀара дӀакхехьа езаш йолу цӀе ю, хӀара цхьа пайда боцуш яьккхина нохчи, цхьана тага хала лалеш, лелха лелхаш баьккхина болу некъ бац, цу тӀе ткъа таг дӀа ца волу вакхта. О, баьккхина ма бу некъ, дӀадала нах хилийша. Йохкабан вайша цо баьккхина болу некъ ма бохкийша, хьан кисан сом кхачар алий. Иза нах, бер болу нах, хӀунда бохуш бу аша, Ӏаьрбашкара, гӀашкара соьмаш хьа а оьцуш? Шу ткъа таг, цхьана таг, ткъа таг хьан уьш, 30, 40 ву уьш. Тхан юьртара ткъа таг бен вацара тӀом беш. Тахана Украинехь 200, 400 ву. Хетий шу? Вай саг баьккхина болу некъ тӀехула дӀадала нах хилийша, и бохка а ца бохку, шен сом кхачар аьлла. Нах хилийша? Эцу наха бехъеш ю кхара цӀе. Дагестанца ялш, Украине ялш ю, гуьржаш дуьхьал гӀаш хьала ялш, сом дечче миччана дӀайоьлхуш дац. Вай нохчи цӀе бехъеш ма ду шу. Шуна гӀазкхаш герой ялар. И эхь дай, гӀазкхи герой аьлла, юха лелаш. ГӀазкхаш яр герой, хьо гӀазкхи герой ма ву, хьо нохчи герой ма вац. Хьо къам нохчи дохка а доьхкина, гӀазкхи герой хӀума а ваьллина. Цара луш долу ахча мел-м хьа а эцна, юха нохчи ву бохуш, ахь нохчи цӀе бехъеш ма ю. О, цхьа наха ю яьккхина цӀе. Ахь, о, нохчи чеченцы бохучу, церан цӀе ю хьайниг яц юьйцуш ерг. ХӀокхарах тиктокерш олу хӀинца. Ас бац, цхьана таг яьккхина цӀе дӀакхехьа, нах ца хилла кхо, эхь дац и. Вай ткъа таг эцу некъа тӀехула дӀаваха мегар дац, уже тӀом дӀабаьлла хилча, кхин ма а хилча. Ма вала, некъа тӀе а вале, сом, Березовскийгара, Ӏаьрбашкара сом хьаэций, и некъ бухо ма гӀерта хьуна, сом лора аьлла. Хьуна сом хьуна просто луш ма дац, Ӏаьрбаша я гӀазкхаша. И ди-кх вайн тӀехь. Кхин яц эцу юха къамелаш ю. Вай белла нахана хьала яхь хила ца еза, хьо нохчи волу. Къахета ца деза хьуна. Церан доьзалш а бисна, цхьаболу доьзалш полный байина дӀа бомбанаш кӀел нисбелла, лахьо хӀума а йоцуш. Хьо нохчи волу, хьан коьрта чохь хила дезаш ма дуй. Хьан дац, хьо нохчи ма вац. Ю ма бахахь хьо нохчи ю, хилахь нохчи, хила везаш ву. Газа а ца олуш. Нохчашна юкъехь гезаре оьшуш яц. Дистхила. Кхин тӀетоха хӀума дац, пхьарматта хойш волу, цуьнга цхьа хаттар дара. Хаттар. И тенгли дин долу нах. И беллачарна, беллачаьрга хала, тенгли, Деле Ӏамал яр, Ӏамал ехар. И бахьана хилла меттиге цара и исламехь долу, и хӀума хьарам деш долу хӀума тӀе ца лоцуш, османийча иштта тардина и леладар, суфи аьлла. И завоевательских целях шайна товш долу дела. Шайн кеппара хьан тӀе лаьцна. Цара леладар и бахьана аьлла хета суна иза. Вай тезетахь тӀелоцуш хилча, тӀевеана волу таг. Цара шайн иштта вай санна, и цхьана. Два условия защиты ислама и мусульман от Гергарло лелийна. Гергарло аьлча, цхьаьна догӀуш ду, тера ду бохуш долу хӀума. Во-первых, педерастия не выводит из ислама. I speak to people, they call me and they say they've carried out the homosexual practice. Please help me. They know. Намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Третье. Халиф может быть голубым, и таковыми были большинство халифов. По утверждению Мы вас любим ради Аллаха. Достоверен ли хадис, в котором сказано, что, значит, кто гордится своим происхождением, пусть как бы схватит отца за половой орган? Как бы, примерно так. И халифом, со слов самого пророка Мухаммеда, может быть только Курайшит, поскольку они избраны и выше всех остальных. Так вот, все, кто верит в слова Мухаммеда и распространяют эти слова, передаем эти слова обратно пророку Мухаммеду и избранным курайшитам. От лица многих чеченцев во главе со своим пророком встаньте на колени и все вместе дружно схватитесь за половые органы своих отцов. Идете вы лесом со своим исламом. Вот цхьа чо йолу йоӀан го и дац, мы мусульмане, мы мусульмане бохуш, цхьа боьрша йоцу мажин обезьяна, хьо вахийна дац. Аллаху акбар, пайхамаре исжуд ма хила, пайхамаре Ӏайса бо, суд ма хила. Ибрагим, кху ча вай хьо? ХӀунда? Хьо цхьаъ бен хӀунда вац оцу динах вешан? Я тут снова пытаюсь выяснить кое-какие вещи вместе с нейросетью Gemini. И вот я ему задаю запрос, какие есть доказательства того, что служители мечети в СССР и России до 2005 года были связаны с КГБ. Проведи исследование на эту тему. Вот, и я уже несколько раз ему этот запрос даю, и он каждый раз останавливается, и написано бывает, что что-то пошло не так. Просто чтобы ты понимала, не знаю, тебе это, наверное, уже говорили, но ты же понимаешь, что этот, ну, когда ты заправляешь, ну, запрос на русском языке, то Gemini тебе даёт как бы информацию из русских датабаз или российских датабаз. То есть она не будет там тебе давать Я знаю. иностранных Да, да, да. Так что там доверять этой информации, это гиблое дело. Да, да, да. Я говорю, я сначала проводила это на английском языке, а потом на русском языке. Ну, вообще, На арабском попробуйте, посланник Аллаха, и Аллах вам поможет. И вот, ну, в данном случае я не против того, чтобы он это всё русскоязычные источники проверял, и в процессе этого... Самый дорогой священный язык в мире — это арабский. На арабском напишите, сразу всё станет на свои места. Я говорю, и в процессе этого он вроде бы всё ищет, и, ну, там же показывается процесс его мышления, и он... А, извините, вы вначале «Бисмиллях» сказали, это тоже очень важно. Бисмиллях. И омовение нужно сделать три раза. История. Я хӀунда чул тӀаьхьа лело. Бортников, Шмаков, как вас там, да, этот, как Патрушев, обмельчали совсем. Всё, у вас там курсантов нормально нет, туго дело, да? Совсем обмельчали. Болуш бу просто, поднимать вот цхьаммо куьйгаш хьалайбан Ӏаш ца го. Бисмилла, а чё хиет запускать Кракена? Пусть говорят, халиф, а пусть говорят. Ну, возит они. Малахов, Малахов, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Пусть говорят. Малахов, Малахов, халате. Ну, мила вара те, хьалате бохуш, мила ву те? Г-63 вон, кху дуккха нон, кху чохь Ӏаш, куьг Ӏалайбина Ӏаш. ХӀун бара, а? Г-63? АМГ, да, Г-63, АМГ. Хусейн Джамбетов вернулся, чтобы воевать против ислама. Бусалба дин дуьйцуш Ӏаш, лергаш серсе, лергаш. Чекхвоккхуш ву бу шуна, 63 вала. Чо чекхвоккхуш. Если появятся правые радикалы, то неизбежно, может. Албурахки, напарник. Ин накъостой вуй. Цо дийцина уже хашан, хӀу аьлла аьлча вуй. Суна ца гой, мичахь вуй, ва? ХӀун дийцина кху чохь, цхьанне хаа дезаш дац, юха хӀун дийца хьаьжча, тӀаьхьа хир ву кху чохь. Ну вот, цундела иштта ладогӀа лаьара суна, цуьнан ала хӀун ду теша. Интересно ца. Личку чу ваьлла, къамел дича хӀун ду? Алле, вай, хьала теша со. Машалла, диде, диде. Лехуг хьан доттагӀа дикки волкка куьг шон. Да, да. Личку чу ваьлла, рушишин. Вас обоих в личку запущу. Шайн канал хьан ялийша, Дени? Дела даьӀа, дагадеана, Ӏаш бора со цхьа пхи-ялх стаг вовшахкхетча, тхайн канал хьайиллина, Ӏийр ма дара тхо. Дела, дела. Не, надо уходить отсюда, потому что здесь ересь какая-то идёт, я не могу понять. Поэтому я человек верующий, не религиозный. Поэтому я человек верующий, не религиозный. Поэтому я человек верующий, не религиозный, потому что религия — это как инструмент давления, влияния на разум и на массы и на пополнение кассы. И тем более, если есть какая-то религия, вот мы, мусульмане, мы считаем, что так как, ну, не то, что мы считаем, по факту есть данность, что Магомед, он был последний пророк. Он принёс, через него нам Бог послал ислам. Мы считаем, что ислам самая правильная вера. Я не пропагандирую, да? А потом я говорю: уважаемые, вот вы начинаете там, ну как вы можете противоречить Богу? Эр, блядь, пидорас, нахуй, соединяй, блядь. И мара Майкл Джексон. Хьажал, подражать дан дезаш, массанна ма вуй Майкл Джексон, любитель массового. Пайхамар любитель массового. Прическа пайхамари санна ю, мара Майкл Джексон санна бу, къамел Путин санна ду. Это всё, любимчик. Юкъа, мешкири он пайхамар ваш. Жуьгташ цхьана хьокхуш хилар, такс. Жуьгташ иштта деш хилар, хуьттаренна, синца Ӏарлаца хӀунда такие деш хилар. Юкъа, юкъа хилар. Жуьгташ хӀун до аьлча, ца деш дерг деш ма веза. Халиф, хьоьга цхьа хӀума эр дара ас. Цхьаьнгге хьакхаьрга ла ма довлахь. Хьо хуьттаренна дуьйцу. Чётко, как положено, ты говоришь. Это раз. Второе. ХӀинца YouTube чохь пхьармат цхьа чеченец, ингуш аьлла цхьа заголовок йолуш чукхоьссина цхьа хӀума ю. Цуьнга ладугӀуш хьайна со. Шозза, два раза я это послушал. Алле, лай, вай, пхьармат вац. Ма красава. Цхьаъ бан дац, Мирон. ХӀа? Цхьа хӀума бан дац, Мирон. Не, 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 цхьа хӀума, я имею в виду, вот, видишь, уже враждебно настроен. Ты красавчик. А вуьш буй, хьуна дуьхьал луьйш берш, реза боцуш берш. Они немножко ошибаются, но они в глубине души знают, что ты прав. Нечего с этими цицками церемониться. Кошкам ихнее место. Аллах луьйш, чӀогӀа олий, хӀара уже, а кхин муха эр ду кхаьрга, а? Аллах луьйш, хьачо йолуш, цхьа хӀумаш вуьйцуш. Я мягко скажу, есть ещё одно предложение по поводу баранов. Я предлагаю, тот, кто меня отключает, чтобы каждый, когда меня отключает, сразу... Степан, ажан баранам, законно полезное животное, или сна основное, в отличие от львов, тигров, бесполезное животное, которое ничего, бесполезный человек, то есть животное. Ас боху ду, хӀинца нохчий барз царна ду, берз амал йолуш. Борз царна сравнивать деш хила ду вай дайши. Аса-м хӀинца и борза, и цӀоькъа лом, шадерг, вай ша долу кхоьллина вала, ша долу хӀума кхоьллина, Дала кхоьллина хӀума дийш ма дуй. Ас со тӀаьхьа ца кхуьу, кху Степан, Аллахьан лом ду ала мегаш ду, но нохчий дайша хаьржина борз яц, и байракх тӀе мегаш яц, и цунах муха хета веза. Но Аллахо кхоьллина долу лоьмаш, хӀара базар, суна берзалой ца гина шуна лелаш, елахь хьажа, хьожур вара со. Леххара ас. Why is doing this? Ши и халиф хила везаш ву, смотрящий. Ну, хӀинца вай шуна берзалой амалш гойтур ю. Хьажал, и нормально ду, Аллахьан лом, Аллахьан лоьмаш ду, ала мегаш ду, ну, борз ю ала ца мега, борз тагӀут ма йи, грязный, вонючий, языческий, вай буьйса дайша хаьржина акхаро, и цунна цӀе яккха ца мега. Ну, ас хӀинца цхьа хӀума гойту шуна. Цуьнан амалш яц. Иштта, нохчо волчун шех тера яц хӀора ду, и воцчун догӀма дац вай. Хила гӀертачеран Дала аьтто бойла. Дагойту. Это одни из самых удивительных и уникальных созданий на Земле. Волки крайне свободолюбивые. Своих родителей после того, как они достигают старости. Когда их родители не могут идти в ногу со стаей, они остаются в берлоге, а дети охотятся и кормят их. Я думаю, нам есть чему поучиться у волков. Халиф, хьажал, они не женятся на своих матерей и сестёр, как многие животные, аьлча. Хьенан беша кхуьуш тӀулгаш дара те иза, накъостал? Дела, доккха ма ду, аят ца даийтчи, и шайн наной, йижой ца мега хиъна-кх царна. Хьайба ду и акхаро, ю тем более. Кара Ӏамош, кара Ӏамалуш хӀума яц и. Цхьаммо Дала пайхамар ца вайтина царна, аяташ ца дахкийтина царна, и шайн наной, йиший ца мега хаьа царна. Я, со, тут барзалой ю ора, цхьа борз яц, цунах пайхамар вар олий ю-кх суна. Теша, цунах пайхамар вечу, ваьхьарчу хӀуттур вац со цхьанна далалха. Борз реально просто так кхаьчча шуна вайн на герб Вай нохчаша не просто так это выбрали. Там всё есть. Это самое гениальное существо, которое вообще Дала дуьнен чу кхоьллина после людей. Гениально аьлча, нийса олу, и адамашна юкъахь лела, хьо иза наоборот хуьлу. И чохь ду-кх совокупляться дозволили аьлла. Адамаш юкъахь лелаш долуш волу, дӀадахана, хьо наоборот акхалаш ю, адамаш юкъара тайпана дӀавуш ву, Степан. Саццайш со волу. Хьовсийша, и борз яц курум бан яй бадар дийча. ХӀинца и цунах и жӀаьла деш, и тенца крестить йина те цара иза, хьогалца йина те цара иза, шакалца йина те цара иза, хьан скрещивание ма хилий цига дӀайоьдуш. Ну, я думаю, волк просто льва нечаянно встретил и льва наказал. Что-то такое, наверное. ХӀинца ДНК движение ма яй уже цкъа ткъайоьчаре дӀайоьдуш. Царна точно хаьаш хир ду хьуна, и жӀаьлин генаш яц уьш, тенца йина ю. Цицкаш дац, и мах яцар, может, она искусственный интеллект запрос даст на этот вопрос. Цицкаш дуй, ламахо, уьш а ма йи, иштта, скрестить йина подручный цара, да? И именно из Египта дӀадохуш долуш тера дуй, и цара шайн ялта хӀума дӀаюьйцуш, иза дехкаш хьочча, да, мари. Это, и царах. Мелла кига дан, соьга цхьа чӀогӀа къена картина дара суна делла. Иза яц Клеопатра яц. Иза нана даккха цицкаш царна хиъ Ӏаш. О чохь йолу, со чохь гича цунах кхоьруш ца волу. Со цуьнга хьажа ца Ӏаш, наб кхеташ вацара со. Цуьнга хьажа Ӏаш дӀайжа вара со. Къена ма ан йолу рецара те Клеопатра вара. И даккхий, нана даккхий цицкаш дара-кх цунна уллехь хевшина Ӏаш. ХӀинца синталера вай дара, карахь ловзош, карахь лацар долуш цицкаш дац уьш. Уьш цхьа жима луш, жима луш, цхьа ца более дам, вай цӀера яа хӀума яа мел дуьйла, цхьа мел. Всё равно хищный буй жижиг дац, и дууш. Кхечу кепара ма хуьлий, ша добывать деш, жертвуешь йолчуьнгахь долу гӀури, уже а цӀера яа хӀума яа, йолаелла хӀума яа, шен кепара ма хуьлий. Иштта веками охьадайна. Иммунитет хӀума а лалуш иштта. Дакъаза йолчу олу цунах. И хьаъ хӀуъа дичи маьршо яц. Акхаро дажахь, цу маьршо дӀахадичи, и дакъаза йолу адам, адам доцуш долу маьршо дӀахадичи. И цӀе верах со и цунна ойла еш. Халиф. Ара, Халиф, Степан, цхьа минота ца волун. ХӀинццехь до цхьа кхо шо хьалха, ялх шо хьалха, цхьа Египтере хьавеана, цхьа накъосто, тӀе и книгаш охьаехкина, цу тӀера номерш йохуш, Бухари цӀе йохуш, массаре церан цӀераш йохуш, номерш йохуш дуьйцуш ву и. А, ле, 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 мел къаьхьа дан ду цигахь. Ну, просто уже къаьхьа дан ду эццахь дерг дуй, до того чӀогӀа боьхалла. ТӀаккха йоху арабский шайхаш бу, хӀунда гайтина аша уьш? Нахала хӀунда даьхна, къайла хӀунда ца даьхна бохуш, хьадуьйцуш бу уьш а, со гойтуш бу цара дуьйцуш. Хаийта деш ма дацара нахана бохуш дац и хӀуманаш дуй, яздина долу. А вукхо боху, ша шегара цхьа хӀума а ца боху, ша просто доьшуш ву-кх ша, ша тец ву-кх ша боху. ТӀаккха и хӀинца шуна гина ца гина ца хаьа суна, аша ладоьгӀу ца доьгӀу. Просто къаьхьа де ду-кх и цхьа дерг дуй. Просто къаьхьа де ду, а ле, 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 ма йоккха боьхалла ю эцчохь. Хьацар царна бо дӀакхабарий, дог цуьнан маьрги кӀелахь, шен хилла цуьнан кувшин, иза вукху хьошалгӀа ваханчун йолу кувшин юран да ю, кхий дӀа ду цига, а ли, ли, я, та шайхаш меттах бойла бу, ма дийцийта, ма алийта цуьнга бохуш дац, уьш а бу цо гойтуш дац, передачи кхайкхина ву иза. Делла дӀа ма страшная ситуация, ем дон. Вайн не то что, хӀара тӀехула пошёл даже бойуш ца хилла вайн, цигахь вообще къаьхьа де ду, велиса. Халиф, это обращение было к тебе, надо же как-то реагировать, что-то ответить. Да, да, хьуна деза, ца деза, обалдайта ду боху хьуна. Так что ойла эр ца хьача. Хьо къомега шайн, шуна деза, ца деза, дӀахӀоттур ду шарӀ бохуш, къамелаш ду, бакъдерш тӀа. Демократаш, правозащитникаш, политический блогерш. Царах ца хуьлуш хӀума ца йиси. Оцу чохь хӀинцачул тӀаьхьа ши шо хьала дуьйцуш, олуш дара аьлла, шайн маргин, шайн шин лерган хаза га а дукху шуна, шо тӀаьхьа вайн ду, шовза ду шу, алара шун. Чохь ладугӀуш хаза ду шун. Иштта ма дийца баьхча, вукху ца хилар. Халиф, хьуьлла хӀинца хьаьжжа яра со, только что я про это говорил, YouTube чохь формат весь хуьлуш, я слышал твой голос, ты тоже там участвовал. Там, ну, заголовок такой, чеченец, ингуш, туда-сюда, там бис хуьлуш. И цхьа жив кӀант юкъа а ваьлла, цхьа кӀур бийцан, загнал себя в такую яму глубокую, даже больше, чем можно себя загнать. И после этого у меня появилось желание, вай пайхамар вуй, Прометей, татуировку набить на левой, ну, на левом плече, короче. Прям реально цуьнан сурт дац. Оццал чётко там всё разложил он. И доцу гелт ког баьккхина хи Ӏаш дерг ду, и ду самый чёткий сурт. И делить. Не, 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 это не идёт. Именно, если YouTube чат, он скинуть, ду, вот именно иштта сурт набить, и усы вот эти гусарские, да, здесь. Гусарский, ну, нахуй, гусарский, чё уж он, да? Дональд Трамп, да. Цхьа пхи-ялх книга ю цо хьалха ойла шина хьадисаш тӀехь долуш, цхьаъ эр ду аса юкъара цо аьлларг. Хиджам ца йо, доца боьцӀий олий иштта дӀадоккхуш дуй. И боьцӀий цуьнан хьадаьккхина долу, вукхо дууш хилла цуьнан дац. КхидӀа кхин дууш дуй. Цо ма-аллара, шаьш шигара цхьа хӀума ца боху, меттахь номерш ю, оцо яздина ду боху, хӀара боху, уьш шу уггар хьалхаболу шайхаш, аша доверять деш, Муслим, Тирмизи, уьш церан цӀераш йохуш дац, уьш ма бохуш дуьйцу цо номераш, делла ма тамашийна хӀумаш уьш да, велиза. Исламофобия жим боху вай Европехь. Маьждигехь, миска бусалба нах, ламаз дан дӀа а хӀуттуьйту, тӀеяла элечу бойуш. У-у-у. Царна хӀуманна терам ца хеташ шуна? Да-да, хӀинца цара хӀокху чохь дуьйцуш дерг дуй? И цуьнан тормоз тухуьйту. Ой, брат, обычный русский парень, который принял ислам, Шмаков, Патрушев, Бортников, Василий Васильевич Хуйло, наш халиф православный, да, Мусликов, да, он, который защищает, да, он, права, свободы, да, он, бедных, угнетённых мусульман по всему миру. Никто не любит так же, как и русских. Правда, русские тоже не понимают, почему их нигде не любят, не ждут. Мусульмане тоже спрашивают у самих себя, что мы сделали, почему нас никто не любит. Шу адамаш, адам дуй, адам долча шу дӀаюьллу. Это шу нах йолча, шу дӀанер, шу чорт ца йо, шу баша ца беш. ХӀунда ца беш, а? Шу цхьанне къомах, цхьанне динах деш дац хӀу дуьнен тӀехь. Цу идеологи, но вам чётко разъясняют, что нужно гасить, можно врать, украсть, насиловать, грабить. Это шу тӀехь кхуьур дара, и шаьш лелош йолу, и движение яц, шаьш хӀун лелош ду шуна хаьа хьара. Шаьш ненавидит хӀунда тӀехь кхуьур ма дара шу. ТӀехь а долу хьовса. Али, коротко скажи, пусть вам Аллах инъекцию сделает. Что, ну, я, мэр. Шадерг тера ца хеташ Иван и бусалба стаге. Иван тоже возмущается, спрашивает сам себя, почему его никто не любит, что я сделал. Оха, орша бух. Бусалба нах хӀу дина, хӀу дина, ислам самая мирная религия бу. Особо мирная религия, охчо да. Гасить, рубить крест-накрест болуш. Ай, шма ду а дебил, ма эр, вообще лартӀа и мирная религия. И эфир йолуш да, Пармат волчу хьан чу веана цхьа, жима кӀант вуй, Дала мукъ кхетар ву массо, проснётся, наверное, когда-нибудь. Жимкан аьлча, ялсаманчуьра, жемчужина мальчик, да, вот он, им зовут. Нет, я не в этом плане. Цо шега дӀадуьйцуш лаьтташ дац, къар ца луш, уже он понял, и там в середине вот этого ролика уже гуш ву, он там настолько потерян, а Пхьармат вац, у него столько, я не знаю, откуда этот человек, действительно, Дала цхьа ницкъ ло цунна, что он сдерживается, цхьа жёстко он. А ты докажи, что не Аллах. Да, да, да. Хьо уже вывести, ладугӀуш, микрофон дӀайиъна, как всегда, провокация была, меня не пускали. А хӀинца къамел деш хьо, хьо сдерживать веш, вай вежарий бу-кх, хьо сих вуй, хӀари. Вай сих муха ца хуьлу, хьерваьккхина, дебилам рассказываешь день и ночь на протяжении нескольких лет. ХӀара иштта ду шуна, дӀагойтуш ду, хьовсийша, хӀара глупость ю, оно не наше и не от нас. ДӀадуьйцуш лаьтташ дац, всё равно, ой, суна ца, даже вот сих ма ло, ара кхуссахь уьш, хӀари, важи. Нийса кхусса, ладугӀуш, Ӏе. Сидите месяцами, как я сидел. Послушайте, поймите, а потом задавайте вопросы. Но не идите сюда с дракой. Когда ты сидел, имана, ничего нету. Когда ты сидел, Алла? Ты не помнишь, когда я сидел? Я не помню такого, вообще не помню такого, чтоб ты сидел. Не, ну мы уже родные души, поэтому ты пропустил определённый момент. Я месяца полтора сидел, Да ты слушал, месяца два говорил, чумовиня, 2 месяца говорил. Да я и сейчас буду говорить. Сол Дала мел мотт бу цундела, даже мол хье бу со, кхидолу хӀума дацахь. А мы в чём виноваты? Нет, при чём вы виноваты? А, дика ду тӀаккха. Давай гучуьра ара ма баха. Хьажал, соьх мел боккха пайда баьлла тахана. ХӀун пайда бу иза? Кхетам ца кхетар. А, пайда, хӀун пайда бу аьлла? Со эцу бунчуьра аравалар и цхьаъ ду, шолгӀа дерг хӀокху чохь вистхуьлуш, тахана сой бен вуьйцуш положение яц кхузахь, Степан, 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 со чохь ца хилча, повтори слушай. Но я же вреда не приношу. Хорошие вещи говорю. А? Степа, хьо бунчуьра ара муха воккху, Вообще, одновременно, когда говорят, я контужен на левое ухо. Хьо бунчуьра ара муха воккху, чохь хьал ца. Не, я там блуждал в своё время. Искал вас, родных моих, родненькие мои. Вообще есть одна звезда. Бунчохь хилла ца хилча, хатинке Ӏийна хилча, хӀун дара? Степан, хьо хьалха чӀогӀа верующий вара, варий? Муха? Хьалха чӀогӀа верующий вара, варий? Квасар какой верующий? Степан, принуждённый был, принуждённый. Степан, последний служб гойтуш, шаква. Гайта, гайта. Уже вала, шаква. Праздник. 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 Всё, вам купили не надо. Праздник. Слава Богу. Вовеки слава. Я Ӏаьржа ву дагаяцари, крестан оба аллац Ӏаш, куьйган оба алгӀочун дӀа ца даьккхина. ХӀокхуза Ӏаш, хӀокхуза Ӏаш. Вало, вало. Молодец! Так держать. Вот что значит настоящие православные люди. Ялла, Халиф. Сом гучуваьккхи хьо ма вара. И благословлять деш вара, кхин чуьра дӀа а дайша вара, и чуьра ара а даьккхина. Ну, вредно лишний раз выходить. Народ выходит, я просто руку выставляю, и всё, они там быстренько так раз, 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 обдышох, и добёл. Хьо воробей вац Махачкалара, и Ялсмане гӀур бу. Ялсмане гӀур бу. Ша беш сразу сан куьйган объяхниг сразу прямой дорогой Эльбурак, что хочешь, электро Эльбураки, и сразу взлетают сюда. Дуьнен чохь болуш кхаъ баьккхина нах бу-кх уьш, буй да? Степан, боза, аса, тема яц до исламофобия. И подхватить тайна ха, вай Франция, вай не то ингуш, не то чеченец, не то суьйли ву-кх. Албаков бохуш, цхьа чёрт. И ву-кх хӀинца, представь, да? Кто-то ещё новенький родился, да, в Европе, во Франции? Юххе шайн ламаз дан дӀа а хӀоьттина, шен дика шен ламаз деш а дац, вукхун 47 раз баьлча успех вавилла наво. Аса хӀинца Ичкери представлять еш верг, именно хьажа, хьо мича хьакхавелчи, ведчи, ваьлчи, хьуна тӀедазош ду кхара хӀинца. ХӀокху хьажа, кхузахь велларг мила ву, кхузахь вийнарг, кхузахь именно убийство йинарг мила ву, велларг мила ву. Нохчи какого чёрта там вообще упоминаются? Этого? Вообще какого хрена хьехош бу цу юкъахь нохчий? Вообще Северный Кавказах даш хьакхалуш доцу цхьа къаьмнаш, цхьа акхаро ю вовшийн йийцаш. Просто гниём, цхьа. Цаьрша дога там, да, по вохам дина. А дило нохчийн тӀе тоттале, там, вовшийн дӀа ца гуй, нохчийн бех бай вай. ХӀинца а хӀара гуш дац, суна до того йоккха дебил хила езаш ю кхара гуш йоцуш. Самдов, самдов, Франция, нохчий бакъ бац. ХӀара Албаков уллехь гуш цхьа а вац, хьо хӀун деш ю, Албаков, хьо петух, хьо ма эр ю, хьо гнида бай, хьо хӀун деш ю, хьо шен доцу, хьо шен кхечу къоман, хьо шен гуш нах боцу, нохчий кхунах йоккхуш бу. Хьо хӀун интервьюш, какого хрена ты там делаешь? Хьо мичахь йо езаш хилира хаьа, Албаков? Котам ма эр ю. До нохчий ю аьлла, котам бида хьожа йолу суьйлина бида техча, до нера корта баьккхинчу, цига йо езаш хилира. Цигахь хӀун дийца дезаш хилира, а? Нохчий дайша ямартло, кӀело, дӀаяьлла хӀума лаьрра ю, хӀара нохчий хӀума дац шуна. Цхьаъ йист хилий шу? Мила хилла шу йист? Закаев, хӀуна Сулейманов, хьо Франция вилла, Тумсо, я, хӀуна Дрель Аллаха. Массанхьа а ю-кх шу, шу цхьаъ йист хилий шу, хӀара нохчий хӀума дац аьлла. Дела возлора ца хилла. Но вообще нохчий хьакхалуш доцуш долу хӀума дац, цу юкъа бода а боде, цу юкъа интервьюш лоху аьлла. Это же, а дог да бон смело, нохчий хӀума дац шуна, а нохчий дайша цӀа леладан магийна хӀума дац шуна, это чӀира а оьшуш ца хуьлу шуна, герз доцуш, мостагӀа дуьхьал кхаьчча, мостагӀа маьрша луьйчуш хуьлу шуна, аьлча болчу хуьлу. Представь, де циге хьожуш бистхила болуш, а вообще шайн гӀуллакх доцуш долу хӀума дӀа бу интервьюш лоху аьлла. Та шу петухи, шу нохчий къоман хуьттаря мел дерг лелош ю аьлча, тхо бехк бу. Шун ма Ӏовдал хетта тхо. Собар де, ша беш бала ма ца белла. Собар де, шу ма сих делла. Сих ма ло хотя бы, собар де, жим-жим, да доза. ХӀокху тхо долчу Афганистане Ӏайза, посунне, цхьа куб, ши куб, кхо куб, пхи куб, ворхӀ куб, иштта нечётно чу тухуш ю. Иза цо аьллачул а цхьа жима лахара туху, ас раьза ду. Ялсамане дӀа ца вогӀуьйту. Собар де, шен доза хила ма деза хӀора. Шуна афган, шуна Ӏовдал ма хилла нохчий. Но повышение дозы, это очень чревато, опасно, поэтому надо планомерно держаться. как можно. Хьажа, Албаков, даиман цхьацца хӀуманаш хезна суна. Я не конкретно за кого-то говорю. Албаков, цхьаберш суна бевзарш, мелхий бу, вуьш гӀалгӀай бу, вуьш нохчий бу, вуьш цхьа вообще суьйли бу. Я не могу понять, цхьаболчара даже жуьгтий бу олу, но суна бевзарш нохчий бу. Вот не могу понять я, за кого сейчас речь идёт из этих четырёх-пяти. Тайп дуьйцу, тукхум дуьйцу. Я по фамилии говорю. Хьо Ламазан иза дов долларш буьлуш бар. Не, фамилия нохчашан вообще важно, вообще фамилия, вообще придуманная русская фамилия, что это яха яц. Ой, да, это как лимон нам раскидывали. Да. Фамилия царна нохча хуьлуш вац. Тайп хила деза, но тайпа муьлш бу обычно, тайп дуьйцу. Иза ца, я говорю за разных, я много знаю Албакова, у меня есть. Нохча мотт буьйцу фамилия, Албаков, нах, Франция, век иза ву, вуьшта нохча воца хажа, венча нах уьш ма дуй, не то что суна йоккхучу болчарна. Та нохчи чохь цӀа цхьанне гина яц коталин хӀума. Я нохчи цхьанне тайпана Вообще, я просто эту историю не знаю, Халиф, бехк ма билла, я просто эту историю не знаю про этого француза. На всякий случай, ничего против Албаковых не имею абсолютно. Я имею против. Не, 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 я говорю за то, что я сказал, а не за то, что ты сейчас сказал. Я имею. А вас сом югъол, вас. Я не из тех, кто назад сдаёт. Я делаю официальное заявление против Албакова. Албаковы хӀара шу къотӀаллин хӀума сацае, хӀокху хӀуманна тӀе олу шуьга барт хӀоттар бу, шайн къотӀаллин хӀума нохчийн къоман хӀума бехк беш, гӀазкхийн спецслужбашна тӀе болх беш, пришмандовка ду шу хӀара, шу фамилия бехк еш ю хӀара къотӀаллин. Нохчийн къомо шуьгара барт хӀоттар бу. ХӀара шайн пришмандовка шаьш сацаде. Нохчийн демократический пачхьалкхашкахь дацара хӀара шу къотӀаллин дукха екар яцара. Это тхо ницкъ боцучу нах, тхо къам бехк деш, гӀазкхашна гӀо деш йолу хӀара шайн петух сацае, Албаковы, я вас призываю, ваше вот это дерьмо вонючее, это, которое и вашей фамилии потом придётся за это поплатиться, который утонет в дерьме, когда мы станем на свои ноги. Это аш дин къам дуй бехк деш, что под вашей фамилией вот этот петух портит репутацию всего чеченского народа. Потом вот это дерьмо. Запускай эту берлагу, гайта, белуй. А, вючок. Да, гойту, да, гойту. ХӀара 2018 год, да. Санкт-Петербурге, ол футболе, ол Сочи, ол массанал хьяхкуш вар, Ичкери представлять деш вар суна. Собар деш, о, чуа дукха буйш. Санкт-Петербурге, ол масса Сочи долуш, хьяхкалуш, лелиш, дукха нохчи буй, о, чуа. Жамбулатиц волгӀан, ну, Пригожин волчу вайтина, руцу командировке. Дейла, столько интриги, покажите это чудо. Шамуэль люксун цӀе, ца войзо? Цепан дач хьажла, дат хьажал. ХӀара 2018 год, 4 июль, ду хӀара Европе, нохчи байракхаш яц, Ичкери, радость, инди бошарба. Шамиль Албаков, Facebook чу выставить нохой. 4 июль 2018. ХӀара гина суна, хӀара инсан у век, интернет чу. Ваца ду вас, Степан, ваца ду. Хьажал кхузара волуш, мича вайчу ха. Санкт-Петербург, вай да, 15 августа уже музал. Каретича, да, моя. Вот, а каш имам Шамуэль, сан ши каретича, да, ечу. Ши доьзал цӀийний ву-кх, да, Петербурга. Да, имам. Каретича, Ичкери флаг бу а вон. Имам Шамиль ма вон ши доьзал яц, да. Калуге да, хӀара. Буре талха хехкалуш ву каретича, да, моя. Санкт-Петербурге вара. ХӀо хьажа, Месяц разница, хӀо хьажа. ХӀо хьажа футболехь варг, ва, Руссиян, Унаденко, хӀо хьажа. 2013 июля, даже после 4 июля сразу он в этом месяце уже рекламирует Русню. 15 августа Санкт-Петербурге, Ичкери, Ора. Звание хьалаяккхийта вон хала меги иза? Да не, ему просто на награждение поехал, звание дали, новый этот, голос. Короче, Албаков вац, КӀелбаков ву иза, и цунна, и цӀе а ца еза цунна тилата. Ӏорано хӀун боху ламаз го оцу бохале воцу? Ва и сан кариану ледар ма йита боху со воцу ваша. Но он запачкал фамилию Албаковых, пускай Албаковы с ним разберутся. ТӀаккха вай Ӏорано боху дийр ду-кх цунна. И по статье 4, пункт 24, короче, 4.24. Низ, карета чу дӀалин со ве, шукъа. Мо къезлур, Степан, Степан, мадар, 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 цхьа бусалба ма вац, мадар, мадар. Къезлур, зерсан къезлур. Каюсь, каюсь, виноват, грешен, больше не буду. Цхьа видео яри, цхьа видео яри, Костецкий вавена. Хьажири оцун, и дан деза. Костецкий юьхьанца боццуьйту. Лецамах, эсэм, лецамах чохь дисина корабль хьалдаккхийта деза, деза, деза. Карети парковка тӀе тесна тӀийриг дац. Дела, шена яхца шех хьо йогӀу те цунна. ХӀинца халифа хьаэца гучуваьккхи-кх ша долу дуьнен. Цу кӀур ю, карети тӀехь, Санкт-Петербурге, дӀасалелаш ву-кх барин. Просто мне сейчас я не могу баранами жертвовать, но так хочется стадо баранов отдать. Представь, Париже цхьана дац, Ичкери баркъе митингаш официально къамел дина йо, Россия вур йо, дац цаьрца связь ца, дац, Степан. Россия, къайго багахь, хӀума хьур яц, даже бакъбелла била. Ну, ХӀара вообще беспредел ма ю, хӀара общественник ма ву, хӀара чӀогӀа Ичкери за всё топит, и вдруг он разъезжает спокойно, на награду едет до батюшки императора, царя, получить новое звание получается. Ну, другого тут, я не знаю, цунах мем хӀунда ца йогӀу? Почему молодёжь, которая в компьютерах разбирается, не разнесли его? Аллахо лелош, Аллахо лелош вуй, Аллахо ларвеш ву. Ну, если надо, мы и на вашего Аллаха управу найдём, баьхна вас. И волчу вецух очередной медалист. Цул тӀаьхьа мила ву иза, цо, цига ца вахийтара иза. Япони ца вахийтара иза. Мила вара, Закаев, Япони ца вахийтара иза. Сабар де, они что, вместе? Ахмад, здесь, они оба, шуй. Япони вахийтинчул тӀаьхьа, кхин шозза а вахийтина олуш ду суна. Похищение людей в Чечне, действительно. Ага, Япони а вахийтина, юха кхечанхьа а вахийтина бах. Степан, Франция представитель ву-кх Закаев. А, всё, я понял. Ма, хьала, даже хьо, эшер, дог доху, сан дага. И хьала 18-й года и Питере, и сам чу хан яц, цу хенахь Жамбулат вуй Сулейманов. Цуьнан пресс-секретарь, типа, церан партия вара иза. Пригожиным байӀат вуьйцуш. Кечам баьлла. Карети чохь. Бедолага так, наверное, и не встретился. Прошу отнестись очень серьёзно. Я уже боюсь за сказанные слова. И будьте готовы. Али, хесуйо. заранее цхьа видеоролик снять чуйла еза, на всякий случай. Если вдруг я потеряюсь. Я же такой любитель потеряшки. Заранее хочу принести свои глубочайшие извинения. В меня вселился бес, и не один, их было пятеро за столом со мной, и все они в меня вселились, поэтому я про Албакова сказал, что он чёрт. Ас почти 40 минут йина иштта видео йо-кх со, массарна извиняться деш, сайн хӀокхула дӀагайта массарна. Заранее, как бы. Ю, ю. Степан, хьо чохь дийцинарг дац ас. И дийцина, кхин 10-цал дуьйцуш Ӏийна валара аьлла хетар, донза цу тӀехь дерг хаза. Я примерно представляю, да, твой характер и норм твой. Я представляю. Ой, а 150. Со уже Аллахе навстречу дӀавахча, дӀагайта, дитан флешки тӀехь йолуш. Алле, вай, прикинь. Это Аллах, это волшебник, я смотрю, хьо гича, дӀаваккхар кхузара, уберите его, ну, он на арабском, наверное, говорит, или на кумыкском. ДӀаваккха, дӀаваккха, даже не понимаю. ДӀаваккха, дӀаваккха, да, отдельно ялсмани гойту, чохь берш галбохур бу, отдельно сайна ялсмани гойту. Разрушить, речь даус разрушить. Салам хьаэца, салам хьаэца, Тесла, салам. Вассалам. Марша вогӀийла, ва алейкум. Иблис и пророк ву кхузехь. 150. И мила ву? Тхан пайхамар хӀума олуш ма вац со. Халиф ву. Оцун зама. Халиф. А, со Ӏадита, я там рядом хожу. Адам витар вара Ӏадаш вац ца кхо. Я не сдамся, Тесла, я вообще суперзвезда здесь. Степан, Степан, эмир ву халиф ваттин. Эмир вилаят Украины. Тесла, вилаяташна тӀехь сацаваьлча, хӀун ду, золотой середине тӀехь. Закаев, ладуьйгӀа. Потери ещё уже появились первые перебежчики. А, иза хӀуьттаренна хӀумаш дуьйцур ду, Лёха, чё, знание цара, хьан чу, они просто боятся за свои троны, держатся за свои кресла. Я для них угроза, братья. И свечки хӀиттийра, аьлла, хӀиттийра, аьлла, свечки. Я три свечки поставил за папу. Али, Степан, хӀинца вац хӀокху чу. Маршо ду массаьрга. Мила ву, Хасбулатов, школа дӀахӀоттийра ас, аьлла. Ну да. Слушай, цо и ролик гиний шуна, я кому-то скинул сегодня. Ава, цо чӀогӀа къамел дира. Ша валли. ХӀу, дин чу вер ша валли. Ну, хоть раз в жизни правду сказал. Я не знаю, по-моему, кхузахь, ну, мало кому я могу скинуть, Ибрахиму скинуть, и мёртвым нас. YouTube чу а там. Степан, валли ца дийцича, велчул тӀаьхьа дийцина ма дац хьуна боху. Ну, я имею в виду, что хотя бы какое-то, ну, полезное сказал, там, двухминутный, по-моему, ролик. Ну, все, Руслан Имранович уже. Ага. Во имя Отца и Сына, бар-бари. Ну, типа такого, ну, ты же понимаешь, с кем ты сейчас говоришь? Когда со мной говоришь, халифу дӀагайтар вон, я даже не выхожу с машины, настолько я свят, что просто руку выставляю. Бехк ма билло. Дийца дуьйцу. За рулём хьо ву-кх, да, я так понял? Нет, я на пассажирском, там, где за рулём у нас совсем один человек. И больше никого. Я за рулём. А загадка меца дуьйцу, а ма-дарра ца дуьйцу, а? Я не знаю, я же не в зоопарке, я с людьми разговариваю. Пытаюсь как-то пользу принести, чтобы развивались. Пока полная демократия моя в Украине. Украине шадерг хила ма дезар дара. Кхечанхьа дац кхин уллехь Украинехь долчул. Себа жиндаш гондахь лелаш, демократаш ду я шариатчикаш ду? Соьца долу жиндаш, лично я за них буду драться, и тур дуй, хьала а даьккхина, хьомедех дисам долу кхузахь штыкнос дац, и хьала а даьккхина, сайн жиндаш лардеш. Царна цхьаьнгге, царна новкъарло ца яйта дуьхьал вер ву со. Это мои джинны. Хьамид, это мои джинны. Хьамид турецкий киночунна ган вац, наш посланник Аллаха сказал, передай нашему Хамиду, аьлча, дӀакховдий, деши соьлти охьадохкуш. Что, что, юхе волча, наш Хамид, аьлча, юху чукхочу деши Хьамид вац, турецкий Хьамид вуй. Не, тут написано на штык-ноже, кобура яц цуьнан, ботт олу цунах. Цу тӀехь ду яздина Хьумид аьлла, номер 604. Я уже устал это, ну, турецкий, да, зударий хьовсуш йолу кино чуьра момент яра нах. А, да, да. Ну, типа. Ой, парень, да. Турецкий. Ну, и момент. Турецкий, да, где Ису. И зурзукети дагве суна и турецкий сериал хьакуба, и цунах улица тапка. Суна Наталья Орейро хьажийна, слон хьажал дагве. О, Наталья Орейро, я это помню. А вот турецкие сериалы я не смотрел, к счастью. Рабыня Изаура хьажийо. Дера хьажа, Рабыня Изаура был вынужден смотреть, так удивительном виде, говорит, она увеличился и поднял до плеч уже. Они вот это сидели, белха белш, их уж. То, что они семечками. Хулио, Степа, Хулио, Хулио Иглесиас, Степа. Степа, Королёв птичка певчая. Королёв птичка певчая. Королёв птичка певчая, да, ё, Степа. Кстати, хаза бери, я, да, Зита, Зита и Гита, да, ё. Зита и Гита, а вот это же вообще бомба была. Суна бакъдерг дийцича, цигахь Гита дукха езара, чем Зита. Хотя всем моим друзьям нравилась Зита, а мне нравилась Гита. Там разные. ЗаӀарш, заӀарш ца дуьйна ду, заӀарах, знаю, котам бу. Так, Халиф, со карна ма ваха, хан яьлла тхан, у нас уже час ночи. Вдруг мне сон приснится. Тхо юьртара цхьа накъост ву, заӀар дӀадина сан некъ, урами дохка вадина, шен котамаш чу йохка гича. Ас жимма нана чу ваьлла, хаьттира ваьлла. Не, Халиф, ты всё-таки, не, надо с тобой, и мила вара хьуна, из грубить динарг хьуна цхьа психиатр веза баьхнарг. Тебе не психиатр нужен. Степан, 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 Кемран Бей дагу? Имран Бей, конечно. Кемран, Кемран Бей. Иштта ду цо хӀума со, и накъост, Имран Бей вара те или Усман Бей вара те бохуш дац, и Королёв птичка певчая чохь. Не, не, Кемран олура цунах, Кемран Бей. Кемран. Але суна дага ма до, я вообще. Махрон Чакраборти ца кхочуш, а? Ма аьлла, иштта цхьа пренебрежительно ма аьлла. Митхун. Чакрабортик. Ну, вай вацара, рабыня Изаура, Хулио Иглесиас, йо. И чо, и со санна, я бозал была, Смотрите, вы ходите прям по тонкой волосинке от барана. И цӀераш аккуратно. Гона, Хулио Иглесиас, Абу Анус, иштта тар бохуш бу-кх, вежарий буй. Кстати, Халиф, а подкол, ну, подколаш еш, ну, с насмешкой бохуш дуй, и цхьа тӀаьххьарниг вацара хьахийнарг. Ну, это, в принципе, научное слово. Эмилу Анас бохуш. Хьажа, Хулио Иглесиас, Абу Хурайра. Да, да, Имран кузен вара йоцу, хӀу йоцу? Вар, вар, да, Булат, нийса. Изар из-под своей нижней части одежды вытащил. Удивительном виде, говорит, она увеличилась. Да, дахьеш, дахьеш, когда отпускаешь, вы очень сильно отпускаете. Газ там таёшь. Из Эйзенхаймского Маршо, аса тхо шиччи худора, ха? Цхьа яккха таронаш яра, цхьа маьӀаш, цхьа йолуш йоцу, цхьа гориг, цхьа просто хьалевлла, цхьа хӀумаш ву, цхьа маьӀаш тхо йолуш. Бучурш дӀаваьхкина, тхо дац, мотоцикл, цветной телевизор эцира цо, Бучурш ю цхьа. Ур-Махкахь зударий, сарахь телевизор хьовса, иза кино хьовса бахара. ТӀаккха нис, момент я, там, мультфильмаш гойтуш, там, промежуток яра. Зударий хьабаьхча тхойшинна цаьрга хьажийша ма ца лорий. Антенна, можно ли ходить беременной женщине к косметологу, чтобы удалить волосы интимных местах? Так как ей трудно. Угар хаш тачи, вообще кхеча авария. Там девушка, мультфильм гойтуш, момент, вот, хӀинца дагадогӀу. Так ты ещё с детства был вредителем. Культура чу ца яьккхинчу, Да, да, не, ну, я вредителем имею в виду для тех, кто хотел смотреть, но иза беспредел, Леон Саваш, ты не огорчайся, но как ты мог, ты представляешь, как они переживали? Даже, мол, антенна метта даьлча дац, и йоьдучу хенахь, и рабыня Изаура, и важа хӀун яра цигахь хилларг. Не, не, уьш бразильский сериал яцара. Иза Санта-Барбара, уьш йоьдучу хенахь, о, давай. Санта-Барбара эшар яцара, иштта ту, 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 и дӀайолийча, просто лерриг шо вохар со уже. И хезаш ца ма дара со. Украинский матахь. Степан, сабарнеш. Украинский матахь, хезний шу Санта-Барбара вообще? Алле, мел приходу, знаешь, и це Круз, а це крутый хлопець Крузе бохуш. Ты чё? Не, я, ну, укра мата, со вообще цуьнга хьажа вац. Может, по неволе я был, ну, вынужден смотреть. Секундами иштта хьажа вац сериал. Ну, я прекрасно помню, шаберш синца сан балхара цӀа кхача гӀерташ дац, особенно и зударий буй. Да шо там зударий? Берш да сих цуьнга хьажа гӀерташ дац, хьажа-хьажа, юха дворе ара бовлий, домино дӀасакхуш, цхьа ши пачка дӀаузар цара сигареташ, переживать деш дац. Эцу Крузо динарг, детектив вара мел суна цигахь. Короче, сийна кура барх, все это помнят. Хали, дагам го цацу. Рабыня Изаури тӀехьийза кӀанти цӀе хӀун яра? Вопрос на засыпку. А, то есть, иштта дагадогӀур дац. Давайте, мексиканцы, признавайтесь. Мейсон хилла хир ву-кх. Хьан хӀокхунна дагайогӀу Мейсони цӀе? Луис Альберто. Луис Альберто, Луис Альберто Сальватьерра. Да не, Хосе Игнасио. Гугли, смотри. Пата вадили. Аз бо Тесла со чӀогӀа жима вара цу хенахь. А, Луис Альберто. Ши вара цунна. Хосе Игнасио, незаконно рожденный. Хосе Игнасио. Ши вара цунна, да, по-моему, цхьа вара, иза вегара, вега, по-моему, конюшня чу вега, велара цунна, йо, цул тӀаьхьа чунна сеньор аллар вара иза. ШолгӀа верг. Дуьхьал верг цунна, дуьхьал чунна цӀе дага ца йогӀу. цунна. Суна единственное Тесла, и цу кино дӀайолуш йолу цхьа гази гун, гагун ге бохуш, эшар даг йоху хилар тӀе, и кино суна даг ца йоху, грим боху. Ламанхо, гучу ма вала. Хайн, хайн, цу хайн, чим мо со, хан ма цу хайн, хайн мо даг я, суна. Эшар даг йоху, дӀайолуш, да, и рабыш бац, уьш дар, цхьа космос дар, цига гойтуш. И цхьа мультик сан хетар суна, со эшар я хьожа, я кхидӀа ловза ма дар суна, эшар хаза хетар. Да, да. Бохуш, муьлхачу сериалехь вара цхьа Хайм, ну, ма вара цигахь, я сейчас только уловил это имя. Нет, цу чохь Хайм вацара. И Игнасио вара меттан. Первый хар, потом и велар, потом. Не, ну, я помню, Хосе Игнасио «Незаконно рожденный» бохуш, так, син, Леонсио, Луис Игнасио. Джайме Франциско Леонсио бохуш. Да, да. Оцу, и цара рабыня, и цо мо бечу, дагадогӀу со мотт вухуш, короче. Джайме Франциско Леонсио, уьш бара цигахь, короче, да, уьш хьабовлий. Я так понял, в отличие от меня, вы все всё смотрели. Я не смотрел, но я слышал промежутками и церш цари обсуждать деш, вай чуьра зудариш и дуьйцуш, белха а боьлхуш, хьалела, ну, чӀогӀа обсуждать дора цара. Чё там зудари, И Хосе Игнасио, ну, не обсуждали. Тесла, Марко, чё вы, Тесла? Бехк ма билла. Тесла, про нацию ислам хӀума хезий хьуна? Про нацию ислам? Да, да. Нет. Религиозная организация, основанная в США в 1930-м. И чёрные мусульмане бохуш, уьш бац? Да, да. Со слитка даешь, веро, чё, бехк ца билла. Да, Майк Тайсон, Майк Тайсон, мила иза Майк Тайсон, боху, важа боксер вац, Мухаммад Али, цара Мухаммад Али. Важа, нация ислам, сокращённо вид, НИ юцин, нигеры боху, короче, религиозная организация, основанная в Соединённых Штатах, Уайсом Фардом Мухаммедом. Запомните, я лошадь, Фард Мухаммед, в 1930 году. Будучи централизованной иерархической организацией, НИ придерживается чёрного национализма и уделяет особое внимание африканской диаспоре, особенно афроамериканцам. Хотя организация называет себя исламской и использует исламскую терминологию, её религиозные принципы существенно отличаются от ортодоксальных исламских традиций. Религиоведы характеризуют её как новое религиозное движение. Основатель Луцини Фард Мухаммед вац иза. Кхузахь хуьйцуш, понятие шахтия. Нация учит, вот, и исламская нация учит, что существовала череда смертных богов, каждый из которых был чернокожим человеком по имени Аллах. Вот, представляешь? Самым последним из которых является Фард Мухаммад. В нём утверждается, что первым Аллах создал первых людей, арабоязычное темнокожее племя Шабаз, члены которого обладали внутренней божественностью и от которых произошли все цветные люди. Такое племя глава Аллаху создатель, первый Шабаз был. В нём утверждается, что учёный по имени Якуб затем создал белую расу. Белым не хватало внутренней божественности, и они были по своей природе жестокими. Белые нах, Богу Иисус жестокий, глава. Они свергли племя Шабаз, достигли мирового господства, выступая против общества Соединённых Штатов, в котором доминируют белые, нация ислама выступает за создание независимого афроамериканского национального государства и призывает афроамериканцев к экономической самодостаточности и сепаратизму. Кхузахь кхин дукха де, короче, да, примерно все понятия, я ци. Альбурак, это случайно не история 30-х годов, там, когда негры начали что-то там своё мутить, та группа создалась, я не помню, по-моему, где-то затопленный штат Мюнхен, кхуза зела напомнил. Короче, ну, который ураган йолуш, да, цхьа пал хилла гасар, цхьа штат. Вот там была Ливан. Как раз в 1930 году США. Во, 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 это... Не, вот Ливан олар царех. Хешую. Ливан олар царех. Вилаят Эристон нерум, Степан. Степан, бехк ма билла, Украина, хьо гина видео, хьо танцор, хьо хӀара вуй, хӀара хьо вуй. Святой отец, отпустишь мои грехи? Я, ма товш вала это. Дала дукха фотомодель. А, Дела дӀахьор со, гӀазкхи волуьйтуш. Ассаламу алейкум. Кхин цхьа а повторить. И хӀун дара, я вообще что, святой отец вацаре? Отпустишь мои грехи? Салам алейкум. Святой отец, отпустишь мои грехи? Я, ма товш вала это. Дала дукха фотомодель. А, Дела дӀахьор со, гӀазкхи волуьйтуш. Ассаламу. Фотомодель ванча боху, да. Вообще не отличить. Похож. Как две капли воды похож на меня. Только борода у него длиннее, чем у меня. Маршал души. Относительно образа Гурии. Маршал. Бан дӀаволалла вистхила, кхана Ӏуьйран бара кхочур яц со. Хала ца деш вуй хаьа, буксовать деш шестёрка яц, Жигули. Сразу первый хьекхана газ тӀетеӀош Ӏаш ву, сих вистхила. Валлахь, Степан, а вистхилам ца витаккха, бакъдерг. Степан, шестёрки третьей скорости асфальт я свистнуть не это. Шестёрки тӀехь ба, Москвич, из комби, цу тӀехь даже на четвёртой пробуксовка шайтан, къас хьаьхкан воьдуш вай аэропорт яц. Самый дика меттиг яра, цигахь къийсалора тхо машинашкахь. Алейхи вассалям сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, на всех дачах пробуксовки делает». Шестёркан зазан, семёркиг 42 кругом ба. Её свет озарит расстояние между Востоком и Западом. А её Из еризам цо баьхнарг ву кхо боху, семёрка жимма езо яра веса, ну, из яра. Я балдадеш ламош тор бац, оцу тӀехь коленвал бац, и долуш прямо завода. Коленвал Нивовский буллич, тут ири отвешшицун коленвал, иш хьийца, короче. Лава абдуцук шадек уже келлел машинаш, уж интересно яц, уже цул тӀехь кегийнаш уж. Ой, старый ниш, ой, ой, 2004 года. 2004 года аьлла дуьйцу ас боху, чем новый хӀара. Не, уж уже интересно яц, уж цул тӀехь уже дукхамаш хийцаделла. Оригинальный ниш 1,3, 1,3 босса, 1,5, 1,6 мотор долу, 1,5 тройки мотор бу алар, 1,6 шестерка бар. Нива 1,5 дагён, Нива ярх двигатель 1,5 на Ниву ставили. Тоже даже мощнее, чем 1,3. Но самым надёжным был 1,3. Жигули, я тройка. Вот это самый надёжный двигатель. Ца разница хойр хайшу. Скоростной бар, скоростной бар, гӀор долуш бар, выносливый на мощности. Скоростной, и тӀаьхьа йолуш модель шагӀалур, вукхернаш анди дар. Ну, на дальнюю они вообще были, вообще, короче, пайда не яцар уж. Автоканал хилар массо. Мотоциклаш, Пархат, пит-стоп у нас, Пархат, разные. Днепр мотоцикл, мотор ша он бар, но Урал сан ед ца ядар из, например. Из, короче, мотор ша мощный бар, Ну, бохлуш бари, проблемный бари, дальний хах пайда яцара, оралла гӀарт толе, шестёрка, йеччул. Степан сана, ош-ошул дӀадиги моьтту. Свечаш хийца ма буьйллуш. Да, Тесла, хоть ты заступись за меня, опять я виноват. Немножко. Тем хуйцой. Степан, в 90-х годах кардинал Хачерян, джинсовый. Тема же. Цхьанне яри кардинал хеча 90-х годах, так точно. Романов собрание, а Жим Степаник ша вийци, да, вот. Ковбой, ковбой. Моас, поймал, Амос, да, окей. Кардинал хеча. Тесла, вот так ца дохур ду. И кардинал хеча белох приход яра ещё. И кардинал хеча хиларх туьш дацар цу тӀе ваьлла хьалха цхьа брелок вийша кардинал али. И брелок ца ваьлча принимать еш яцар и хеча ваьлла. 80-й год, да. Сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние». Зря ты смеешься над этим. Это очень круто было, и не каждый себе мог это позволить. Да, типа, я 40 сантиметров, темнота. Самый чёрный. Водолазкаш юхара цу тӀехула. И радио яц, и дол, иза юьту, и только на это. Цул хьалха гоппеш йохачер, цул хьалха гоппеш йохачер. Сурт строго магнитофон цани даккхар доккхуш дерг. Белш тӀелан хила еш яра иза. И мода мичара ю хӀинца бен ца хиънах суна, хӀунда аьлча со и 60-х годах и цхьа группа шери, Сиккерши, кхин мел вациг, ца оказывается, уьш бу-кх хӀумаш вехула, и водолазкаши, и клёши. Цаьргара как бы за границей. Элвис прикид. Стиляги кино хьаьвзина шу? Муьлха кино? Мы такую тут смотрим. Кино яра. А, стиляги. Что-то я слышал такое. Яьккхина цхьа гӀазкхи, шайца дуккха йоцуш яьккхина цхьа бечпакетовский фильм. Не, иза мораль вер иза кино ма-дарра дийча, да, гӀазкхаша яьккхинера, амма аллара. Просто уьш цхьа действительно шаьш схьадолу и западный нахах тарбала гӀерташ лелаш, и маьрша вахана шеркъ, и гӀазкхи, и клёш лелош, и интересный хечаш лелош, и хӀума лелош. Юха и цхьа посолли кӀант вара хьа, цунна царна юкъахь цхьаъ вара, и Америке а вахана, юха а веана цо, эй, иштта лелаш бац шуна цигахь аьлла, вай, и вен гӀерташ цунна тӀаьхьа болу, уьш, ма ала, бу уьш иштта лелаш бохуш. Ну, даже изолированный ма яра Советский Союз, хьа ма ца хаьа царна цигахь долу хьал. С запаздыванием пришло, видите, модное. На 5-10 лет. Да, да, тӀаьхьа бисина бохуш бара чӀогӀа. Хеза шуна, цхьа хадис хезий хатта гӀерташ вара со шуьга. Анасигара пророк невольниц отбить еш момент хезий шуна? Во, во, и он тем действительно хьала, и цӀен йист ца яккхара, халиф йоккху, цӀен йист иза новости. Халифу сан яккху яц сайга. Короче, ананас, хьайн мастиг невольниц. Ананас хилийташ. Короче, Хайбаре шайн невольниц хьалагулбинчул тӀаьхьа Анасу, короче, шен цхьа невольница езара аьлла пророке, вукху аьлла хьайн мастиг хьахаржа аьлла. Вукху шен мастиг хьахаьржина. ТӀаккха шен мастиг хьахаьржича, цо цхьа крутой тайпа юкъериг хаьржина хилла-кх цунна, цӀе дага ца йогӀу суна. ХӀун яра цунна цӀе? Бери любую аьлча, он взял Софию бинт Хуяй. Хуяй аьлла, да, нисъе кхарас. После чего к пророку подошёл. ТӀаккха Анас аьлла дага дара, и цхьа аьлчуьнгахь. Подошёл один человек, который сказал: «О пророк Аллаха, ты подарил Дихье Софию бинт Хуяй, которая была госпожой племён Курайза. И Ан-Надир, и которая...» Да, халиф, запомни, главный персонаж. Тоже чӀогӀа хаза зуда хилла-кх иза, важный тайпана юкъера. Халиф, мо йохур ю церан. И подходит только тебе, аьлла, короче, Анасан дӀа муха иза. Услышав это, пророк велел: «Позовите его вместе с нею». И привёл Софию. А когда пророк взглянул на эту женщину, он сказал Дихье: «Возьми себе любую невольницу из пленных, кроме неё». Анас сказал: а потом пророк освободил её и сам женился на ней. Сабит спросил Анаса: «А что пророк подарил ей в качестве махра?» Анас ответил: «Её саму, ведь он освободил её и женился на ней». Анас сказал: «А на обратном пути Умм Сулейм приготовила Софию для него и привела её ночью к пророку. На утро он сказал: „Пусть тот, у кого есть что-нибудь из еды, несёт её сюда“, и расстелил кожаную подстилку, после чего кто-то принёс финики, а кто-то ещё масло». Один из передатчиков этого хадиса сказал: «Я думаю, что Анас упомянул также и савик». Анас сказал: «А потом они приготовили хайс». Таким был свадебный пир посланника Аллаха. Короче, любой хьайна иза хьахаржа аьлла, цхьа ма тӀе вена, хьуна хьуьца волехь товш ма ю иза. Аьлча, короче, ладно, сайна дӀаюьйгӀу ас аьлла, Анасигара, короче, невольница яьккхина. Да, и как хорошо быть пророком, правда? Аллах, рассказывал. Степан, Тесла, цигахь пропустить дина гу ду хаьий шуна цара передача хьадиса? Ускоренный. Да, уьш байина, да, вежарий уьш байина, да, ткъа кӀант вийна, помолвленный йолуш, да. ТӀаккха юха сих хуьлуш дӀайоьдуш процесс ма яй иза. А вот период идды олуш йолу, короче, соблюдать еш йолу период яц, всё-таки. И ма яй иза, цхьа марехь тайпа хилла йоӀ ю иза, тӀаккха и соблюдать еш йолу период соблюдать йина ца аьлла цигахь, и цунна заметить динера ас. Да, на следующий или в ту же ночь, короче. Цо хаьттира цуьнга. Он его спросил, узнал, цундела сократил этот процесс. Но 3 дня они там зависли, получается, в пустыне между тӀелетбахана метки и Мединой. Дукха хьадисаш мел дийша, и пайхамар вообще чам болуш лаьцна цу персонажах. Ва хӀинца баьлла бац? Баьллачул сов чам болуш. Хьалхеш, вежарий, цхьа предложение яра сан, аш бехк ца биллахь. Собар де. И бусалба дин чудуьллуш хан ма еза. Кхаа дийнахь чу а диллина тӀаккха, дӀайиъча уже цӀахь диснарг чу дилла атта ма ду. Снова чу йоккхуш хилар вуй цигахь. Бусалба дин Ӏамош ю? Да, да, да. А кожа на подстилке, финикаш обязательно и бусалба дин Ӏамдеш. И даже мяса не было там. Вознаграждение. Это дешёвый свадьба хилла иза. Да, нана ша вег вевин, хьалаьццо, да, освободить, ма чӀогӀа щедрый бу, вуй ба? Вознаграждение. Хьалсеш, да, иман, и финикаш ма юьйцуш. У арабов что, другой еды не было, кроме фиников? Шайн керийча, яьшшинчу керийча, это праздник йолуш хилла царна. Просто ворш дац, ворш. Уьш ма яа аьлла, запретить йина хьо. Суна ма запретить хӀунда вайлича. Цхьа вирх яьккхо суна, нана доккху кхо-диъ дитта, ма дезий, иза жу Ӏовш тама. ХӀокхеран иштта ма яц багахь цхьа церг. Иза гонах мел долу дечиг дагийна болуш лаьтташ Дала кхел яьраш аьлла, Дела деша Аллахо, де, хьарам йина шуна аьлла, движение яккха аьлла. Иштта запретить ма ю, ворш юуш лела ма буй уьш. Халиф, ай Халида беана корта хьадис достоверно дуй? Беана бац, улле охьабиллина бу кхоалгӀа тӀулг меттана, я и кхехкош. И Халиф, дӀатоьхна йолу вир я магийна яц цара? Мэр ю Ӏарш хӀоттинарг уже именно цу гӀуллакхана лелош. До скончания судного дня. И бусалба дин дахьаш вайтина яхи пророк дика ду. А вот София вежаршан дена, тоже иштта цхьа хаза дойтуш хилла-кх и дин церан йоӀ юха дӀа а уьгуш, короче, кхаа буй санна цунна бусалба дин Ӏамадеш. Жуьгти бу, уьш сразу байа безаш. Царна дайтина дац и бусалба дин, массарна вайтина вац и пророк вац. Уьш Аллахо кхоьллина бац уьш, шен кхечо кхоьллина. Ахьвас кхоьллина бу. Цара Медине веанчу хенахь ахча делла хилла цунна, субсидировать йина, он был без денег, без ничего, цара хьалха веана, кхано юха ахча юха дехча. Ахча жуьгтий бац, жуьгташ ма деллий ахча. Юха дехча шайн ахча дуй, тӀаккха вон хилла уьш, вон хилла, цундела бу уьш дӀабаьхьна списке, цундела тӀом беш хилла цо. Иза цхьа чӀогӀа интересно хьадисаш дац, аз дешна санна дегаш. Иш мича дӀалачкъийна ду алаш. Хьадисы про молитву юкъа доьллина ду иза. Хьадисы про омовение юкъа доьллина ду, цхьа чӀогӀа интересно хьадис, омовение хьакхалуш доцуш. Цхьа и лийха а ца дезаш, интересный хьадис аьлла, отдельно цхьа книганца яздина ду иш, со Бухарис, чтобы иштта отдельно дезаш вариант йолуш иш. Цхьа 150 хьадис деша деза, цу юкъе лаха дуй цхьа иза санна дерг. Представь, это 1% яра вай доьшуш дерш ду, хӀинца хьадисаш ду. Важа 99% тӀехь вот это вот интересно ду, цигахь хӀун те язйина. Я самый хазнаш. Вообще мёкх боьгӀу ю цигахь, мила, Лёха, вообще къаьхьа ду, предел йоцуш дуй, чӀогӀа боьгӀу ю. Хьацар царний, цуьнан хьацар даьлча, бо тӀе а буьллий, и цуьнан хьажа тӀе, цуьнан царний бо доккхуш бохуш, Селим боху гуьй цо, то иштта марш ца йоккхуш, иштта дӀатогӀе. И эцна, бо тӀе эцна араьлла, йогӀу. Вукхо гӀорт даьлла, мерчо дӀатоьхна, тӀаккха цуьнах бо дӀакхийна, вукхо нахана баийна, иштта, в общем, кхидӀа боьху, вообще боьху, боьханаш ду. Да, и аса йоккха стаг хӀинца дагахь йолу суна, и е дог дохуш вара со, со дийцина долу хӀуманаш дац, хӀинца ахь дуьйцуш дерг дуьххьара хезаш дац суна. И тунс кхиссарий, кхидолу хӀуманаш, и нах ма плевал бог, плевал бог, плевал бог одно ду, насморкался бог кхинаг ду, а ещё прочие нечисти кхидӀа ду, если что. Кхуза цхьа психбольницехь гиний шуна цхьа тӀехьа разрез йолуш цхьа халат гӀуллакх, цхьа удобный долуш мохк бийцаш. Цхьа иштта, короче, шёлковая одежда йолу хилла. Ӏати, Ӏати, ма дийца. Ма хала ду, ша дерг ма ду. Укъба ибн Амир, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды пророку подарили шёлковую одежду с разрезом сзади. Он надел её и совершил в ней молитву, закончив же молиться, быстро скинул её с себя, как нечто ненавистное ему, и воскликнул: „Не следует богобоязненным носить это“». Короче, тӀехьа разрез йолуш, нежелательно ю шуна хаийта. Хаза уже мох, уже шен мох. Чогно мох кхетта хир бу. Я, ша же гини кхетта хир уже, ваьлча уже. Как обычно, ша ваьлча хууш ма хилий, хьуна ша бедар гӀорт бу. Кхин хӀун дуьйцу, самое интересное, Халил, самое интересное, дерг хӀун ду хаьий? ХӀинца хӀара шадерг, это же, ну, не ты придумал, хӀинца хьол хьалха аьлларг, не он от себя это придумал. Цхьа дӀаяздина, хьадуьйцуш, церан шаьш Ӏарбоша хьадуьйцуш хӀуманаш ма ду уьш. И всё равно вай кортош даха дезаш бу-кх шаберш из-за того, что наконец-то кто-то из нас научился читать по-арабски и может переводить. Ты представляешь, какой беспредел? Ага, ца кхета вай бедраш, цунна санна сият деш яц, короче, цхьана верблюд тӀе цхьана вочу хенахь цхьаьна гина, коч хьала ма эллехь, пайхамаре бедраш гина-кх. Они сияли, как белизна, и туда-сюда, короче. И санна долу хьадисаш вай аьлла. Гуряшинарг сан, сенца тӀедеана чохь хир йолуш хӀума ца? Со, ну, пайхамаре бедро передать дан хьан дагадеана, шен ца гинчу санна эхь хетта. Ца гинчу санна эхь хетта, Ӏайг болуш бац, цунна бедро гича, бедро хазира цунна аьлла, короче. Бедро, под бедро мы же понимаем, цунна гинарг хӀун ю. До, и арабский влиятельный, и церан, и муфти, цул лахара нах буй, уьш выступать деш, онлайн чохь гойтуш бара, и хьадисаш дӀадаха бохуш, аса тӀера дац, ма гайта нахана бахара, гайта, хӀунда гайтина бахара, онлайн тӀе деланчо, а книгаш йолчаьрга хьан дицина, цара почищать деш ю-кх, если что, дай, сан сайна хеза а цара и дуьйцуш дац. Метролик чохь дуьйцуш бу-кх уьш дӀадаха бохуш уьш. ДӀадахча ламаз муха бохкуш. Керста нах бац, православные, католикаш цара менять ма йой, Библия шайн, что не подходит, там всегда они переписываются. Ӏарбоша хӀунда ца до те изменения? Они или идиоты, или они весь мир думают, что идиоты. Ой, хӀинца баша кхачаза ду хийцанча, собар де, сих ма ло. Хеза шуна, и пайхамаре чоьш цӀа дийна дагадогӀу шуна, массарна дагадогӀу шайга догӀу шуна. Аса нехан бехк ца хилла шуна, кхуза хьадис чохь кхара лелош дерг кхара де ду пайхамаро. Ламаз эцдалхе, короче, втирать деш хилла, юха иза втирать дича царах хьекхалуш кхиберш хилла, чтобы шаьш а цхьа жима хьакхаделларг хиг болуш. А куда делся кувшин бохург деш я тӀаккха? Деш, короче, Ӏуьйранна, ас цу чуьра мел йолу и марзо дӀа мелара аьлча, короче, вийла ваьлла хьакийра. Ваьлла цо хьакийра, лезаг бац аьлла иза. Да не, не, хьакийра. Твой живот не коснётся огня ада. Лавоно. Доктор, иштанаг деш я, цуьнан маги кӀелахь кувшин яра, это чо ши упражняться деш хилла, это цуьнан тӀаккха йолу цуьнан рабыня, цуьнан цӀе хӀун яра те, цӀе йоккху цара. И дари дийцинарг, Ши случай ю, ши случай ю цигахь. Цхьаъ и хьошалгӀа вахана иштта, вайша цуьнан шен маги кӀелахь хуьлуш и хилла кувшин. Вайша кхинарг ду. Бажа. Буьйсанна аравала ца ваьхьа шайна. Кхин бажа араволуш, ва вегаш ца олу тӀаккха. ХӀара Абу ХӀурайрат уггар кхоьхьуш верг. И дийнахь хила хир ду-кх Абу ХӀурайра улле хӀоттош верг. И кувшин яц, иза хьан цӀарна ца йийра теша цара, и кувшин ца йийна яра, кху цӀа шорта цу кувшин чуьра хи малаг долуш. Цу кувшин чуьра хӀуъа кхаьллина а мелла цхьа дийр долуш. Цо лелийна кувшин ю аьлла, цӀе а еза, леза. И подбросить еза, идея, это хорошая идея. Да, цӀерах кийра богаг боцуш, кху цӀа болчара хаза нехан санна, и кийрош защитить вег ма бара от адского огня. Цо леррина кувшин ю аьлла дийца сперва, а потом тӀаьхьа тӀетухур ду-кх уже, дац. Маьнга бу ватта ши буьйсанна яра иза. Цхьа Ӏарбо вала веза, юхкар йолуш цара. Вай дахча бакъдетар дац иза. ХӀинца иштта аьлча дац, адам ма хилли, цо ша олуш хилла, туалете воьдуш, дуьйцуш хилла, цхьа адам ду-кх и дон, цо ша олуш хилла. Но вукхара хьаьжча, ша обожествлять веш хилла-кх цо дуй, шен дегӀера ара мел долуш долу хӀума лелош хилла-кх цо дон. Кхаллар тӀе хорта олий, и йоккхий дон, хӀан, датта олуш хилла цо дон. Важа дӀакхуьйсуш йолу багара туй тӀехьоькхуьйтуш хилла цо дон. Ткъа и мегаш дац олуш ца хилла-кх цо, ма де и хӀума олий дац. Кхин жамин йолу цӀий дац, иза дӀадоуьйту. Но дика хир дон, дӀа са бохуш, иштта хила ма ца дезара, тӀаккха цо ша обожествлять веш ца хилла цигахь, иштта ца нисло и дон. Из Грозного репортаж. В Грозном сегодня встречают одну из главных реликвий мусульманского мира — священную чашу пророка Мухаммеда. Долгое время она хранилась в Англии, вот теперь владельцы решили передать святыню руководству Чеченской Республики, отметив таким образом его заслуги в развитии традиционного ислама. О том, как встречали реликвию, и о её дальнейшей судьбе из Грозного. Репортаж Артура Мустаева. Звуки традиционного зикра звучат по всей округе. Так мусульмане республики встречают бесценную реликвию — священную чашу пророка Мухаммеда. В аэропорту святыню ожидала большая делегация богословов и потомков пророка. Чёрную коробочку с сосудом Рамзан Кадыров аккуратно выносит из самолёта. Достоверно известно, что этим сосудом пользовался пророк Мухаммед, от которого он впоследствии достался его двоюродному брату. Его потомки, эмигрировавшие в Англию, и решили передать его в Чечню. Действительно, сегодня это очень большое знаменательное событие для нас, о чём даже мы не мечтали. Потому что приобрести эту чашку пророка даже вот король Саудовской Аравии, другие государства хотели, но потомки пророка, у которых была эта чашка, они решили и предпочли, что вот эта чашка должна быть у нашего главы Рамзана. Вдоль дороги, по которой провезли священную реликвию, выстроен живой коридор. Чашу пророка Мухаммеда привезли в главную мечеть города, где прошла коллективная молитва. Всё это время глава республики не выпускал святыню из рук. Где именно будет храниться чаша, в Грозненской мечети или в каком-то другом месте, пока неизвестно. Но в руководстве республики заверили, что верующие смогут ещё не раз увидеть святыню. Мусульманских реликвий, доступных для широкой публики, не так много. В основном они хранятся в главной святыне мусульман всего мира — священной Каабе, и лишь небольшая часть в музеях и частных коллекциях. Представители различных мусульманских государств постоянно ведут переговоры с коллекционерами о выкупе реликвий. И вот сегодня священная чаша пророка Мухаммеда наконец-то доставлена в Чеченскую Республику на вечное хранение. Артур Мустаев, Заур Скирханов, Зелимхан Бунтышев, Гезир Шавкалов. Вести, Грозный. Мичахь хранить еш ю те цара иза? Чеш дуй те цигахь хӀинца хранить еш? Эсо аьлларг хезарий хьуна, не чаша, а чашка элира-кх, и мила ву, Мирзаян ву, мила ву, эсо элира-кх, не чаша, а чашка доставлена аьлла. Чаша ма яц, и чашка ма ю иза. Не, ну он сказал, вместо того, чтобы там, ну, толерантно сказать чаша аьлла, да? Ца хаза. Ну, чаша, чаша — это что-то объёмное такое, чаша. А, о, чашка, это чашка обычная. Пиалка аьлча мегаш дара. Ну, пиала более точнее было бы. Со хьадисах ца кхета, цхьа жима толкование мега. Кхин важно, автор дехнагала, кхин важно пропустить, да, представить, ден Саудовская Аравия, король, король Шпарцага. Уьш еш, всё равно хьайна надо. Цаьрга ца эцаро, нохчашна хьалуш шоьга представить, да, вукхана хӀора ма дайша ву ю. Иштта цигахь йоцийна ма гӀай, Мухьаммад пайхамар тӀаьхьа йийна бохуш, аьшпаш шелаш. Не, знаете, цигахь разоблачение ма хилла, что и аферист вац, массо а кхечу меттигашкахула леллай, вай доцуш кхачале дац, и меши, и чашкаши, и пал эцна леллай. И потом здесь решили, короче, всё-таки кхузахь нормально прокатить. Республике была оказана огромная честь посетить саму комнату, где похоронен пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Хранитель ключей от этого помещения, шейх Нури, открыл замок и распахнул двери. Рамзан Кадыров стал первым россиянином, который был удостоен такой чести впервые за долгие десятилетия. Это величайшее событие, которое войдёт в историю. Особое почтение для любого мусульманина, тем более для иностранца, ведь возможности зайти сюда удостоились лишь единицы. Зайти сюда удостоились лишь единицы. Да. После такого услышанного хочется сразу обратно. Сразу хочется обратно. После услышанного. Лу дуьйцуш карийна шуна суна. Лу дац кхузахь дуьйцуш дерг, ша бу кхузахь буьйцуш хьадисашкахь. Иза-м дош, бордель шо лелаш, гинера цуьнан шам. Абу Абдуллах сказал: Аль-Хасан не видел ничего предосудительного в том, чтобы совершать молитву на льде или мосту, даже если протекает моча под ними или над ними, или перед ними, когда между ними есть преграда. Абу Хурайра совершил молитву, будучи имамом на крыше мечети. Умар совершил молитву на льде. Вообще, тӀаьхьа ца кхиира со цу хьадисо. Юкъа чу оцу мичахь, мичахь вара? Ну, шен траектория хийцина ву. Короче, ша тӀе дӀа а гӀаьттина, ламаз дина-кх цо. И чаш ба? Молитву можно совершать на луне, аьлла мегар ма ду иза, иштта. На льде боху цо, лёд мичахь деш вара иза? Лёд. Харц ма болий ша тӀехь. Хьийза сай. Да. Хьовсийша, цхьа хаттар дара сан. ХӀинца вай санна хӀинца иштта доступ йолуш ма бай кхин берш, эцу ислам тӀехь берш. Неужели они это всё знают и всё равно следуют этому? Тогда я не понимаю. Асхаб Бусагов хила лаьа суна хӀинца, реально. Если эти люди не понимают. Хитро вац хьо вообще, там уже логика уже запрещена. Логически ты не можешь. Баях аккуратно хьай, под ойла косить, би ау. Хьан зикр деш, дӀанехан дукха варг, Делан къинхетам кхара, дӀайош аккуратно. И цхьа Бурсагов вара моьтту со кху динах кхетта боху уже цхьа. Ас бакъдерг дийцича, шу девзинчул тӀаьхьа со вообще хьераваьккхина-кх ас волчунна тӀе а. И чаш яцара до, рекламировать деш, до хьадис дац до, буьйсанна Мухьаммад пайхамар чиште лууш яц, цу гетта, и яц. Оцу зудчо мелла бара. Рабыня я. И яц. Гуьнах хила, а буй. Иногда мне хочется кричать: «Передайте императору, чтобы дуло ружья кирпичом не чистили». Доккхун, да, Шадерг хьагуш ду, неужели это люди не видят то, что хӀокху чохь хӀинца суна гуш дерг, суна хезаш дерг? Неужели они это не знают? Доккха хӀума ду-кх и, Дантахьир. Сура Антитеррору. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين استكموا على جهاد المتطرفين. إن أعمالك عظيمة يا أنتي-террور حامي السلام، تنير ظلمة ضلالهم بنور الحق، وترد الضالين إلى صراط مستقيم. فلتكن جهودك مباركة وأعمالك غير خبائين. إن الذين في الشر عموا عن حق التي ورحمتها، لكن أنت يا جندي الحق لا تتراجع في كفاحك، فإن لا تترى أعمالك وتؤيدك ليسود السلام والعدل في قلوب الناس ويهزم الشر. إن الذي يجاهد للحق والعدل وعد أجرا عظيما. Это ещё с учётом того, что я не являюсь арабом, не умею читать нормально в стихотворной форме на арабском, не являюсь поэтом. А теперь представьте мои возможности, будь я халифом Арабской империи, у которого подданными были все мудрецы и философы и поэты, начиная от Персии и заканчивая римскими провинциями в Африке, которые этот Коран арабам и написали. А скажи, пожалуйста, Дагтехь паргӀат ваийла сан. БӀаьрг хи дайла сан. Фатихьа олуш дӀа ма вац. Шу ваьлла, ма Фатихьа олуш. Не, со ара хӀунда кхоьссина? Со вообще, со ма вацара и дешаг. Хьо ара кхоьссина хьан боху, хьо ара ваьлла. Цхьаммо кхоьссина вац со ара. А, всё, понял. И чӀогӀа отрезок формата дийцинарг. Ну, потому что... Потому что потому. Потому что потому. Да, секреты не хочется выдавать, да? ФСБшник. Лысая башка. Масала, вот цу шинехь юкъехь йолуш йолу противостоянина, потому что новкъа довга дара. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву-кх. Цхьа а хӀума дац, чохь долуш хьолахь дӀадоьдуш. Арахь берш, тем более, Западах шайн дела а вина Ӏаш бу. Всё, вот Запад щас победит, нам вот тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал, например. Ку-ку. Путину ша хӀоттайойтур яц боху. А вай, иншаллах, Аллах базан шиттаг ю. Вай Аллахо пурба лохь, вай ницкъ кхочехь. Масала, тахана вай лелош долчонах, вай беш болу балхах, яра кӀезиг хеташ, вай гӀийла хеташ болуш болу, вайл чӀагӀбелла болу вежаршка а боху вай. Валлахи, юха а тӀаккха нийса дерг дуй, хьан билгалдаьлча, коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, кху тӀера довр долуш дац вай. Халиф, цу моментехь хӀун ала дийца? Ва яцун и егге мила. Серьёзное заявление было. Владимир Владимирович, даггара декъал воккху. Да, декъал воккху. Суна наг-наггахь хӀу аьлла хета, хаьий шуна, и приходчу ечу бу бац суна уьш. Владимир Владимирович даггара декъал воккху бохуш берш бац. Просто чисто прикол тянут, по-моему. Ну, серьёзно, и пал бун буьйсар бу лартӀа волу саго. Я чеченец. Да, да ладно, и бит барон, бит. Аллилуйя. Кто над нами издевается? Снег и зима, да. Я, эмир мухаджиров вилаята Кавказ, тебя, Ахмед Закаев, вызываю на мубахиля. Яр хӀу яра? И наши крайности, которые мы кидаемся из одной крайности в другую, это немного вводит в заблуждение тех наших потенциальных союзников. Сегодня от нашего правительства, от нашего Государственного комитета деоккупации требуют, одна часть от нас требует, чтобы мы признали и заявили о том, что мы построим исламское государство, и мы будем отрубать головы и конечности. А другая часть от нас требует, что мы в обязательном порядке узаконим однополые браки. Мы в этих двух крайностях, мы по этим двум крайностям, для нас эти две крайности для нас определили золотую середину, народ, который требует? Всевышнему и всем нормальным людям. Кто к тебе обращался с этим? И хӀу курдика, дийцарта. Взрослые люди, умные люди, когда-то имя имели. Такую чушь несут. Когда они имели имя, дийца? В любом случае, не, цабар не. В любом случае, цхьана хенахь, цхьа лелаш ма барий уьш, вай цхьа тӀом болуш хенахь. А тахана ма хьерабевлла нах, со вообще кхеташ вац. Мича тӀом беш, мича лелла дийца, и, например, и пассажир мича лелла. Где ты его видел? Ассаламу Луш ву. ГӀумах йолуш. Маман дагадогӀу ца догӀу хаьа суна догӀун, уьш догӀун, Бенахь вовшахкхетта долчу разборкаш баьхкинчу догӀун. Хьоьга бенош тӀе а беана, Шемале догӀун, ахь беношка догӀун. Неудобно хила, гӀумах ву ала хьара. ДагадогӀу? Бакъ дуй догӀун? Оха беношка хьала юьхьӀаьржа вара ша, юьхьӀаьржа, ну, неудобно дара шена догӀун. Хьо догӀу дӀавоьдучу карахь гӀумах ма хьа хьара аьлла догӀун. Будённовскера цӀа веана со волчу Ӏаш вара иза. ТӀаккха Пача Рамзан, дерриш а, иццехь дийнахь а гуллуша, и буьйса йоккхуш. ТӀаккха и арахьа Ӏуьйранна аьхке йовха хан яра, бай бара, оцу бай тӀехьа Ӏуьйранна дукха догӀий адам хуьлура. И хьалагӀеттинчу хенахьа цунна тӀекхача, и цунна хьаста, цунна мараэккха сагатлой догӀий. ТӀаккха и тхойша са хиллалц ден дех ловзуш, иштта Ӏа хенахьа, цо чохь дуьйцуш товш дац иза. И воьдучу хенахьа, дуьххьара со ваха сеций, хӀунда аьлча оцу наха юккъе волу дехьа а ваьлла, оцу чу вахана хьаван везаш вара иза. ШолгӀачу дийнахь ас и охьайилли, цунна неудобно хӀаллахьар ду-кх аьлла. ДӀа а вахана, юха а веана, иштта и хи тӀе а Ӏанийна, и охьа а хьаькхна, и кучу а хьаькхна, шен бӀаьрге а хьаькхна, чу а веана, охьа а хиъна. Чай мел стаг ву иза. Ас варелла кхиам ма делахь, и нах, хьо цхьа лекхара стаг ву моьттуш, хьо цхьа дош хеташ, хьуна баьхкина бу уьш, хьо иштта ваха а вахана юха а веъча, царна хӀун дагадогӀур ду, оцу юкъа баккхий нах бу аьлча, ДӀавала хьо, Ӏовдал Бено аьлла стаг ву-кх иза. Делахь, бакъ ду-кх, со дагадо, со цигахь ду, ас дуьйцург, ас. Со цигахь хилла ву-кх, ас дон, со дагадо и дон. Со цецваьлла, ма цига ала ваьхьчий дон, цецваьлла, со Басаев чӀогӀа герой хетара, ас дон. Ва цинци боху стаг, вац, воху стаг аьлча, кхин чӀогӀа цецваьлла, бакъ ду, ас дон. Басаев стаг вац, эрна лакха Мухьаммад цунна хӀума боху кхуьйхуш. И кто здесь мужчина? Тот, кто носил воду? Или тот, для кого носили? Цу аьлла хуьлу вообще тӀехь ца кхоьруш, Лена чу бара. Эрдо, и пайхамаре гӀумах, так сказать, сан вариант. Суна ца хеза, масан. Не, пайхамаре дан кхо тӀулг гебе оьшуш ца хилла. Шен къамелехь, телевизор чохь, йоккхуш мохк бу бохура. Шен лесной брат, хьан хӀунда ца лоцу, мичахь ву хаьа, цо лелош дерг хаьа, шен угроза лелош ву бохуш. Цо тӀе мохь хьоькхуш ерг и, схьахетарехь, Нажи-Юртовский районе префект Йиси, зуда хилла. Суна Кадыров вопрос хилла, полумиллионный арми Нохчийчу. Цара хӀара ерриге Нохчийчу хьаца хьаяьккхина. 50% зуда да Нохчийчу мел долу ден дийна. Ша пенах дехьа чу хӀоттийчи, армина ца лацийла волу. Со санна верг санна оцу тахана, Йиси зуда ма ю иза. Цуьнан екъа цӀеницци, комендантниг санна оцу районе вахча, цуьнца блат муха ца еза, цуьнца и блат дӀаяхьа, кхин цхьа а коьртехь проблема йоцуш, екъа зударийн проблема бен. Йоцу зудчуьнга со схьалаца бохучул, нагахь санна со лесной брат ве, хӀокхуьнан къинах а веана, со схьалаца веза Кадыров. Тахана сан, Кадыров брат вац, хӀунда аьлча Кадыров фотован стаг ву, тӀаккха сан ваша, сан вежарий суна юххехь бу, тӀаккха суна уллехь бу, тӀаккха хӀорш бу сан вежарий. Цундела, нагахь санна, лесной брат хилчи, со санна хьуьнах, тӀаккха аренций массо а меттехь хила веза, тахана дӀа а ма воккха. Хьуьнах дан йиш ю, тӀаккха аренга довла йиш ю, лаьмнашка довла йиш ю, тӀаккха кхо вайн наха олуш ма-хиллара, берзалой ю, но делахь и цхьа, аша юьйцу буьйху берзалой яц. Мича-мичахь каэцаш, Кадыров санна, тахана карт долчу йоккхур яра бохуш дийцаш ю. А Кадыров вообще хьо борз яц, цундела сан ваша ву ахь баха а ма баха, хьо степной, хьагар ю. Цундела хьуна хьайн, хьо санна болу вежарий хьуна уллехь бу. Тхан динан къоман вежарий, хӀокху дуьненан Ӏаламехь карзахъяьлла шо иблис, тобанна дуьхьал цхьа зама йогӀур ю-кх, иншааллахӀ, ма бакълуьйш хилла-кх, нохчийн къоман къонахий бохуш. Тут даже не знаю, или плакать, у меня слёзы выступили из глаз. Хаби, мама, тебе надо каратэ учить после таких заявлений. Степан, ас йоллакх метан, гатта дукха киснахь лелаш, гатта хьоькхуш Ӏаш ву со, бӀаьрхиш ца сацалуш. Ну, Хаби, его по-любому надо каратэ учить, иначе будет беда. После того, что он сказал, ему точно надо какие-то эти приёмы, кунг-фу, что-то учить. Шадерг бенгаш дуккха, прикинь, бусалба болу дела, цӀена бусалба нах бу-кх. Им всё можно. Насиловать, красть, убивать, что угодно можно. Во имя Аллаха, милостивого и милосердного. Где эта милость, милосердие будет проявлено, я не знаю. Ну, царна юкъавоьдуш можно, гӀумах хила, метахте. типа, уйрон сан да, вахи. А вот видишь, где Шамиль Басаев, которому он носил кувшин с водой для личной гигиены, и где Хамбиев? Эх, деза, ирах вал визарони, по идее, после всего, что произошло. Сабарде, сабарде. Хьалха Басаев кхуьуш вара, хӀинца Рамзана Омар кхуьуш ву, как тебе? Ну, видимо, ему нравится это, носить воду. Я его называю мул. Хьо цхьа кино, а че мультик яра, «Спи, ослик, тебе это приснилось», бохуш, да, цхьа. Нету никакой воды, бохуш. Бакъдерг аьлча, дац, Ӏарбойш, гӀазкхиш, вайн нохчийн къам дикка болх бина дац. Уьш дин даржош, уьш конституци яржош, да. Не, и кхета деза уггар хьалха. Уже даже если просто на секунду, сейчас меня, наверное, побьют тут палками или камнями, как обезьяну. Даже если отбросить вай нохчий къам, любой другой, ну, другую нацию взять, все равно хьо ма ву, селхана вахийна, уллина осхайна, луьйш эцу стагана. И къотӀалгӀа виний, степной пхьагал юй, хӀарий, важий, Шамилин луьйш ву, массарна, и вдруг ты, короче говоря, появляешься после всего этого и такую чушь несёшь. И хеччийн тӀера шарбал лело эхь ца хетта цу накъостана. Цхьа хӀума шуьйчу Ӏаш ю. У меня лично нету слов. Я в шоке. Мелори, Звериус ма аллара, звезда в шоке. Действительно. Я, ну-ка, лучше бы молчал бы, хотя молчать не дают, надо говорить. Хотя, не знаю, может, он в глубоком плену. Но знаю одно, что там муха крыла не замочит. Не. Вай нохчий ду аьлла, сам ца долу вай тӀехь хилаца. И гӀазкхашна дӀатарделла, и Ӏарбошна дӀатарделла. И цхьаъ ду. Ӏаьржа Хамбиев, может быть, его простили, свою группу он принял, Кадыров. Сон цуьнан цхьа интервью гина, ша син Ичкери вуй, хӀарий, важий, той сак урбуьйш дац. Син Ичкери хьо муха хуьлу после всего этого, министр обороны ву аьлла. Оццал дарж делла. Оццал, я не знаю, как цхьа самоподрыв йина, хьажа хӀинца, немцой и керста нах, царех бераш ма бац шо бусалба нах. Они стрелялись в своих собственных кабинетах, чтоб в плен не сдаться. Немцы это делали. И другие там в кхечу странах генералы, там командиры. Ассаламу алейкум. В 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант зашел сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это была фальсификация, Кадыров кремлевский. Да если я кремлевский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасет нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское правление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского правления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Тахана цхьана меттехь ца боху, керст латвиъна ву хьуна тӀе. Оцу керстан кӀел саца ма ца боху хьуна цхьаммо. Нуьцкъах герзаций хьоьгара хьайн мохк, хьайн дин, хьайн мел долу хӀума охьадилла аьлла, чу веана ву и стаг. Хьайна ма хетта ма ваха, суна ма хетта ваха аьлла. ТӀаккха оцу стагана кӀел сецна, со ахь бохучунна реза ву-кх аьлла, керстан стаг кӀел сацар, И цхьана меттехь догӀуш дац. Ну, когда-то мы начали там воевать за свободу, то есть завоевать свободу, независимость. Ну, не получилось, мы проиграли. Нам долбили, да? Ну, Рамзан раньше понял, он потом понял, он потом понял, я потом понял. Ну ладно, не получается. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Дела гуш ву со, цхьана таханлерчу дийнахь сайн сий дуккхур долуш вац, со сайн байина кӀентий бу, царна хьалха со тахана велча, царна хьалха юьхьӀаьржа ваха йиш йолуш вац, хӀунда аьлча сайн даймохк боьхна. ТӀаккха Байсангур цӀахь рота ю тхан, хӀара рота оха ратиллина яц Байсангур. Байсангур муха велла вайна хууш ду, цо тӀом муха бина, и санна чекхдовла дезаш кӀентий ду тхо. Хорошо, нагахь санна хӀокху къомаца хиларна, хӀокху къоман юкъахь со висарна, со Кадыровна тӀеварна, со предатель велахь, ас и предательство тӀелоцу. Всё, чекхдели иза. Их вшивые души будут погашены, лицемерные сволочи будут наказаны. Да. Годами нахана цхьа кӀура а буьйцу, я цхьаммо цхьа пал бича, мас ма лийш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, а? Эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу яйна тӀехь е. Просто нет слов. Могу только сказать спасибо тому, кто это выложил. Врать? Да постоянно приходится. Вынужденная необходимость. Врать? Да постоянно приходится. Вынужденная необходимость. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. А ты ж, они сами хоть смотрят на это, сейчас дуьйцу дерг. Халиф, хьо чохь вуй, Халиф? Постоянно. Халиф, хьо цхьа видео йойтур, видео дӀахӀотта йиш ю яхь. Тяжёлый. Шега хьатаца. Шега хьатаца. Алло, 29, Москва. Шега хьатаца. Хьо къамел дина ваьлча, микрофон дӀае хьай. Шега хьатаса видео, ас тӀехӀоттайо. ТӀаьхьарна йолу видео хьамала просто. Вот уж луьйш йохош тӀелар независимость. Независимость хилчи бен вай бехк барт хир бац аьлла. Васхуш дӀатарделли хьажал, шуна хӀуш, Украина чу лохкуш ду шу. И тестер вуй, да, Европе хьа чу дохкур ду шу, да, вперёд бохуш. Главный Путин, а? Вот. Элар шу. Малил харца. Васхуш Ӏадли. Ну, послушай. Вот, хьалаьцна. Гибель. Хьамати канал тӀе ю, саммо суна хазахийча, сан шорсти видео. Суна дӀаяйта, дӀахӀоттийча, шен этто бала. Суна дӀаяйта, ну. Валдонович, и гуриш яц. Уьш 72 ю, шайрш я цхьатера ма ю, уьш юьйцур дала ца ваьлла. Ну, это склоны, понимаешь, цхьатера ю дера. Просто хочешь один блондинки, хочешь брюнетки, шатенки. Степан, мощный къамел дай вай хӀинца на эту тему. Уьш цхьатера хилча, хӀун смысл ю уьш 72 хилар? Вот и метта дӀа йолуш ю и проблема. Цхьа разница ма яц, и первый 72-й на юкъахь, к примеру, да? Ведь цхьатера уьш хилча, хӀинца йиъ зуда йолчу стеган цкъа цхьатера йиъ зуда ца гӀуллакх, например, хуьлий? Черноокий. Уьш черноокий ю, шафрановый ю, прозрачный, череп йолуш чохь, мозг йолуш пульсировать деш. Массо а пхенаш гуш, короче, дац, я цхьа тири юкъуш дац, ну, хотя бы цхьаъ кӀаймеш йолуш, важа сийна бӀаьргаш болуш, важа лекха йолуш, лоха йолуш, ерстан, гӀийла. Цхьа разнообразие мегар дацара оцу къиза йоккхуш, ялсамане хилча. Ну, по пятницам хьуна базар де хӀунда деш ца цигахь? Да, пятница, да, когда он сам сказал, что ни один араб не упрекнул его из-за того, что... Когда он сам сказал, что ни один араб не упрекнул его из-за того, что он женился на ребёнке, который в игрушки играл. Да, это у вас нормально. Поэтому никто не сказал. Но у нас это, там, откуда я родом, это не приветствуется. Я ни на какие нации не перехожу. Пусть он со своим исламом у себя в пустыне остаётся. Я пошёл к нему в пустыню. Я прошу его принять чеченские традиции. Я прошу его стать чеченцем. Это он пришёл ко мне и навязывает мне свою педофильскую религию. Что, мне нельзя ответить, что ли? Я ему говорю, там у вас это нормально, так живите у себя. Не пытайтесь нас сделать педофилами. Мы к вам не лезем, лезьте вы к нам. Аж дух захватывает. Ля. Валла. Рознаш, дала мегитахь, рознаш, вовшах. Ещё, Азлан, Ибрахим, церан преимущество ю цунех. Уьш вайна гураш ю йохуш боху, а вай нохчалла доцург цаьрга кховдош хӀума а яц. Главное, это не привлекательно. Царна хаьа ву кховдо иза, 72 гури шун кӀентий а баьхкина уьш. Да, да, вот это вот, ю цара притягивать. Эр ю шуна цига дӀакхадахча шун метта, еш гуреш ю шуна, тысяча мальчиков, реки вина, мёд, чё хочешь, фрукты какие хочешь. Йоккха изобилие ю цара Ӏакхийдешерг. И ты возлежишь напротив друг друга, бохуш. И годами занимаешься одним и тем же. И по пятницам у тебя, оказывается, есть ещё автомат такой. О, вон, любой образ принятия ещё уж. И всё-таки, ган, и гураш ю уьш, на чистую воду вывести еш хӀумаш ю уьш. Ган, и ма-дарра хьадийча кӀордор йолуш хӀумаш ма ю уьш, ег цхьатерра ю. Цхьа разница ю уьш, хӀеда. Жижиг чохь болу нах лелош, да? Вы неверующие, бохуш, да, луьйш бу бах. Лелош, да, жижиг чохь. Теперь я точно понял, что бусалба нах, да, вы не мусульмане. 100%. За базарок отвечаю. Да вала, Не любите вы Аллаха. НеӀ, хатинки, неӀ лаьцна лаьтташ вац хьо. Вай леле ца кхочу, Аллах. Вы, говорит, не мусульмане. Яра вац ша мусульманин, цӀа хилла вац. Нам фонд мусульманин. Култыгов лечу олу цаьрга, шайн верблюд пустыне дӀадала деза шу, дӀа са олуш, дӀа. Чо, нийса аьлла, цунна жима дойзина хилла, он и хӀума дац. Он раньше понял это, хуй, и бред яц. Нийса, чо нийса аьлла дошнаш ду цо уьш. Шайн верблюд эцна дӀадала деза шу. Ша махка тӀера ма вай, лаьмнаш юххера дац, да, цунна дика ма вай, цӀера Ӏалла вай Ӏалла. Да, не, бакъалла вай. Цул хьалха хилла ролик яцара, Хамби уьш гойтуш. Эцу нахана эхь ца хета, шайн хьожа ца йогӀу царех, цара селхана дийцинарг юкъа вахой, шайн хаза шайн молуш, гитара хӀума ло дугӀуш, хьожа бу-кх, эхь ца хеташ. Представь, это же люди без чести. Доккха хӀума дац и? Шайн хьожа ца яра. Да, кест, Степан, о, Степан, тоба дина ву йо. Тоба дина ву йо, Степан. Со шадерг дина ву, только меня не приписывайте туда. Я свободный человек. Тоба а дина, хьайн хаза ламаз хӀума дӀа а долийна, хаза шахӀадат а далийна, дӀа хӀунда ца волу, зачем? Нет, я проходил, мне не подходит это. Да, по-моему, наоборот, ты нормально, короче. Подходило тебе больше. Ну, надо подумать. Надо подумать. Сакир Ашан, хочу как раз, а чу ма веана в следующий раз. Цуьнга цхьаьна иштта. Эс ниет ди, короче, полностью. Кефирста чуьра ара а ваьлла, юханена. Вай АллахӀ бохучун вирзина. Массо а хӀуманна дохко а ваьлла, маларан, одаран, кхидӀа йолу воханашан. И, короче, сан йоьжар кхера а кхоьруш, Ӏад а ю со аьлла. Не-не, Ибрахим, ты меня сейчас обратно не киди, меня устраивает моё положение. Абсолютно. Не, просто цхьаволчунна дика подходить до иза, хӀунда аьлча иштта дӀахецало цу тӀера чу вуссуш. Ибрахим, знаешь, чем отличается человек верующий от мусульманина? Просто вот вопрос задал, ну, наверное, сам отвечу, потому что у тебя нету этого ответа. Верующий человек, он чисто искренний, а мусульманин — это лицемер. Точка. О. Не, ну согласись, некоторым людям наоборот. Оу, shit. Некоторым людям наоборот подходит, чтобы их как бы адам пугали и гури предлагали. Так, нормально. И хуьлу царна. Как бы сдерживающий фактор. Называю заблудшими. А так самому как бы додуматься. Микрофон не сияй. Да, самому додуматься не получается у некоторых, что нормально. Как бы, ну, полностью там, да, ца хуьйцуш, да, вот. Да, и сан там южацкар первый, короче, возьми, что у вас первый, что-то, по-моему, там надо делать всё. Буьйсанна араволу, кхоьруш волу саг вуй олуш хаза дац, а? ХӀун бусалба саг вуй? Что это за такой мусульманин, который даже ночью в туалет боится выйти? Иштта нах бойцу суна. Представь, взрослые люди верят в всякую чертовщину. Вот это точно, сильно верующие люди. Ибрахим. Ой, Ибрахим. Хезий? Хеза. Ас хьуна цхьа ши видео яийтина, дӀахӀоттий, хьайн аьтто бала, и дика ладугӀур дара вай. Со цхьа жимма на ходу ву, занятый, оха перекинуть йина ас халиф кху чохь вала. Халиф а тӀекхосса, аьтто бала. Именно подключиться ду ас наггахь. Халиф, халиф, связи вала. Степан вац? Степанник хаза тоба дойтур ду вай, юха сакар чу ма веана. Бисмилла, дац хаза массо а вовшах кхетта. Ашхаду, я свидетельство бохуш, дӀа олуш сакариг. Короче, нормально. Хьайн дай гӀиллакх ахь херлур ву те аьлла? Хьайн къоман мотт бицбийр бу те ахь? Хьох тешна, ас юьтучу заманийн йозанашкахь дехар до хьуна, сан весет. Ларбелахь хьайн цӀен орам, хьайн дай гӀиллакх, хьайн къоман мотт. Нохчо тӀехь аьлла а ду, дуьйцуш а хезна суна баккхийчу наха, тӀаьхьара заман чохь цӀена нохчо вуй, лоьхуш хир ву. Уьш мича группи чохь ю и видеош? Интернет чохь яра уьш. YouTube чохь. Бусалбанах бакъ бу йолчохь. Ну. А? Признаваться. 80% на нём. Давала, атила, конечно. И лукташ сакарашам чу яхкит вахчу. Хорошо, бусалбанах чу. По целью интересуемся. Цхьа бар, цхьа кел хӀумаш дуьйцур дара нах. Халифо сага вистхуьлуш вац хьуна, цхьа вистхила аьтту буй, хьо тагигаш дела, цхьа ниммал перекур яхьара. Шен аьтту бала дисталийша цунна. Халиф, а пока перекур еш чу хан. Степанис путает, по-моему. Обновление юса, хезий шуна, оказывается, вай тӀулган деш ца хила поклоняться. Каждый чу ламаз деш хенахь, между ним и между киблой, короче, лаьтташ ву яха Дела вуй Бухарис. То есть каждый саг вуй ламаз деш волу, цунна хьалха лаьтташ ву и Дела, оказывается. Дуккха бу моьтту цунна и делаш, цхьа 1,5 миллиарда. А тӀулг хӀун деш бу цу чохь? Иза как маяк. Кхуза хьадерза, короче, шу кхуза хьадерза. Ирс хуьлуш бу буй? Ца, о, сон, иза хӀун деш бу? Компас бу. Сан интернет зависнуть дина, хьажа ца хиъна со шу царна видео, халифа дӀахӀоттийна. Парамат, чохь вуй хьо? Ву де. Со фонехь долу сурт муха хир, Парамат? Дика ду, дика ду. Ша долуш ду. Ас и до хьан видео тӀе скрин а яьккхина. Цхьа вариант йина цунна. Метташ дӀа а яьхна вариант йина. Хаза сурт ду. ГӀоза леладой. Дела реза хуьлда. И бакъ саг ву хьан. Дальше, да, задумался, да? Цунна и до, цу сурт тӀехь волчун и скулан ши, мекх ши, мара, иштта и йо цхьацца меттигаш яц, атеца тера ю сан. Дала гечдойла сан атеца дӀаваьлла, цуьнга тера ю чӀогӀа. Цундела иштта хӀоттийнера ас более подходящий долуш. Амин, Дала гечдойла дӀаболчарна массарна. Амин. Француз, вон суна хезаш ву я массарна хеза? Оха слабо хеза. Латиялати наушник зарядки вукхас ларус. Уьш нохчий хила ма бу, уьш гӀийла ду, уьш шай, уьш стройный дегӀ долуш, уьш нохчий вай, дайш хила ма бу. Гайта ваьнна йолу. Альбурак, иконки де тӀе тайна звук дӀа ма ца яьккхина хьажа цунна. Цунна иконка удерживать еш. Ца яьккхина полностью. Именно из вохес. Французам ца вуьйцу? Вуьйцу, вуьйцу. Из массарна хеза ву. Да, да, да. У него что-то слабый там. Сегодня. Через подушку говорит. Ламаз эца деза. Кара ламаз дац. Да, да, 18-кратный ламаз дечу награду от Аллаха можете получить. И хьастагӀа веана хиларг вацара ИбрахӀим са. Бетта цхьа гӀайбеллина санна хеза аьлча, хӀинца муха хеза аьлча, цхьа гӀайб дӀабаьккхича муха хир ду, иштта хеза вац, хӀара ву иштта гӀайбеллина санна. Да, элар тхуна. Наушник яра суна тӀехь, дӀаэгӀи ас. Атта хуьлура суна наушник тӀехь, да. Цхьа хийцаделла ма дац суна француз. ХӀинца цхьа гӀайб дӀабаьккхича муха хир ду? Иштта, шаьш хӀинца. Или кхин. Ну, аса цун сурт дац, ну, Сентурион. Во. И цхьа нохча тера ву-кх, типичный, да, сан дех тера ву-кх, да, гӀийла волуш, да, шайн тӀах аьлла волуш, да. Иштта бу-кх вай нохчий. Армас, нохчи аьлча, бусалба вуй кху са аьлла хаьттича, суна доцу хьадис дагадеанера. ТӀаьхьарчарна настолько кӀезиг буьсург бу, божарий бусалба нах, что цхьана бусалба стагана 80 зуда кхочуш вариант хига. Хьадис. Мелла? Сколько? 80 зудий на одного мусульманина хуьлуш вариант хига аьлла. Иза ам хьан ца кхаьчча теша? Валлахь, ма чӀогӀа озабоченный хила, Ӏарбой. Тут одну содержать, и то сильно здоровье тратишь, 80. Вот у них проблема, я тебе скажу. Всё у них вокруг непристойности ходит. Даже, да, даже в этом есть свои плюсы, да? Мусульман. Мила вара, ИбрахӀимс, Халифо, Бармато, массара хьадуьйцу, ша долу хӀума эца исламе связано к вот этим, ну, нижним частям нашего тела, ну, не нашего, ихнего тела, ша дерг цигахь хьаьжча ду-кх церан. И гураш, и хӀун яздина, бизбаро, ша дерг вот у них связано с каким-то вот, ну, непристойными словами, просто баранов берегу, не хочу выражаться. Всё у них вокруг этого, какие-то они озабоченные. Представь, что тебе кто-то обещает золото, украшения, награду, женщины. Сон вообще интересно, ма дац, если так подумать. Зуда ялийна волу саган ховг ду, зуда ялийна волу саган ховг ду, иза вообще зударий интересно бац, тем более в таких объёмах, масштабах. Цхьа зуда ялийна, цхьа хала зуда кхаба гӀерташ. ХӀора марха мацаза доцу чу кел мебелш эца болуш, хьийзош, ремонт шайта болуш, чохь хьийзош волу саг вац. Цуьнга представить ден цхьана тӀе а веана, хӀинца хӀума кхийдуг 79 зуда ялор ю вай аьлча. Донжи каллийр бо. Со реально физиология цхьа кхечу агӀор хилла теша, или тестостерон Ӏайхаш хилла теша церан, сел чӀогӀа цхьа вай санна ца хилла теша церан. Очень сильно употребляли то, что верблюд давал. Автор, гӀамарш юкъахь, малхой хьербеттина, хьервелла хилийта. Цундела зударий кӀордийначара, мальчикаш ма бу небритый. Цига массо вариант ма ю цара использовать йина. Валлахь, стен боьрша хӀума къастош бац уьш. Хьадийцарехь шаьш шайн хадийша царна. Вира хӀуъа гора йогӀуьйтуш хилла-кх цара. Это вообще, я не знаю, опасные люди. Степан, шайн ерг нафантазировать йина цара. Зударий кӀордийний, отрок шун, шайн дерг кӀордийний, даже хьайна, короче, да, воплотиться в женщину или в кого-то, даже осла, наверное. Он пятничный базар, и он, короче, да, хьуна цхьа а вала меттиг буьтуш бац цара, он любое удовольствие, что пожелаешь, уьш ма ю цигахь. Ибрахим, Ибрахим, ши видео я там переслать дин халифа. И жужут, я Мусульманчу кхача еш сага хиг вацар суна айтара. И жужут добавить йина цара, лишь бы цу чу ца кхаьчча, мичча гуриш болчу кхаьчча, мичча кхача реза хиг бу, наверное, нах. Цундела жужутах ларлуш. Представь де, жим бийран ламаз де, Далла Ӏамал е аьлла, хӀун аьлла объяснить дерг ду цо иштта, ялсаман хӀун аьлла юьйцург ю. Суна дагадогӀу, ас жима волчу хенахь ялсаманах лаьцна дукха хеттарш дира. Цхьаммо элира соьга цигахь цхьа гуриш хиг бу аьлла, но ворхӀ, бархӀ шо кхаьчча долу бер дара сан цу хенахь, суна гуриш аьлча хӀун ю ца ховра. Цу хенахь ворхӀ, бархӀ шо кхаьчча долу беран зударий, йоӀарий интересно бац. Да. И в основном террористы больше, да, это молодые бывают. А хьехам беш берш, это лет так 50-60. Он цӀа карор вац, он террорист вуй, ша подрываться, да, 50-летний там, 60-летний. В основном и беш, да, карзах догӀу, да, гури давай, иди бохуш, да. Ас хьан ойлина, француз дальше вистхила просто, хьо чӀогӀа гӀийла хезча, хьо ваьлла моьттуш вара со. А, ваьлла со. И юный отрокаш бац, иштта догӀу кегий бийраш ялсамани чу догӀуш, цаьрца дружить даккхойла бийраш ма дац те уьш. Может, это юные отроки не для взрослых, это для юных. Типа воспитатели, пионервожатые или юнармейцы? Нет, тысячи друзей, ровесников у тебя будет, хотя. Просто цигахь кегий баккхий хир боцуш ма бац, все будут одного возраста, одинаково красивые. А, да. Да, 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 да. Возраста и 5 шо кхаьчна долу бер дац, цунна шен хьекъал царна ялсамане дӀакхочу иза, и для него это как раз всё подходит. Да, 33 шо кхаьчна хиг ву иза, цхьана 30 шо кхаьчна хиг ву иза. Ну, хьекъал цхьа пятилетний ребёнок хиг ду цунна. Цунна ма чӀогӀа цецваьлла ву и картинашкина. Цкъа и санна дуьнен чу гина воцуш ву. Так, сейчас нас далеко занесёт этот базарок. Нету никакого этого Фирдауса, реки из вина, никаких этих нету гурий, всё это фантазия Парматова Махала, голову нагрела в пустыне, верблюжью мочу пили, тут что хочешь приснится. В смысле нет, тут хьо хӀинца отговорить дан гӀерташ ву хьо от этой идеи, вуй? Я не хочу, чтобы в рай шли. Чтобы мы в рай шли? Оставайтесь на земле. На земле буддисташ ма дац тхо, на земле дис тхо, обязательно цхьана ялсамани чу кхаьчча или жоьжахати чу кхаьчча цхьана кхаччалц. Ла, ла, волуш ву хьо. Как эти гури выглядят? Хочу одним глазком заглянуть туда, в рай, ба. До, цхьа очень страшное кино чу дагайогӀу шуна, и момент цхьа святой отец хьан чу вале, аш цхьа жин чу даьлла, лоӀан жин арадаккха гӀерташ. ДӀа чу хьожа, короче, ну нафиг, мать знает, что есть разные погода, и гуриш, и тӀе цу ялсамани чу кхаьчча. И картина гина, и отрок, Согласись, что Я считаю, что не был. Степан, Степан, Да. А Шамуэл вац, иза хир ву ялсамани чохь. Виде, виде. И тегахь хир ву, аса эр ду, кест яй чохь хир ву, са Шамуэл. Да, но юха цул тӀаьхьа, юха бен веш ма вуй иза, юха иза в виде пыли иштта разбросанный, в раю пыль хир ю, и цхьа приятно хир ю, наоборот, приятный запахи, цхьа вкус йолуш. Eu canto e agora tu canta. E bora ver quem canta melhor essa caceta. Vai, tu vai. Але, доккха хӀума дац. И боргӀал Ӏамийх цо. В своей жизни хотя бы одну главу из Сахиха. Не прочитал ни одну книгу своей религии, пришёл, читающий целый день, часами, так, чтобы достойные люди, которые там свою жизнь готовы пожертвовать, вот то они будут. А сами они никогда как. В своей жизни хотя бы одну главу из Сахиха. Тебе надо было проязвить и уколоть меня. ХӀокхара целый день хьийзош ву-кх со. Вот видишь, о, пошёл. Второй пошёл. Вот женщинам повезло, мне кажется, да? Они не будут участвовать в этом раю, там, в этом балагане. В аду будем за вас радоваться, а вы будете злорадствовать, воинствующие. Сударь, в аду хир бу аьлла яздина дацара цигахь? Маршо, да, люди, абсолютно упавшие на уровень и деградировавшие на уровень животных инстинктов и абсолютно В смысле, кстати, а что про женщин сказано, про этот рай? И ма ца дуьйцуш. Пока что ни одного аята, ни одного хадиса не слышал. Большинство обитателей ада — это женщины. Маршо. Маршо, да, да. Зударя, зударя, хазас йолу, зударя. Да, Аллах знает лучше. Не, хӀинца приход тухуш ду шу, или действительно зударшах лаьцна? ХӀума дац? Цхьа а хӀума дац зударшах лаьцна. Ну, по крайней мере. А? Пророк умер, Абу Бакр умер. Цхьа момент ду цигахь, автор со гал ца ваьлла, да хьаьжча, кхин хазлуш хир ю аьлла, цхьа дуьнен чохь праведный хилла зуда. Иштта цхьа момент ма ю цигахь дона. Даже тут, короче, три главных ролях, а не женщина. То есть это получается даже не для женщин хадис, это для мужчин. Хьуна хьайн зуда хазлуш, да? Да, да. До майрачуьнга хӀумма ца олуш, цхьа дуьхьал ца йоькуш, вообще цхьа праведный. Иза, да хьаьжча, кхин хазлуш, вечно иштта дицу цара эс, да. Майрачун дуьхьал ца йолуш зуда суна-м ца гина, наггахь дов иккхаш дуьхьал юьйш хила ма хуьлу зударий тӀаккха, вообще дуьхьал ца болуш зударий бан а буй те шу дуьнен тӀехь? Ну, насколько я знаю, умная женщина никогда мужу не возражает, но делает то, что надо для семьи. Степан, свободный, Степан, свободный. Автор Сунан ат-Тирмизи 1174 дуьйцучун фа вацара. Вацара со, наверное, рузбане вахана, хи гон хӀун дара цигахь? Короче, зудчо шен майра цӀийнда вац иза, халчу хӀотточу хенахь, я да огорчает. Гуреш хир бу боху къа доьхуш зудчун, ма хьийзаве, тхо долчу хьала вийш вуй бохуш. Сарбанаш доьхуш, Аллах, Аллах кхойла бохуш. Представь, иза суна ещё цхьа 10 шо хьалха хезна дара суна иза, иза хьадис дуй ца ховра суна, выдумки моьттуш вара со иза. Иза хьадис хилла, оказывается. Сунан ат-Тирмизи 1174, да. Нормально. И до цхьа бер деллел зуда яц, талхьа вари, суна схьа и зуда яхта бу, ялсамане дуй, бер делла хилла. Рокко, Эдуард, хьадис. Пророк сказал: когда бы женщина не обидела своего мужа в этом мире, его жена из числа чернооких, большеглазых гури говорит, не причиняя ему страданий: «Да погубит тебя Аллах, ибо он у тебя гость, и скоро он расстанется с тобой, чтобы прийти к нам», бохуш, 72 гури, рыбак адыгаш. А шен зудчун царна хилла ловчо хӀун дан деза оцу ялсаман чу, да, дуьхьал йолуш хилла иза довнаш дийлан, оцу гураш къа дегӀан. И гураш ялсаманахь болуш, и зуда дуьнен чохь оццул къа доьгӀучу хенахь, уьш ялсаманехь цхьаьнакхета хӀун хир ду аьлла хетан цигахь? Чу туху ю цара цхьа байх, наверное. Гураш вообще онда буй те уьш? Вовше детар ву. Ну, 72-чун царна ларог яла ца гӀейта суна царна зуда. Нохчийн зуда ларор ю аьлла хета суна. Оцу зудчун тӀе а оьттина, дӀа чу туху ю гураш царна, цара иттана Ӏовиларе. Отрокаш хьайн тӀе а иттина, чу туху ю ца хаьа суна. Представить. Молла хьехамаш дечу хенахь, иштта зуда иштта шоьца ялсаманахь хир ю аьлла. Я аьлла бара, цо халча ма хӀитта, халча ма хӀитта. То есть зуда хилийта ловш вацара шийца ялсаманахь. И хьехам беш берш, халча хӀитта, ладугӀуш берш бац, уьш гуш бацара, но халча хӀиттинчу тера дара уьш, зуда шайца цигахь хир ю аьлла. Халча ма хӀитта бахара, иштта дуьнен чохь санна хир дац, успокоить бера цо уьш. Маша о, мискаш бу уьш бали, дуьнен чу зударш хьийза бу, цига а зударш хьийза бу, бакъала къа ду церан. Опять же, гуш ду кхуза зудчун роль хӀун ю. Цхьа второстепенно хила ца Ӏаш, цхьа третьестепенно цхьа роль яц, цхьа сон, цхьа. И зударш тӀехь дуьнен чу хӀун дан бохура, цхьа мел вега а боьрша кхуллуг вара тӀаккха. Сел чӀогӀа, сел чӀогӀа церан положение. Превосходстве арабов. А что или ча основном диц ва зуда второстепенно, муса, она же создана из ребра Адама. Как полмужчины. И равно ему понимаете. А соьга дуьйцучу хенахь, из ребра, из самого ближнего к сердцу ребра, цхьа сийна къаьхьа де эггара езачу меттера кхоьллина яц, и зуда хьалаайа гӀерташ цхьа молла ма вара чӀогӀа. Чуть ли не выше, чем Адам, елла выше яц иза, но цунца вогӀуш къаьхьа де сийна яхаш къамел деш вара. Равный цуьнан кхоьллина, и сан кхоьллина ма яра иза, она создана из него, из его ребра. Не, ну реально, зудчун хӀун ойла хила еза кху дуьнен чу яьлча, бусалба яьлча, представить деш, хӀун аьлла екъа ю иза, то есть, я кху дуьнен чохь кхин баш праваш яц цунна, я дуьне дӀадаьллачул тӀаьхьа праваш яц цунна. Вайн нохчийн зуда яц. Дуьнен чохь, ну, вайн зударийн праваш. Бусалба зударий бу ас буьйцуш берш, хӀун праваш ю церан дуьнен чу, эхартахь хӀун праваш ю церан. Цхьа эхартахь 72 йоӀ царний, 1000 отрок царний делить ван везаш ву цо шен муж. Цигахь кхин не позавидуешь судьбе. Вайн нохчийн зударий, нохчий бисахь дац, нийсса царна дуьхьал хуьлу-кх, вай зудчун дуьхьал ши стаг ма вай вогӀуш, а церан наоборот, ши зуда цхьана стаг меха вай яц дуй. Так что выгодно ду вай зударшна дац, ла нохчий агӀо дӀаберзар дуй. Цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчий Ӏадат ду бохуш, униженно хуьлуш, хӀокхахь возвышенно хуьлуш дац, ларам боккха догахь охьатаӀош бу. Цигахь цара нагахь жӀаьле иша, кхин цхьа хӀун динарг хьехайо, цуьнан мехах бан яц бохуш. Юьйцуш хаза дац, дам ду ас даьӀаш тхьаьш. Да, тахана дийшира-кх ас иза буквально, короче, дуьхьал гӀолла ламаз деш хенахь. Хьуна дуьхьал, короче, огнепоклонники, жӀаьлей, Кхин ву яра цигахь, хьакхий, цхьа, короче, маситта мерах. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас нохчийн Ӏадат ду бохуш. И там не было указано бусалба йоцу. Там просто женщины. Чё там говорят? И муха дара, твой дом, где ты подвергаешься опасности, это твой дом, чёрная собака, осёл, лошадь. И лошадь. Да. Все свои фобии, чохь и масхала цун 11 змей сидела, цун дог этӀош. ЦӀа ваха дог ца дош. В палатке, представь, все 11 сидят. То, что он не любил, вам запретил. Хьадис передатчик, али вай цунах, аппаратчик. И цхьа Мовлана Тарик Джамил бохуш, цхьанне вовзу и накъост. Сон впервые хезна иза. Иза цхьа, как будто, ну, со мича хуьлу йолуш ву хаьа санна, Facebook чохь. Цхьа хьаиххина суна ленти чохь. Цигахь ду, цхьа дуьйцуш, девицы рая будут высотой 130 футов, слюни у них будут сладкими, как мёд. Ну, короче, и по нужде ходить не будут. Ну, и накъост. И накъост ву цхьа вуьйцуш, и Мовлана Тарик Джамил, ну, вайна ца хууш, кхин цхьа хьадисаш долуш тера ду гулять деш. Иза мала ву, иза чӀогӀа ву или просто цхьа средний ву иза? ЧӀогӀа волчух тера ду иза, ца хилча, цхьа серьёзная, короче, цхьа нанехь группа ю, чу ваьлла хьаьжжира со. Дукха нах бу чу хевшина. Касир санна ву иза или Албани санна ву иза, мала санна ву иза? Им ца хаьа суна бакъдерг дийцича. Ну, цуьнан цитировать деш хӀума ду цуьнан уьш, вукху хенаш санна, хьадисаш, да. Хьанца ахь дуьйцучул, и впервые хезна суна 130 футов. Да, да, карикатура ю, короче, да, боьрша стаг, зудчун голову цу ма дар. То есть цуьнан ростехь яц иза, яц? Да, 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 цига ламеш боккха везар болуш хьал ду. Так, суна со вообще кхин, вообще менять еш ма ю ахь сарай. Нан гуш лаьцна. Сих ма ло, гунчура ара вала сих ма ло, цигахь кхин цхьацца интересный хӀуманаш долуш хир ду. Сих валиш яц, пока кхин цхьа 7000, не, уже 6800 хьадис дисна сан пока, иштта чекх ма даьхна. Пока 417-чун даьхна мац. Как раз шин батта вала мега. Со хьанах ца кхета? И Бухари 7000 яздина цо уьш. Кхуза элементарно, и 7000 просто дешар да дуй без остановки, инзаре дукха хан еза. Цо цхьаьна неӀарг эхаш, цо говриге а мо йойту хьош. А, иза бакълуьйш вац, иза достоверно вац, дӀа а вахана, через 1000 километров дӀа а важа накъост волуш вахана, цуьнга ладогӀург ду ас, цо передать муха дина. ГӀаш, короче, или говрахь хилла иза, муха лелла ца хьо, сверхзвуковой скорость царна лелча кхийвег вац, 300 тысяч хьадисиг просто ладогӀа. Ковёр самолёт, хӀу хӀиннагча. Арендовать бина хир бу-кх цо Соломонигара, наверное, ковёр самолёт. ТӀаккха всё равно. Вадалин ду ца баьри? Мича? 700 тӀера вадалин ду ца баьри? 700 тысяч ду аьлла ду цигахь. Цу тӀера вадалин ду волуш хеза-кх суна 700 тысяч. 600. 600 тысяч хьадис ду цо хьагуллин. Из них 7300 цхьа хӀума динарг. ХӀорш дика ду. КхидӀа дика кхоьссина дӀадахийтина. Это меньше 2% осталось из всей массы. А те, что он повыкидывал все, то есть хӀинца кхидӀа вай мел лелош дерг на его усмотрение ду вай. Давайте, Ибра. ХӀинца хьовса вай. 700, 600 хилийта, 600 тысяч хьадис. В среднем масса дош ду хьожун со хьадис чу, Бухари хьадис чу, среднее количество слов. Хьожа гу со, после этого я перемножу это количество на 700, на 600 тысяч и разделю на года. Цунна масса шо деза и хьадисаш. Просто прочитать, чтобы не слушать, не ездить куда-то, а просто читать их. ХьавогӀуш со математики, арифметики. Ситуация. Потерял почти каждая семья, каждый детей потерял многих людей. Пусть Аллах помилует тех, кто не спасал после этого. Уже есть договора, вот жильцы есть, ну, общая Мубара. Типа посчитать деш ву? Да, мел хан ягйо, чтобы 700. Ну, сколько времени надо просто читать? Посчитать. Да, да, посчитать. Да, ма дина иза уже оцу программе. Да, да. Самой кечен. И там по самой минималке, если он спал только там 4-6 часов, спал ночью, и там ламаз, да, потом обучал хьуьжарий, короче, потом постоянно Коран читал, на молитвах туда-сюда, и то там по минималках, иштта сократить дин по минималкам. Остальное время ему оставлено на полностью хадисоведение, и там получается на каждый хадис 8 минут. Вот за 20 с чем-то лет, который он хадисоведением занимался, вот эти 20 с лишним лет туда без остановки вот так, вообще, болх беш, да? Туда помещается только по 8 минут на каждый хадис, чтобы его собрать. Вова, цу дийнахь 100 006 тысяч дней, да? Астана дешша, эхшара некъ бина бах цо, цхьа хьадис дӀаяздечу наха. Цхьамма аьлла, ну, цуьнгара дуй аьлча наха, цуьнан тӀе ваха веша, цуьнан достоверно хар ду аьлла. Со нийса вацахь нисве, эхшарахь некъ бина, ваха а вахана, йолчу а вахана, хьадис дӀаяздина боху цо. Да, и дитиш, Ахмад бин Хьамбал знал дагахь миллион хьадисов. Дагахь знал, да? Да, да. Ты представляешь? Миллион хьадисов. Векар волчам хилла, Мухьаммад. Нет, ты, ну, кхетий шу, миллион хьадисов, это сколько ему, просто все от рождения до старости прочитать, да, молодец, миллион хьадисов. Кстати, дика заметить дира, Парма, то есть, вы представляете, миллион действий ю-кх иза дӀаяздина пайхамарца йина йолу. Или аьлла долу, или йина йолу действие. Да, да, миллион действий ю, и этот ещё хоть озвучивает их, да, где-то там эти миллион действий, а тот совершает. И совершает он их с 40 по 63 года, 23 года. И то, что вот, и со вообще ца кхеташ болу пал, хӀун пал бу, и хьаллернаш отменять деш, керланаш юкъа а дохуш, вот цигахь полностью замыкание ю-кх сан. И хьадисаш тӀаккха Бухарис хьагуллинарш, уьш муьлха дерш ду, ранний ду, поздний ду, мегаш хенахь ду или ца мегаш хенахь ду. Цхьа вообще путаница ма ю. Дийца стаг цхьаъ хилча, ещё понятно было бы. А то кхуза одни хьадисы отменяют другие, одни аяты отменяют другие, вообще. Ибрахим, вообще, самое понятное было бы, если он сам собственноручно пайхамара яздинарг. Это было бы вообще понятно. Цхьа личный дневник вести, я ша, дорогой дневник, сегодня я решил поменять киблу. Да, да, да. День 352-й. Они всё ещё верят в меня. Мовлана, это пакистанский молла волчух тера ду иза, вовшаш 53-го года рождения. Хьоьжуш вара со, мила ву, воккха авторитет ву хьадийцина. БидӀат деш ма вац теша иза, ас гуриш а лаьцна, оццул лекха хилла яхаш суна хеза дац. Вала, жукъа основанный, сурт, если со хабар дуьйцуш волчу степен там вай чуьра, он движение цига, тӀекхийсалуш, коге, ког хьалаца гӀерташ, вон там, берлийлаш. Ну, сан 25-й этаж дахилча, Далла юхахь ву бохуш, и цхьа движение юьйцуш гириш. Если со 10-й тӀехь хилча, атеист 25-й тӀехь хилча, физически Далла юхахь ву аьлча, ву боху, ву боху. Фармат, шо ву йо? Фармат, ас хьуна дан YouTube канале сан ссылка яйтина, накъост дуьйцучуьнга бӀаьрг туху, аьтто бала, хӀун дуьйцу, хӀун ду, мила ду. Цхьа информация, может, хир ю тоже. Аль-Бурак тахана малагӀа небесаш тӀе хьалаваьлла Ӏан воьссина, хӀума дарий цига, пайхамарш сага гирий хьуна цига. Falcon 1 тӀе. Иза доцу, цу вийнарг ма яц и ракета Falcon 1, ма вари ва Илон Маск. Аль-Бурак, походу, вахана хьаваза ма яц, цунна хьан ма вийна дуьйцург ду вай цунца. И халиф хьавала вайша цхьа а вистхуьлуш ца олуш кху чу халиф дӀа ма вахана шу, аш халахетар дина цунна, походу. И тӀаьхьара зама яц ду, Ӏийса пайхамар Дамаскехь чу вуссар ву бохуш. Я. Чу вуссар волуш вац и. Цхьа хӀун хила безаш ду и? Делахь ца дийча ца волу со. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш, вайна юкъахь лелаш долу. И Бурдж-Халифа яц, иза достроить ма йина, хьан вас вийш ву кхин суна. Бусалба динна нохчалла. ХӀара хьаьж цӀа олуш меттиг ю. Хьадис дац а до Аль-Акса ца вуьди Буракъ тӀехуй. ТӀаккха. Со хьалаваьлла вац кхидолу седьмое небо, но цигахь ламаз дина боху цо, хьаьнца дина ца хаьа суна, но хьалаваханчу хенахь, цигахь малайкаш ламаз деш гагийна, тӀаккха ламаз дан волавелла. Иштта вай дийр ду ламаз аьлла, ай муха хуьлу суна? Ас тӀаьхьа ца кхуьуш ву эцу моментана дай. Цигахь гина ма дай цуьнца ламаз деш. О, хьалаваьлча, пхи ламаз дийца аьлла цуьнга, 50, 25, 5 аьлла. До, Аль-Акса, хӀун ламаз дина цо? Цигахь гина хилча цуьнан, цара ламаз деш дац. ХӀинца саудийча бац. А, вистхила. Вистхила, вистхила, кхин ма аларш вазарс. Со аьлла гӀертарг гу ден, саудийча буй царна, и шайн духар всё равно шайн леладо-кх цара, как бы они чисто шайн саудийский йовлакхий, цхьа коьрте, короче, цхьа го а буьллий. Видимо, они как бы цхьа для зимы. Не на зимы не распространяют. Шен как бы отличительно, да? Цаьрга хьаьжча дукхачу хьолахь мехаш а долуш, маж дӀалергна а йолуш или чӀенга кӀела маж хир ю церан. И вот и пингвины духар дуй царна. Коччий тӀехула. И цхьа клеточный цӀе, кегий клеткаш йолу йовлакхий тӀехула и го йий дац цу тӀехула. ХӀинца и движение всё равно цхьа шайна кхечарна иштта распространять ца йо-кх цара. Для зимы. Да, да, для зимы они как бы мехаш дӀа а дошийти, маж дӀа а йохийти, цхьа иштта и ду чу тухуш, а шайна наоборот, мехаш а леладеш. Короче, чӀогӀа интересно, цхьа хӀума дан ду хӀунда церан, цхьа как бы, цхьа муха эр ду, цхьа значимость йолуш дуй цхьа. для них это цхьа, шен цхьа субординация яц. Шайн этой имперской своей сущности, как бы, и укрепить цара йина систему. Да, они же гордятся своими предками. Значит, последний пайхамар цаьргахь ву, типа, да? А другие ничто. Типа, горделиться, ой, горделивым им быть разрешено по сунне. Авторас и хӀунда элира хаьий хьуна, цигахь цара ламаз дечунна эттахьаг дац доьшуш долу. И цара, оцу пайхамар Дала дина къамел, АллахӀа дина къамел ду ма боху цара. Цундела бахьа сан цара муха деш хилла хьалха ламаз, и цунах дерг ца хаьий хьуна аьлла. Цигахь малайкаш гина, цунна дӀакхуьйцуш ламазан, иштта оха дийр ду аьлла цо. Эттахьаг церан хабар хуьлу, а до этого хӀун деш хилла те уьш? Цунах ца кхеташ ву. До этого ламаз деш хилла аьлла яздина ду цхьана хьадисашкахь. Ламаз деш го суна, опять-таки, время, малагӀа время ца хаьа суна, иза, может, иза уже Аль-Бурак тӀехьа вахана хьавийна иза, или вахаза иза, Бухари хьадис чохь, временной промежуток. Непонятно. Нагахь санна цул хьалха цхьа а царах хьадис доьссина, хьадисашна доьссина ма дац, передать ма дуй, нагахь санна хьадисах юьйцуш йолу хан яц, иза указывать йора, чӀогӀа атта хир дара бахьан, временной промежуток. Уже как история санна цхьа вариант хир яра иза, цо цхьа просто по главам разделить дина цо цигахь ламаз эцар, лийчар, зударшка хуьлуш волу болх, ламаз дарий, ламаз деш йолу глава тӀехь ву со, цигахь пока и ламаз, единственный цхьа хьадис гира суна цигахь, что иштта хьала ваьлла Мусас, хьалавахча, юха Дала Ӏавайча, юха Мусас обратно вахча. Ну, и цо и атта дезаш вариант пока. Оцу глава чу тӀекхаьчча мац со сайн гой. ДагадогӀу, айдогӀу шу. Пхьармат кху чу хилча, цунах мегар цунах лаьцна чу вуьйцу. Восемь, существует восемь версий ташаххуда. БархӀ версия ю. БархӀ версия? Да, да. ХӀанз и атта дийш, и атта вообще хӀун дан юкъа тоьхна тӀаьхьа вац со ламазан юкъе, церан къамел ду иза тӀаккха. Зачем другим людям это повторять, цара дина долу къамел? Айюхьан-наби ахш. Пайхамаро ламаз деш хенахь, зачем он йо ламаз деш хенахь повторяет это, ладно, доца. Короче, при встрече как бы пророк садится на колени и начинает восхвалять Аллаха. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Короче, вся вот эта хвала, вся все блага, все восхваления Аллаху. Потом Аллах отвечает: «السلام عليك أيها النبي». Приветствую тебя, мой пророк. И почему Аллах ему говорит: «السلام عليك أيها النبي», мир тебе, как бы, вож с войной вохуш вац стиг. Ну ладно, иштта, эла, ورحمة الله وبركاته. Как обычно, тӀетухуш так ду. И тут пророк отвечает. А, не пророк отвечает, а... Подожди, а это уже мы, да, дополняем? Ассаламу алайна ва ала ибадиллахи салихин. То есть это уже, это уже это наше. Уже мы говорим, да, да. Приветствие и нам, всем рабам, короче, и салихин, короче. Потом шахада, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюх. То есть пророк там перед Аллахом говорит: «Я свидетельствую, что нет божества, кроме Аллаха. Также свидетельствую, что Мухаммад его раб и его посланник». И потом салават: «О Аллах, благослови Мухаммада, Аллахумма салли аля Мухаммад, ва аля али Мухаммад, также его семейство, ва саллим, и приветствуй. Кама саллайта аля Ибрахим, как ты приветствовал там в своё время, как ты благословил в своё время Ибрахима, ва аля али Ибрахим, и семейство Ибрахима». Потом «Иннака Хамидун Маджид». И кхин, короче, хӀунда динарш ништякиш хуьлу. Потом «Аллахумма барик аля Мухаммад», также благослови Мухаммада, ва аля али Мухаммад, и семейство Мухаммада, кама баракта аля Ибрахим, как ты благословил Ибрагима и его семью. Короче, «Иннака Хамидун Маджид». Ты хӀунда дина благословенный. Вот одна из версий, например, ташаххуда. Короче, ворхӀ версия мичара яьлла он, И мне просто интересно, сам Мухаммад сидит перед Аллахом, и ему на коленях, и ему обращается: «Аллахумма барик аля Мухаммад», о Аллах, благослови Мухаммада, ва аля али Мухаммад, и семейство Мухаммада. Вот это я вообще не пойму. Если остальное как-то понятно, да? Самому себе шахады и салаваты делать, вот это мне вообще непонятно. Даже если самому и деш хилча, цхьа суна хуьлу эр ма дуй. И вообще суна хуьлу мо эр ду. А как-то не, как минимум, не по-чеченски самому себе пожелать. Ибрахим, Ибрахим, тохара Пхьамади хӀун яра? Трансляция хьан ойла еш Ӏийра со. Свидетельствовать муха до, если хьо цигахь хилла ца хилча? Шахада юха, я свидетельствую. И цунна эфире ойла еш Ӏийра со, Пхьамад суьйцуш. Ну да, как бы ас тешал до, я подтверждаю, аьлча, ас тӀетаьдо аьлча, цхьа иштта нийса вахар дара иза. Сайн ца хууш, но оцу тӀехь тӀетаьдеш, как бы. Цу тӀехь луш шуна со а бохуш. Сан цхьа иштта хилча, это понятно. А свидетельствовать, тешал далур дац, хӀунда аьлча хьайн ца хууш долу хӀуманна тӀехь тешал дан ма ца ло. Ну, цигахь я свидетельствую. Масала, цхьа саган тешал деш хуьлу-кх вай иштта. Цхьа вон дика оттаделча, цхьа валар висалар. То есть уже шена цу сагах лаьцна цхьа бух а бойуш, цунна тешал дало хуьлу. Масала, цо цхьа вийна я ца вийна, я цхьаьна тешнабехк бина, я хӀума лачкъийна, ты в этом уверен, и ты ему тешал до ахь. Ас тешал до оцу саго там нехан бун чуьра бад ца яхьара аьлла, да? Там, сарайчу. Курятник чу. ХӀун яра иза? Цигахь цхьа дало хуьлу тешал. Вот действительно, иштта меттехь, как бы, вай, ас, как бы, тӀетоду, я аса цуьнца цо бохучунна тӀехь ву со аьлла, цхьа иштта хила дезаш дара дан. Не знаю, может, перевод там какой. Парван, хьо вист ва, хьуна дика ма хаьара. Объяснить не? Те шу соьгуш далахь, со цхьа жим болх беш волуш ву шуна. Парван, ас хьуна ду цхьа YouTube канал яийтина, цхьа накъост ду. Эцун цигахь ши хӀу яра. Цхьа подписаться йо YouTube тӀехь. Цо яздинарг хьажа цигахь, прямо хьан страница тӀе ма гур ю хьуна цигахь. Так, я хочу стать палачом, судьёй бохуш, цхьа хӀума ду хьуна цигахь яздина. Накъост ду. ХӀун пал буьйцу хьажа, бакъ ду хьан эцто бала. ИбрахӀим, ас хьуна яийтина хьуна. ХӀинца суна кхин а непонятно хӀун ду. Пророк вуй, иза 1000 процентах ялсамани чохь хир волуш ву. Даже шен мел долу умматан шапаӀат дан, цунна тӀехӀотта, иза хьалхадаккха доьгӀур долуш Деле, къематдийнахь. Къематдийнахь. А вай и цхьа салаваташ алар, какой смысл? Вот, благослови Мухаммада, благослови Мухаммада, благослови Мухаммада. Он уже благословен. И он самый лучший из людей перед Аллахом. И он будет самый лекхара даржа. Вот эти дальше, и хӀун смысл ю? Цунах кхеташ. Кхин волахь вообще адам хилла дац, за всю историю. Да, иштта как бы там подлизываться дар ду иза, иштта, хьуна дукха уьш эр ду, ахь юха тхуна, короче, как бы ответно. Вовша. Ибра, и муха ду а со кхета, это как бы те плюс дуй, бонус тӀекхета хьуна дуй, ялсамани чохь. Совнах дитта хуьлахь, совнах. Не, не, хета суна и бонус, там, в другом проявлении хилча, я понимаю. А вот прошение о его благословении, оно вообще бессмысленно, потому ты кто такой вообще уже благословить? Вин ма вуй на все времена вообще. Полностью ты печать там бла ма дина иза. Бла-бла-бла бохуш, цхьаъ дуьйцур ду, абсолютно цхьа а смысл ма яц. Понятно, хьай цхьа гергара саг вуй, цхьа галваьлла, цхьа саг вийна, тешнабехк бина цхьана, иштта и вехар, понятно, Деле там, хьай слышу я. Гечдехьа бохуш, да? А вот пророк, который полностью самый лучший из людей, самый уже в раю, ша йолу расстановка цигахь, ша дагахь цунна иштта и салаваташ дахкар, вот, суна, цунах ца кхета со вообще. Цхьа иштта просто логика хьалатича. Конечно, логика дӀаийча, ва ма боьха хӀума хьо Делах яьлла, хӀума а динарг аьлла. Сразу цӀийза а цӀийш иштта. Как бы нападкаш хуьлу цунах. Делах валаре иза дац вай дуьйцург, иза дуьйцург. Просто смысл хӀун ю оцу хӀуманна? Уьш непонятно ду-кх суна. И тем более ша-шена салаваташ бехк цо муха бохур ду иштта. Тоже вообще-то непонятно ду-кх, я не знаю. ИбрахӀим, и цундуьхьа кхоьллина ду яра яхаш, хьадис достоверно дуй, хезий шуна цхьаьна, и мел болу палка Дац, дац, достоверно дац. Достоверно дац. Хотя половина, или если не больше половины мусульман ходит, и этот недостоверный хьадис. Иштта цундела дуьйцуш ду хьуна цара недостоверный дерш. Как бы на все, чтобы все категории, всех, короче, зацепить дуй. Стопудово, цундела дӀа ца доху цара. Цундела годами лела лелхо вайна юкъахь, дӀа а ца доккхуш, не каждый же. Да, да, и хьо хьажал, хьо первый этап обработки еш хенахь, хьуна определённо хьадисаш кхуьссу. Второй этапе хьалаваьлча, цигахь кхинаш кхуьссу, хьуна третий, юха вуьш отменять деш кхета, ага, дӀавала, вообще паллер, уж достоверно дацара бохуш. То есть дуьххьара хьуна, хьо зацепить веш ду цхьа къинхетамаш, цхьа разный вайн там. Потом, ага, вообще отменённый ду, цхьа хӀунаринаг ду, оля хьан чу туху. Ну, а дуьйцуш дерг логично ду иза, оццул вайн вайтан, короче, массо а любимчик ву иза, массо а вукху пайхамарел авторитетный ву иза, цхьа а хьал ца валлуш волу седьмой небо тӀе иза волуш ву, даже ИбрахӀим пайхамар на шестом небе самый крутой волу ИбрахӀим пайхамар, который Дела доттагӀа ву яхаш волу ИбрахӀим пайхамар на шестом бен вац. А яра кхин а лекха хьала воцуш, короче, вариант ю. И мы все должны просить Бога его, как бы, хӀу олу вай цига волчу хенахь, цуьнан семья, иза салават долчу хенахь дара иза, аттахь дезачу хенахь дара иза. Салават долчу хенахь. Короче, иза хьехо везаш ду-кх. Да, да. Цунна поддержка езаш ду-кх вай, иначе Дала цунах къинхетам ца бан мега, на всякий случай, чтоб точно иза ялсамани чу гӀург волуш. Мы как-нибудь прорвёмся, иза дӀа чу ваьллачул тӀаьхьа уже. Цо ялсамани Ӏаш дӀа а елаш, короче, вайх дийхарг долуш ду аьлла хеза суна, иза достоверно дац, я не знаю, за всех мусульман. ТӀаккха цо деха а дехна, иштта вай ялсамани чу дуьйцуш вариант яра цига юьйцуш. ТӀаккха хӀара хӀун ду, Адам-пайхамар боху цара ялсамани чуьра аравоккхучу нахь, юха хьаьжча нахь, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммаду расулуллахӀ аьлла ялсамани тӀехь яздина дара бохуш дерг. И мичара ду? Иза суна хезам дац, иза интересно ма ду. Адам-пайхамар ялсамани чуьра аравоккхучу Мухьаммад а ма вацара вообще. Ва, вац, юха хьаьжча нахь, Адам-пайхамарна юха хьаьжча нахь, иза дӀаяздина гина боху ду. И легенда ю или хьадис ю, хӀун ду? И цхьа хьадис ду, цхьа таким голосом там, навязчивым. Цхьа мекара озвучивать деш, хӀун аьлла, во времена пророка вот этот еврей какой-то был. Абу Бакр спросил у своей дочери, что делал посланник Аллаха из того, что я не знаю. А вукхо он ходил там на базар, кормил чувака, ну, еврея. Цига дӀавоьду, короче, дӀавоьду, я ум оьцу. А вожа жуьгти пайхамаран муьш лелаш бу, багле ши хӀун аьлла буй, жинаш тайна вуй, короче, хӀу олу цунах. Ну, короче, нах Ӏехош лелаш вуй, туда-сюда бохуш. И лелаш хилла, тӀаккха оцу тӀе а вахана, кхунна яа хӀума еана хилла, то есть пророк сам с руки его кормил, и этот его сунну решил там продолжить, короче. Так. Важа, хьо вац шен хьалха яа хӀума яхьаш ву олу. Типа, вукхо чӀогӀа нежно яа йора шен. Так, иштта, важа мичахь ву, туда-сюда олу. Важа, короче, вочу аьлла. И милвар хаьа аьлча, милвар вот всё это время хьо вузош аьлла, короче. Пайхамар вара. ТӀаккха важа велла а велла, короче, цигахь шахадат даьлла. Такая цхьа душераздирающая история. Представь, человек ходит. Вообще не соответствует тому, что ты читаешь в хадисах. Да, человек ходит, проклинает, да, самого посланника Бога, короче, а тот его ходит, кормит, поит, короче, его, да. Цунна яа мала луш. Так что такой вариант, конечно, для пророка, он естественный. Вот в моём понимании пророка, суна иштта естественно хета иза, ближе к правде. Ну, дело в том, что и хьадис дӀасакхуьйсуш, соьга иштта хьатесна, ас бахар хӀу я хьатесна бу ас. Цхьа буддист вац, цо хьатесна. Ас бах, я не пойму, бах, со хьадисехь пророк велла бах. То есть цу хенахь уже мощный, как почти государство санна чӀагӀбелла бу-кх уьш. Понятно, там, вначале, цхьана, и чуьйраш хуьйший, цхьана, массанхьа дӀалоьхкуш, короче, цхьана, иштта лелла, преследовать веш. Но это же уже конец, перед его смертью. И жугти ходит, его проклинает, унижает, короче, шарлатан, ну и, наверное, лжец, вуй бохуш. И как это жугти там выжил, я не пойму, бах. ХӀинца тахана массара, хӀун аьлла, пайхамар луьйцуш, везий, туда-сюда бохуш дуьйцу аша. Цигахь тӀера кхоьссина корта а эцна, цунна дӀайолчу асхьабашна, я клетки чу а виллина, утопить ца вина, иза тӀе бензин доьттина, вага а ца вина, короче, я тӀе гранатомёташ ца йиттина цунна бах, диттина тӀе а вихкина. ХӀун ю я аша хьатесна, хӀун ю аса ца кхета. Юха, видимо, ша йолу дебил яц, они просто слушают это и хавают, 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 подряд цхьа а анализ, цхьа а хӀума а йоцуш, да, цхьа а цхьанна хӀума. ТӀаккха юха руководство яц, цига назад дӀаяхьийтичунна тера ду кху. ТӀаккха вукхара фатва делла, хӀан-хӀа, и вообще достоверно дац. Абсолютно достоверно хьадис дац. Ну, было бы странно, Ибрахим, если достоверно хилара. Да, юха назад хабар даийтина. Ибрахим, Ӏадийна достоверно дари, дари, яхмадилла. Ну, да, нет, дело в том, что суна сан тысячами нахана дӀайса ма тесна цаьрга. Цаьрга тысячами нахана дӀайса а тесна, они его схавали, и у них создался в подсознании образ, который и подобает пророку. Потому что пророк — это как раз тот, кто будет, несмотря на какие-то человеческие недостатки, тем более в его адрес, который проявляют, несмотря на них, он будет всё равно людям проявлять вежливость, потому что у него дуьне оьшуш дац цунна, ему уже рай 100% уготовлен, и он знает, что эти все люди, что они грешные там и так далее, и не смотрит на их слабости и как бы пытается всё равно добром их как бы задобрить всех. Иза цхьа пророческие качества ещё действительно. Но в нашем случае этот хадис, когда тебя подсаживают, тебя подкидывают, когда тебя подсадили, он уже является недостоверным. Вот это нам открывается. ТӀаккха вай доттагӀа юха а хьатуьйсуш ву соьга, юха а этим голосом доьшуш долу хьадисаш дац. Юха хьатесна, хьатуьйсуш ду, ас бахар хӀун ю ахь туьйсуш бах. Иштта хьадис ду бах. Ты чё думаешь, я дебил, что ли, боху ас? Один раз мудак озвучил тем же самым голосом недостоверный хадис. Ты чё думаешь, я после этого буду вообще его слушать? Хоть один его хадис. Иштта Ӏовдалаш ю-кх вай нах, цхьа тайпанаш, да? Абсолютно цхьа анализировать дан ца хууш информация. Хотя сами как бы знают, да, что там Бухари хадисы, когда собирал, собирал их якобы у правдивых, цхьанна эшна биттина стаги, цхьанна иштта тешнабехк бина стаги, цхьанна зудчунна, цхьанна нахана юкъахь хьавогӀуш приход тоьхна стаги, цхьа хӀун а динарги, цаьргара хьаэцна а дац цо, вообще юххе дитина а дац цо. Да, примерно, хотя бы по этой методике, короче. Так, короче, иштта файл бу. Ну, самое плохое — это то, что люди это хавают 24 на 7, вовша дӀасатуьйсуш, дӀасатуьйсуш, дӀасатуьйсуш. И им это закладывается глубоко в подсознание. Они постоянно, это их тема. Цу чохь бохкуш бу уьш дийнахь, буьйсанна. И всё, цу чуьра ара дага а царна довза а ца довзу, оха дуьнен чохь лелаш долу хӀума а ца довзу. Они всё через это смотрят уже на весь мир. Тохкур цхьа накъост. Цхьана чохь вовшахкхетта, я амалла иштта. Ну, тойнехь дукха тойр, цхьа дӀадуьйцу, хьадуьйцу иштта. Оцу украинчи, оцу гӀаскхичи вообще хӀун къуьйсу боху, короче. ХӀинца, судя по его, как бы, негодованию, то, что он там выражал, вот, у него в голове сидит, что кефиры — это все одно целое, что бусулба нах цара иштта дуьхьал тӀом беш бу мел долу дуьнен чохь. И вот у него вот это когнитивное замыкание там произошло, когда гӀаскхи украинчи тӀом бан буьйлабелча, вовшах дац. Цара хӀун лело вообще, цара къуьйсург хӀун ду ца кхеташ, да? То есть вот это борьба за маршо, борьба за своё выживание, за самобыт, за то, чтобы над тобой не командовал, даже почти похожий на тебя какой-то якобы славянин, да, одного происхождения, всё равно, который тебя в рабство куда-то вгоняет, даже цунна иза шен юххе ца дитаре, цхьа вот и санна йолу цхьа ценности шаьш уже коьртачуьра выхолоститина, да, что вот недопустимо, чтобы над тобой стоял какое-то дерьмо, которое тебе хочет командовать. Полностью тебя хочет себе уподобить, под себя поджать. ХӀинца иштта хӀуманаш дуй, и коьртачуьра полностью дӀа а дехна, только, короче, идеологический хӀуманаш дац. Вот то, что твоя идеология, это правильно, то, что за рамки выходит, всё это уже хӀу удала вообще суна тӀехула дӀадуьйла деза, да. ХӀинца, ИбрахӀим, и хьалха муха хуьлура сан, цхьа пайхамарах лаьцна, цхьа сомнительный, цхьа в негативном плане иза гойтуш волу хьадис цхьа сайн хезча а дац. ДӀаяьккха а, да, иза-м недостоверно хир дара, скорее всего, аьлла отношение хуьлура сан. 100% иштта хилла хьуна сан, точно, да? Абсолютно юххе ца щас, да, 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 да. А щас ровно наоборот. Цхьа дика-м хези пайхамарах лаьцна, 100% недостоверно ду иза аьлла. Уже цхьа заранее, уже отношение гӀуллакх сан. То есть всё перевернулось ровно наоборот. ХӀинца я хьадис дуьйцучу хенахь, да, уже у меня было предвзято, что, скорее всего, недостоверно ду аьлла, потому что он не стал бы кормить этого еврея годами. Ты же понимаешь, да, то, что еврея чтобы кормил мусульманин, араб, как бы это недопустимо вообще. То есть в их идеологии, да, там, арабской, ну и салафито-исламской, продолжая, у них не может быть вообще, чтобы еврею ты помогал, потому что вся там нацеленность на антиеврейское вот это вот их борьбу. Они ни государства не могут иметь, ничего, нигде. Полностью дӀабахбеш бу-кх церан уьш понимание. А тут вдруг тебе предписывают с евреем обращаться, даже несмотря на то, что он пророка обзывает, его хаит, короче, ты всё равно ему помогаешь, и как бы из-за милости там к нему, из-за снисхождения, там, слепой старый человек, туда-сюда. Это чисто пророкские качества, щупаешь? Вот пророк примерно поступил бы так в логическом понимании, да, человека, посланного от Бога, как раз-таки так бы он и поступил. Цундела этим иштта цеплять деш, цхьа нормально, короче, темы тӀехь болу нах буй, вот такими хьадисами, вот такими темами зацепить оцара. Ну, цигахь гон, Для каждой вот этой ниши, для каждого слоя, для каждого контингента, да, шен-шен направление ю цига, да, для наркоты, короче, там, по-своему, для каких-то там хулиганов, там, къола деш, беш разные жуьлик, у них их по-своему затягивают. Всякие там боксёры, Тайсоны, там, всякие шпана, там, туда-сюда. Короче, на каждую категорию людей шен-шен подход ду-кх цига. Главное, чтобы всё захватить, объемлет, да? Ас ChatGPT хаьттира ас оцу хьадисах лаьцна. Многие исследователи, такие как шейх Аль-Альбани и другие, считают этот рассказ вымышленным или как минимум недостоверным. Этот рассказ не содержится в достоверных сборниках хадисов, таких как Сахих аль-Бухари или Сахих Муслим. Иснады этого рассказа либо отсутствуют, либо слабы, либо в них неизвестные или недостоверные передатчики. Короче, пайхамар цхьа жим дикачу агӀор гайти вай аьлла вариант яхийтинчух тера ду-кх цара. И достоверно деш, цундела ца догӀу цара, дӀакхета. Им все эти нужны. Поначалу они все пропихиваются в каждую среду по-своему. А чукхуш, чукхуш, который тебя зацепит, проверка еш, каким тебя надо цеплять. Когда ты уже готовенький и уже отключил логику и чисто готов повиноваться и следовать, тогда уже потихоньку включается вот эта имперская система, там, завоевание и полное подчинение, полное рабство, полная агрессия. Если опыт провести 1000 бусалба саг вац, 1000 бусалба саган через WhatsApp скинуть дина и хьадис. Или цхьана агӀор собрать вина 1000 ца вий, 100 хьалаца. Царна иза хезна доцуш ахь, царна иза хезийтахь. Машалла яхаш, короче, тӀелоцург дагаш массо а сомненешка бахана, хьан сабар де, нийса дуй те аьлла, хьажа вогӀург массо а хьаьжча, там, наверное, 100 к 1 будет. Цундела действительно выгодно ду и недостоверный хьадисаш, цхьа а гӀо вац уьш достоверный ду дац хьажа. Тем более, и санна долу хаза хьадисаш. Вы за слепой иудей оццул кормите, чтобы сам пророк, тем более во времена, когда у него целая уже армия собралась. Короче, иштта хьош хила веза. ХӀинца-м уже любой хьадис почти под сомнение ма дуьйду, кхуза Ӏаш болчара пропустить дерг дац мимо. Но суна статусашкахь го-кх иштта, дуьйцуш дерг, цунах тера хьадисаш. Даже Костекский чу ца гира. Когда мы нуждаемся, мы берём помощь у кафиров, у мушриков. Когда мы уже сильные мусульмане, короче, мы, короче, полностью отвергаем какую-либо вообще с кафирами юкъаметтиг. И Костецкий вообще бусалбачаьрца хӀума моьттуш вац, со тӀаьхьара ша хӀума бадар деза. Вот как раз и случай, он, Ибрахим, до Меккера дӀаваханчу наха цара тӀе ма лаьцна, иудейш буй цара, цара тӀелаьцна ма вай дон цигара. Новый Завет дуй, цу тӀера яздина дара боху цуьнга дуккха хӀумаш. Царна мегаш долуш иудейшна. Ну, плюс, уггар чӀогӀаниг цигахь роль играть динарг хӀун ду? Ахча делла цуьнга, ахча. Юха хьадеха, эццахь уже конкретно оьгӀаз вахана, тӀедахийтина цо царна, массо хӀума тӀедожийна. Закат далар, униженном положении. Эццахь цуьнга хӀумма ала ваьхьаш цхьа да ца хилла, цхьаллиг цхьа иудей, в общем, дон уьш. БӀаьрг хьабахка безаш ца хилла, цо ша дӀалохкур бу, латта тӀехь буьтур бац бохуш, хӀумаш дийца. ХӀинца и муха догӀур ду, оццул лелайо шена цхьа накъост цигахь витар. И аьттехьа ца догӀу, эцу хӀуманаш царна дац, как муха эр, не клеится дуй цига, ни в какую дуй. Иштта ситуация цигахь ерг. Наоборот, ца беза цунна уьш. А цунна и арми доверить ялалла, цхьа жимма сказочный персонаж ца хьавор дара, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долуш. ДӀа а вахана, 10-тысячный арми ялош юхавийна ву, цхьа сказочный персонаж ца хеташ, цхьа мультик чу истори санна. Около 70 адам дӀадахана уьш цига, всего 70 где-то иштта. Хьийзбина хилар, изнасиловать бина хилар. ХӀара хаза хӀума ду, цӀена хӀума ду, хӀо Но вернулось 10 тысяч. Через сколько лет йобаьхкина уьш? Короче, если память не ошибает, и цхьалха хӀума яц цигахь, где-то договор дина цара Худайбия от Мекки, за 20 километров от Мекки, на 10 лет, по-моему, они договорились. Со гал ца ваьллехь, через 2 года юхабаьхкина уьш, когда те не ожидали, да, мекканцы расслабиться дина Ӏаш хилла, эца, хӀора договор дац, и нарушить дина дуй. Иза Каабе чу дӀатоьхна дара, цхьа листок дара, гезго диъ бохуш, цхьа хӀумаш хезна шуна, сказкаш йоьдуш. Церан такие юкъе догӀун царна йолу. Иштта аьллачуьра хьалхе хьа а баьхкина, вишна расла бухе болча. Иштта хьаэцна цара. ХӀинца цхьа Мединский конституция ю цара хьалаяьккхина тӀаьхьарчу хенахь, гина шуна? Мединская конституция бохуш. Там Мединский какой-то вот этот свод каких-то заключений. ХӀинца представь, при пророке записывают Мединскую конституцию, оказывается, а Коран и хадисы вообще не записывает никто. Хьакам Коран через сколько? Несколько десятилетий, а хадисы вообще через пару сотен лет. Но, видите ли, Мединскую конституцию записали. Иштта шайн луъчарах хьийза а деш дац, до того иштта Ӏодал хеташ нах. А Мединский конституция маца язйина? При пророке язйина. При живом пророке язйина цара, ничего себе. То есть всё-таки умели писать, если захотят. Короче, просто ас и муха воспринимать до, на протяжении 14,5 столетий конкретно дӀай-схьай хьийзош шайн луъчарах создать полностью идеологиш, не цхьа идеология, а идеологиш разных. Десятки, сотни уже даже. Причём, под себя юкъа йоккхуш, а? Да, да, причём для каждого контингента, чтоб подходило. Это. И вот это даже разнообразие, оно тоже, там, знаешь, по всей видимости, это тоже как бы задумка такая, да, чтобы всех аккуратно заарканить, а потом уже в строй поставить потихоньку, да? Вот там суфист вала, мудхалити, мадхалити, тарикат тиджани, цхьа хӀума динарг. И потом потихоньку в строй хӀоттало. Остальное там дело времени как. Оцу и за 2 года юхавийна элира аша, арми аша. Со гал ца ваьлла, примерно иштта доккху, через 2 года юхавийна боху. Цхьа инзаре йоккха арми ма ю иза для тех лет, 10 тысяч, то есть это же большая армия. За 2 года македонский гулелу ма яц оццул армия. Собар делахь, муха ду хаьий хьуна, уьш до хьажа дан бохуш хилла, иштта чу ца битина, иштта ду хьуна, а не так, чтобы он уехал и сразу через 2 года вернулся. Ну, цигахь уже обосноваться дина, юха шайн хьажа дехка бохучунна чу ца битина уьш дац. Умра хилла или хьаж хилла, без разницы, ну, Кааба йолчу хьа ца бахкийтина уьш. Вот цигахьа дина ду и договор. Аккхал дуй, после этого это проходит время дуй, а не так, как он уехал и через 2 года. Кхетий особо. Он там жил, цуьнан нах а гулбелла цигахь. После этого юха шен хан цхьа тӀекхаьчча, дагадеана царна, хӀинца Ӏумра даха деза вай. Ӏумра миччахь хенахь дан мегаш хуьлу, а хьаьжин шен цхьа определённый хан ю. То ли хьаьж ду, то ли Ӏумра ду, ну, чу ца битина уьш. ТӀаккха дина ду цара и договор. Эца Макке тӀе кхоччина где-то, суна ца хаьа, 20 километров иштта далахь, меттиг ю кхетахь, Худайбия олуш ду. Цундела олу цунах эца Худайбийский договор олу. Да, цуьнца Хасавюртовский муха эр дара вай, Хасавюртахь дина долу договор. Иштта. Да, дика ду, давай, аьлла, на 10 лет. И как-то они через 2 года после этого договора зашли, когда те не ожидали, да и внезапно, да, иштта чу баьхкина уьш. Короче, нарушить дина цара договор в любом случае. Цара цунах такия олу, да, такия йина цара. Такия хьажийра со, цхьа прикрываться яхьа дац, такия, хьай цхьа верующий вуй ца хоуьйтуш, цхьа вариант яц такия. Вот они не верили это договор, который сами подписали, да и. Понял. Дика лайфхак я. Единственное, шиит бац, шииты и караниты, они не входят, по всей видимости, вот в этот сценарий, да? Потому что вообще шайн параллельно, шайн как бы параллельно идеолог, шайн вообще автономно, отдельно отколовшийся, что, да? Шайн отдельно хьадийш что, шайн мазхаб что, да? Шиизм и каранизм точно так же он как бы приручить ца ело, потому что там чисто аллегорически всё воспринимают. И вообще хьадис шица цуманца байла бац, поэтому нельзя там строй поставить никого. Ну, хотя тоже там по-своему можно, конечно, потому что если коранист, который придерживается Корана чисто, ну, Коран тӀехь дерг деша, деша иштта дӀавоьдуш вала, тӀаккха иза неподконтрольно хилла. Но если он, ну, как цхьа узбек ву кху чохь, и иштта Коран доьшу, цо цхьа как бы оцу Къуръанца ша-ша, Къуръан тӀехь, без хьадисов как бы иштта ша-ша Къуръано, ша-ша защищать деш, ша-ша оправдывать деш, иштта. Вот в таком стиле, как бы, в таком формате он это преподносит, то в таком случае без него кораниту тоже не обойтись. То есть это тоже очередной шайх, устаз, какой-то профессионал. Вот он знает, какая сура, какой аят к чему правильно относить, что с чем надо соединять там, и что, как бы, тафсир, сан дукха, да, как бы правильный тафсир, там, выводы делать. Ах, и санна ситуация уже кораниста подконтрольна хуьлу. А если коранит вообще никого не слушает, чисто там Коран себе читает и следует там заповедям каким-то, ах, иза уже выбиться дина. Ларан чуьра выбиться дина гу. Иза уже контролировать волур вац. Шииташ контролировать ца бало. У шиитов свои контролёры. Аятуллы там, короче, шайн параллельная религия, шайн параллельный мир. Вот цхьа суфистчий, разные мубтахаличий, мадхаличий, надо ноги, мушрики, жуй, ашӀаричий, машӀаричий, короче, ша бол и пал, это уже в будущем салафия, как бы через два-три шага. Имрем, хьан дешан волу Куртуби мила хилла? Не твой или что не твой? Куртуби, мелло иза ма вац, тафсирщик ма вац. Во, во. Суна ца ма бетта. Хьуна евзачун подноготный. Иза дика тӀаьхьа ца кхуьу со, суннит вара те или шиит вара те бохуш, иштта. Эне кхоллаелла сан коьртачохь дон. Мила ву? И тафсираш деш верг вац Куртуби. А, суннит ву Куртуби. Вайнаг ву, вайнаг ву. Резо чумон дацара оцун? ХӀа, чӀогӀа реза ву. Всё. Иштта мелла хьажа везар ву, дуьхьал догӀуш ду дац, бусалба динан иштта. Дуьхьал пайденна дуй вайна тӀаккха, оьцу-кх. Ну вот, и деш ву-кх со даиман. Цхьа пайденна дика хӀума дуй цигахь? Иза сайн копилки чу дӀадилла дика ду суна. Цхьа осал хӀуманаш дуй, масала, там. Чу хьаша веача, цхьана верзина царна хьашина тӀе а вахана, меркхий йоьтталуш, тӀехь бедар йоцуш. Или там шиъ-кхоъ зуда хилча, цхьа зуда шен дакъостан подарить деш, ши цхьа иштта санна долу достоверный деш дац. Уьш хашамийча буй, царна коренными зубами дӀаделла. А, вот гу, хьо уже хьайн грязными мозгами думать деш ву. Иштта мегар дац, де мегар дац. Вай Ӏеламнах буй дон, цара хьааьлла дон, иштта къастий ду. Не, кстати, Тумсой связехь вуй те, эцера, хашимитча эцера? Уьш ма бу церан шелал лакхара ловш ма бу цо уьш. Ему помогают, видимо, финансово. Масала, Бухарин мегга хилча дац? Если Бухари мог 98, почти 99% хадисов выкинуть и выбрать из них хадис, где Ибн Маймуна побивал камнями обезьян. Почему я не могу выбрать себе хадис, который человек, там, которого там незрячий, да, слепой, пожилой человек, что его там кормить, ему помогать, несмотря на его там национальную принадлежность, в силу его возраста, ему снисхождение оказывать за его непристойные поступки даже какие-то в мой адрес. Суна, наоборот, цхьа и санна дерг более цхьа приемлемо ду. А, например, Маймуна, который проходил рядом с обезьянами и увидел, как обезьяны побивают камнями обезьяну, совершившую прелюбодеяние. И мел чӀогӀа достоверный далахь, вообще цул Ӏовдал хӀума дац. А, это ихняя религия. Это, вуй, да. Обезьянаш тӀе масал лоцуш, еврейша тӀе масал лоцуш дӀаӀийна-кх уьш, ном дац. Вайна хьа ца гӀертача ду уьш Ӏарбой. И ду-кх, галдаьлла. ХӀинца до и кормление дац цигахь дуьйцуш долу. ХӀинца цигахь пайхамарс кувшин, йоккха цара иштта кувшин чу, хьатта дӀаделлара бохуш дӀа аса дуьйцучунна. А воккхачунна цхьана а меттахь кеча чохь или чашка олий, хуьлуш дац, и кормление грудью олий ду. И ца карадо суна, и цо дийцина долу, и цӀахь телевиденехь. Суна ца карадо те, мича меттахь ду те, цо дийцинарг. Ца карадо, важнаш ду ас да. Кормление грудью. Цо дийцинарг хир ма дац цигахь. Кормление грудью ма ду, не кормление грудным молоком аьлла. Бара ца хезара. Хьуна карор дац бара сан цо аьлларг. Цо как, муфти вуй ахь вуьйцург? Муфтис аьлла вуьйцу. Да, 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 да. Цигахь дуьйцуш дерг кормление грудью ду, а не грудным молоком. Грудным молоком аьлла, кеда ю, чур мерина эр дара. А там прям сказано кормить грудью аьлла. И цо обычно шен, как обычно, такие вийнарг. Не, грудным молоком вообще реально хӀума ма дац, просто ойла ша. ХӀинца-м цхьа йийца товш яцара и тема, деллахь цхьа до, цхьа какой-то ещё аппарат шу до беран. Шу, цо ма бахара, хьаоьцу цхьана хӀуманна чу, я уж. Цу хенахь, короче, суна цхьа доярка ца хилла. Молоком кормить де. Цигахь лелаш дац. Юра, и дуй биъ ваша, дуй биъ йиша еш, и хӀума лело мегаш ца хуьлу те, шура ца мелош? Махрами чайна. Цуьпе урс хьокхуш бара, кровные братья бу. Со просто ца кхетарг хӀун ду, учёныйш хьовса безара, короче. И грудной, хӀу ю иза, молочный сестра, брат хилчул тӀаьхьа, видимо, и дӀадолу-кх и шадерг бакъвала йиш йолуш долуш санна. ИбрахӀим, цхьа массо а вай нохчаша хьаьжча, наоборот, ду-кх церан. И ши чошна иштта юкъара эхь дӀадоккхуш, даьӀна хӀума дац те чур мелар. Типа, цхьа хийра нах хилча, ну, там йиш-ваша ца хилча, кхидӀа болчаьрца цхьа юкъахь эхь хир долуш ду царна, эхь долчаьрга. Нах махрамаш хир болуш бац, тӀаккха и шур малийча уже юкъара эхь дӀа а долий, тӀаккха махрамаш хуьлуш. Цхьа иштта трюкам ца латий церан хьалдина.